atab pa. Sabi baga kan mga gurang, dampog pa na, magdara ka ng payong. And like manner, pag-araw ka ni may mga anunsyo, ayan, pasiguro manggirare kita tabi, ade. So, hopefully, reyao na kamo sa mga evacuation centers. Dipisil na tabi pag kuminusog na ang bagunas kan uran, kan paros, maparescue kayo mo. Daiki marescue sa indo tabi. Kaso bago ngayang pigarag na kamo, abo ka mo mag-iriba. O, ngunyan, iyo, huwag matigas ang ulo. Maray na banggi kay PYDO Chief Rondon Casas Ricafort. Nakamonitor dyan sa iyang opisina. Pamorningan man kay Rondon Bodaso tropa dyan na di. Kami po digdi pamorningan nila sagkod na maka-arayo ini si Rolly. Fight kami digdi. Bastang yaon si June. Dahil lamang kami mga atras, sasabayan mi ini si Rolly. Sana kamo man tabi yaon man dyan sa pag-antapay sa Radyo DCGB. On the air man kita sa OKFM. Ano po? Pamorningan man ang OKFM. Yan. Madali lang. May apod sa telepon. Ano, paon na ano antay ni o kon ano an pahet. Okay. Hello, Marina Banggi po. Marina Banggi direct. Opo. Sial. Pangyari sa matalip ni. Ali kayo may dyan kasubago sa South. Ano ka man digdi? Nag-rekorida. Pig-anip ni ngani ka. Bata, tranquilo. Ano di? Pag-abot mo dyan sa sagod kaming umapon. Yeah. But may bakwit baga kaming kinuha. Yeah. Tranquilo. Tranquilo man. So iba nga ni duman na yan nagkaaragian may sigan puro peringki. Siyempre, boring man maghalat kay Rolly. Kasi naruli ba yan ini ano? Pira ni Rolly. O dyan nga ni sa Buena Vista, nagka-monitor man pala. Ay, maray na bang kitabi, mga taga dyan sa Buena Vista. Bayna family. Ano? Bayna family. Bayna? Bayna. Ba't siya na Bayna? Bay. Nagka-monitor na sinda. Okay, maray na bang kitabi dyan sa yan ang pamilya Bayna. Basta mga taga Buena Vista. Ayan. Okay. So, direct, text ko man si Kapitan Ato Valladolid. Yan. Taisan. May informasyon man siya na as of na PM, nasa sa mga evacuees on-site evacuees, igaman sinda ki 32 families direct. Compuesto nin 91 kalalakihan, 66 na mga babae. Mas dakul sa lalaki Mas dakul sa nag-evacuar na mga lalaki. Na paano? 91, 66 sa mga babae. Nagkawarlat kasi mga babae sa arong. Anyway, compose yan ki 157 individuals. So, nasa on-site evacuees. Mientras na sa mga pribadong arong, taan kadaklan digdi sa mga kaparigyentes man sana, kataraning, dumana sa nag-evacuar sa mga private houses. May total man na monitor kan council sa Bisan, taigwa ki 77 families composed of 71 male and 74 female.
182 total kan individuals na nag-rebakwarman sa mga harong-harong. Yan so na-monitor kan council na nagpapasiguro man kan sa indang mag-aga, lalo sa aga, na expected mag-abot si Rolly. So yung may na sitwasyon tabi direct sa ibang mga barangay, digdi man sa Maslog, igwaman kitang na monitor na 31 families sa councilman sa panginot ni Kapitan Itas Olimpo. Naigwa ni families man na niyon sa evacuation center sa mga o sa eskwelahan. Ano nagkaraon na lamang? Ano ba? Namaranggi na una bago nag-rebakwar. May mga bit-bit man siya ng pagkakanadi. Saga pa man kayo so anoan? Saga pa man so... Maski lamang pandesal? Inda sana. Kung may mauyong boat na magpadaraki pandesal. Buda kape? Okay na iyan. Mainitan lamang ang ginadaghan. Basta importante, safe and... Yan. Iyan pinaka-the best. Mas pa rin itong pasiguro kaysa sa aga pagkapamakupot-kupot kunyaw na si Rolly. Yan. Mas pa rin ining preemptive sa tuyang pigibo, siring kan gustong ipautob na sa tuyang mga opisyales. Okay. Okay, so direct monitoring lang kami digdi sa southern area kan Legazpi. Alam Mario, thank you. Mabalos! Typhoon Rolly Special Coverage. Sige, yan sitwasyon dyan po sa South Legazpi. Sabi digdi ni Erwin Bercasio, nakamonitor siya from Negros Oriental. Maray na pang kitabi dyan sa Negros Oriental, nag-relay ako sa Bareta, sa Muya, sa Bicol, Tawara Power. Ayan, okay. Ayan, okay. Sabi man ni amigong Hadi, Setrep, situational report, kalmado bago rapado, Bagyo Algolejos, tropical cyclone at a distance 250 to 500 kilometers or more, winds amehan, tropical cyclone approaching. Ayan, okay? Kaya sabi ta na nga ni Kayan, kamutabi mga ipagngod, mara na itong yaw na kamo nakakulukar sa ligtas na lugar. Mara na banggi dyan sa Bakakay. Ano po ang update? Yan. Taud-taud sa nalinlin, ta masabutan ta di. Bastang sabi ta kayan, sigurado na, nakasiguro na kita. Iya po. Sabi baga nga ni kan, stay put na sa location. Sige, so dire-diretso na po kita kan mga istorya alit dyan sa luwas situationer, dyan sa area. Lato na. Sa linyang mo niyan si LBB. L Baba. Baba, kamen! Pagyari. Pinunan mo na naman. Iyo baga, LBB baga ba ko? Elbaba. Kau yang direct. Baba kamen. Nawarag naman ako pagbalik. Pagyari. Diyos ko. Kulok ta. Roger, sabi, direct, pabalik kami sa Legazpi Port District ni Kuya Boy. And kasubago, talagang inako ni Kapitan Toy Barahas kan sagpon kan daraga. Ta mismong iuman so nagresponde tabi direct. Apisar kay Congressman Api de Los Santos kan ang probinsyano party list sa mga homeless. Ta
ansaro babalan, ansagpon sa mga may siring ka na problema. Na gusto sabihin mo, ini mga taong ini, mga barag-barag dyan, Mga barag-barag, tabi, direktor. siya ni siya nagkakaturog kon deng anunsyo. Pagdingin ng ano, sa mga gilid-gilid. May mga darasyon ng karton. Oo. Okay. Kunyan, nagpapasalamat si Kapitan Toy Barajas kay Congressman Api de los Santos kanang probinsyano party list na medyo na iwas na kumbaga nagaan-gaanan sa problema niya. Kan mga siring kay ning mga persona. Kasubago, so pinag-antabayan niya to. Tadakol kaya man ang paabot sa tuya ni concern. Kaya nakadalagan kami ni Kuya Boy Kasubago sa nasambitan ng lugar. As in, iyon na nga nito, napirit o kaya na inganyar ni Kung De Los Santos na mapasakay sa mobile man kan ang probinsyano. Tangani ng ipa katurog din para mientras sa mga maray na pamugtakan tabi, direktor. Mga perakatabo iyan. Ngunyan, so kasubago kaya tabi Direk Edwin, ang pinag-aabangan kaya, so nagwawala-wala na babae, pero kanso niya sa mga kapulisan, Duminulag sabi Direk Edwin, pasiring sa Sinto Candarabon yan dahil na nagkakakurwa. Nagtago na siguro, pero uning sarong lalaki bandigding na inganyar na magpano, tati naraman man na talagang akomodaron mang kimaray kan mga grupo. And sangon yan, so daraga PNP man, nagkasiribot man, yun ito, ang pinagtatarget bagatabi Direk Edwin, dahil mga diskwido, oras na rumapado ang bagyong Siroli. And sangon yan, ayun na nga nito, sabi ni Kapitan Barajas, yun na nga ni tabi ito Direk Edwin na talagang araw kaya talagang kaya ng siring na bagay, as in sinda, dahil man sila nagpupuknat sa pag-monitor kan mga aktibidades, as in mga pangyayari sa barangay, as in sinda ba nagpapasalamat sa mga otoridad sa padagos man na pag-akudir sa inda, tangani ng masolusyon na nini, para mientras digdi sa tuyang kinamumugta. Iyan ang pigsasabi ta na ining APPL talagang matinabang ini. Roger. Roger tabi Direk Edwin, mismo nga ning dakol kaya ang dakol na mga so mga nakailing duman na mga yaon duman sa sarong buti katabi Direk Edwin, bilib man kay kung mismong sa personal ang minaluwas pag-araw kay di pala ng sitwasyon tangani ng aramon kung ano ang pwedeng maitabang. Iyan pigapod na hands-on. Oo. Siya mismo bako siya na puro nga maistoryan siya na siya. Siya mismo on the spot, nailing niya and supigigibo niya, iyan ang pinakamaray diyan. Roger tabi, Direktor. Kung kaya sa mga oras din kaya yan so mga nangyayari, yan kara kung apid man, nagkalibot-libot man sa iba pang lugar digdi sa Legazpi Daraga area, kung arin pa ang pwedeng maitabang sa mga nangangaipong ngunyan, na lalo na yung mga homeless, sabi Direk. Yan. Homeless bako loveless. Bako, dakong loveless man, ay dakol siguro. Dakulan pwede magpatabang. Dakol lang pwede magpatabang. Okay. Sisay daw. Dahil ako mataram. Dahil mo man ako masautan. Nata. Labpul ako. Nakasiguro na talaga ni. Ika pa. Santo Benino. Ang iyari na siya mo, El Baba. Oh, yan ka. Roger, so yan tayo tricks din. Ang mga dagdag istorya. Ako po si LVP. Habang sabi, Luhens, maray na banggi kay SK Chairman Jordan Alpajaro kan Bigaa, Legazpi City. Sabi ni Pading Josam Sambahon dyan sa Bakakay, medyo nag-uran-uran na dyan sa area. Iyo tabi pa dita, arani ka mo baga, first district baga ka mo tabi. Ayan, arani ka mo sa sa Catanduanes. Okay, madali sa natabi ta may apod. Hello, tabi. Maray na banggi po. Hello, sir. Opo. Ay, salamat po ako sa inyo. Nagaupo naman sa busis yung magayon noon. Sorry, arin tabi? Nagaupo naman sa busis mo tabi, Sir Edwin. Ano lamang, kumusta ang pahit?
Ano na daw, sir? Di, ayaw ko di sa upper binagsakan. Ano? Makusugon na mga oran ba di? Makusugon an? Oran. Iyo? Kumusta ka mo dyan? Ano, sir? Lemang kami tabi nag-evacuate. Nata? Ayaw ka kami di sa pagtrabaho na amon sa TNCG. Okay. Basta nakakulokar na, okay na iyan, ano? Iyo po. Dahil na magpara, kung ano magpara kung sarayin-sayin pa. Iyo po. Iyo mas na po. Ano, sir, basta ako. So, kuyan muna. So, unang program. Magdangog na. Iyo po. Salamat, Abi. Opo. Okay, sige po. Okay. Sige. Madali lang. May nag-text pa sa tuya kasubago. Lato na. Sabi ni Primong Alan, nabanggi Primo, okay. Tagiti pa sana, may relief na. Para nabanggi, matapa po kami. From Gapo, Daraga Albay. Sige. Okay. Sige. Basta nyo yan, Tabi. Ano? Ang numero ta palang, Tabi, you can text us sa 0949 983 6242. Otro 0949 983 6242. Okay. Pakibati man, Tabi, kay Andy de Matera sa Baybay, Legazpi City, sa Catoledo family, nagdadangugman. Maray na bang kitabi dyan sa Indo. Okay. Ala to nata. Ano ito? Miss call man sana. So, saro ta pang numero, Tabi. May saro pa kitang numero kung pwede man ka mo mag text digdi 0906 849 5787 0906 849 5787. Okay. May apod kita gararay sa telepon. Hello, Marina Bagi po. Hello po. Hello. Ano po? Oh. Anong pusing ka garuday man nagsisimbag? Ay, testing man siya na da. Pamati po kami dito sa Bitano. Happy listening kay Taguro. Yan, matapa po kami digdi sa Pag-asa Rawis. Ano ang signal po kan Legazpi? Good PM listening from Maslog. Okay. Nakantabay po kami digdi sa Barangay Tamauyan. SK Chairman na Pierre Apuli. Yan. Pasensya na po, mahina signal. Okay. Nagdadangog po kami sa Mabinit, Legazpi City. Oy, kamo dyan sa Mabinit, ingat, Tabi, At saro yan sa mga sasabi na Feebox na warning kontra sa lahar flow o mud flow. Keep safe sa lahat. Listening from Pulangi, Citro. Yan. Okay. Ito na, nagsurunod na lugod. Pangyari sa Matakon. Sa Damakandaa, Maurano na. Rapo-rapo diit lang, anuran pero medyo maparos na. Agdadagog kami digdi sa Cabrerano Villar, Marinabanggi po. Maurano po digdi sa Damakan. Damakan sa Inbakakay. What time, Tabi, sunod na forecast kan panahon? Alam si Tabi. Nakantabay po. Ito na. Okay. Sige na lugod. Dukuluno na lugod madali siya na po.
Pabati man po ni San Francisco Family Butin, nadangog maray na banggi po. Aha. Maray na banggi, digdi sa Liguan, rapo-rapo, digit pa lang, oran, pero medyo maparos na. Mauran ang digdi sa Damakan, ayun na. Ayan. Sen po, Subagyo. Pabati man po sa Tagapawa, Legazpi, Kadaklan, Turrog na po. Sa Nuni, Montilla, Gapo, Daraga, Mareda Banggi, Santo Domingo, Albay, dahil pa pong oran digdi mo. Gandang gabi po, nakikinig po kami dito sa Bigaa. Hello po sa Bradesina, ingat tayong lahat. Ito na. Aha. Para nung ko na ini. Ilaw tayo na si Ans Galero. Baka may update lamang dyan. Ans, Mareda Banggi, yaw ka pa? Siyempre, Very good. dito pa. Sige. Ano lamang ang paet? Anyway, Direk, salamat maray na banggi sa mga paraan tabay. Nagpupuo ng unyan, Direk. Nga. Ang Provincial Social Welfare Development Office na mag-distribuer kan initial na rice obligation o kaya ining suporta ninda sa mga evacuees sa probinsya kan Albay. Partikular na ini, pinag-inat ngo niyan kan PSWD o ang mga munisipyo kaya banwaan kan Tiwi, asin Malinaw, Albay. O tasinda dumanan na nasa dalantero ng gadari. Yes. Yan na first district Northern Tip Bayan Albay. Pinanggad ang medyo agi-agihan. O nasa Paraspasan. Yes. Okay. So, sa pagkikipag-coordinar tango niyan giraray na pagkabanggi kay Dr. Eve Grahida, ang pamayo ka na sa bida ng opisina, yung sinabi na tiga 60 o kaya 60 na sakos nin bagas na ang itataon ninda sa duwang munisipyong ini, ilan sa kaipuhan daw na masuplayan tulos kan siring na bagay da ini man daw ang talagang kaipuhan ng mga evacuees dyan sa mga banwaan kan Tiwi, asin Malinaw kaya sa First District kan Albay. Kung sa iya, in kaso man na maghahagad pa ang ibang mga munisipyo kay syudad sa tuyang probinsya, nakahanda man sin data pinagpadara sa tuya so Ladawan kan sa indang opisina dyan baga sa Apsimo Building direct. Paano na dyan na sako kan bagas na ready na for distribution na nagpapasalamat ko niyan si Dr. Eve Garayda na may panahon pa sinda na makapag-biyahe kayo ni makapag-distribuir sa nasambita ng mga lokal na gobyerno ta medyo okay pa man sa panahon pamang kita pinagrarapado kay ning bagyong Rolly. So yan man, patagos man ang sindang koordinasyon sa mga iba pang mga LGUs digdi sa tuyang probinsya tanganin na tulos man daw sinda makapagtaon nin aksyon man pang pinaghahagad nindaan na immediatamente man na koordinasyon ka na mga LGU nini tanganin na maka-aksyon talaga sinda may kinaraman nindi sa pagkakan o iba pang mga kaipuhan kan mga evacuees sa probinsya kan Albay may kinaraman kay bagyong Rolly. Kulubat ko, bot sabiyon, so PSWD mismo ang minadeliver or so LGU ang nagkukuha dyan kan supply? Usually pagkatabi direct an settlements dyan na ang mga LGU ang minapasiring dyan sa Apsimo Building pero data pa maklarar kay Dr. Eve ta ngunyan pigtaram ninda na nagdidistribute sinda ngunyan sa opisina ninda pero may mga truck ding nagbilisita dyan sa nasambida ng opisina baka posible na padaraan ini kan mga LGU ta medyo jahiman gayud kun nasinda pa mismo mabalik-balik sa mga LGU tabi direct. Bot sabihon na so LGU na yun ang maripakan mga sinakong bagas. Yes, ang tataunan ninda nakasako na ining mga bagas and hopefully coordinated naman ini sa mga MDRMO kan kada munisipyo naghahagad ka augmentation support. Kung in kaso kumabrot, bumalik na lang yan kay Ma'am Eve. Taray demanda sinda. Oho. Yes. So Dakol magkasupply kayo dyan. pigiling ko nga ni Suladawan paano so Apsimo Building. O araw kaning oras siya dyan ang maripakan mga bagas dyan. Kaya so LGU na bahala na mag-ripakayan. Kaya na iyan. So yan direct ang update hali sa Apsimo Building, partikular na sa PSWDO. Mientras tanto, pasiring kita sa pahayag man na pinaabot sa DCGB News ka na Bureau of Fire Protection Bicol.
Paagi ni spokesperson Fire Inspector Aramis Aristides Balde, sa iyang sinabi na full alert na ngunyan ang sendang opisina kung saan may send o 1,752 pala na pinagtaltag ng mga personahes kay baligdian mga special rescue units na nakaantabay din sa bilog na Kabikolan in kaso igwanin na emerhensa kaya magkaipukan sa indang rescue operations. Pigtaram kay ni digdi sa tuyang syudad igwanin duwang rescue vehicles bilog na Kabikolan igwanin 155 na mga fire trucks inigwamanin mga ambulance sindang naka-standby na ngunyan na panahon kan bagyong Rolly mantang sinda nagpapagirumdom bilog na Kabikolan sa mga albayano man nasa pangyunot ni Fire Senior Superintendent Renato Capus and Regional Director kan BFP. So mga wala na daw nin kuryente dyan, nakikaramit na kikandila, ang tabayan daw ini, baka daw kumusugan paros o duros, dahil daw ini daw posibleng magkausanin na kasulo, in kaso man may madukutan ang kalayo kan sa indang kandila. Basta yan na kandilang iyan, dahil pagpadukot arane sa kortina o sa rin man ang mga bagay na madaling masulota, siyempre turog ka, o to pala nagkakanayap na so kortina mo o kung ano pa man dyan na bagay na pwedeng masusuloon. Yung ano yan. So ayan so far, and actually kasubago pinag-imbitaran kita magbisita duman sa indang opisina talagang naka full force hinda duman sa pagbantay man kan emergency operations center ninda na naglansar kan mga nakalihis pang bulan pero ngunyan sabi ninda on monitoring man sinda sa mga abiso kan pag-asa and mga LGUs di sa bilog na Kabikolan. Okay. Gula tabi direct an sa tuyang impormasyon an sa Galero DCGB. Mabalo sabi Hans. Sige. Diretso katakan mga istorya ulit dyan sa luwas na makita sa First District na iyo ang medyo nasa delantera. Jomar Bien, Jomar Marena Banggi. Salamat, Direk, Marina Banginan. Okay tama ang panahon digdi sa First District sa mga oras na ini. May paros-paros man pero ba, ano ini? Nayuyup-uyup kang paros. Medyo may duro distansya pabaya pa ano. Kumusta na oran dyan? Paros na ini. Bako man ini so dating nangyayari pag ding, ano ini, ding kalamidad. Ano oran, ano? Nag-oran-oran, agi-agi ang oran, bako man nakusog. Okay. Dumugan tinampong, minabulos kiditang oran na manipis man sana, tapos na pupundo. Okay. So, kita mandigdi, although piglala o mana garo dakulaw man magiging epekto kang bagyo sa First District, partikularmente sa mga sa medyo northing parte kan First District. Kaya sige ang pre-reparar kan local government kasi bago na-interview ni Mardila si Mr. Damo ang NDRRM mo kang Piwi na preparado naman and na-interview ko naman si Mr. Alcala kan Malinaw, mula to kang Tabako, si Mayor Oli Bulante. Sa Bakakay, may panagpreparar naman tabi ang MDRRM ang lokal na gobyerno kung saan nagbisita pa nga ni mismo sa isla ang mga opisyalis para parumdumon itong mga barangay officials na kinakaipuan na makapag-evacuar tulo sinda bago pa maging hudyan ang gabos basado sa pagkikipag-ulay kan DCGB News kay Mr. Blawan Berdin ang MDRRM kan Bakakay na tinugunan nga din sa mga barangay officials sa pagitan mga briefing asin kan personal na tao mismo sa indakan mga informasyon na dapat na sunodon gabos na paagi para masiguro na ang mga residentes iyon ay mapapamugtak sa peligro lalo pat makusog na maray ang bagyong maabot. O yan ang porsyon kan pakikipag-olaw kan DCGB News kay Mr. Brawan Berdin kan o ang MDRRM mo kan Bakakay. Kasubago,
buda kan mga nakagipong pirang aldaw, so doon diretso po sa Moya pong pakipag-ulay asin pagpasabot po sa Toya po mga barangay officials di sa Makakay. Manungod po di sa dagagan adangani na bagyo na si Typhoon Rolly. So bago po na may naaga, nagkaigwagayari po kami po ng emergency meeting, kaya ba may po ko nagkapera mga sa PNP, Coast Guard, Bureau of Fire, mula sa mga department heads po din sa Muya sa LGU Bakakay. And then right after that, naglibot na po kami sa mga barangay to check on the, so kumahiling din po kung hanggang sa ila po sa extent ng preparation. So nakantos po kami hanggang sa isla dahil medyo favorable pa man po sa situation. And to explain to them na talagang kay Puham po na sunod doon ba so piko para Otoboga po kang probinsya ng Albay na talagang dapat ay magano po bago magdiplom nakapula sa mga ligtas na pong bata sa kuya po mga pag-swerte. Pero basic man duman po sa obserbaran may kasabagong aga siguro mga 8 o'clock pa lang 8:30. Bigla po sa poblasyon na po pag-mobilize. Although ang takota mga noon. Pero ako na po nag-mobilize sa Moya dito aga pa lang. So we are hoping po na effort na ginibo sa mobilization kang pag-evacuate ng mga tao na mailag po sila sa mga ligtas na lugar. Sana ay mantinir hanggang sa makalagpas po talaga si Rolly. Kamusta ang mga evacuation centers ninyo diyan? Kanya daw, kami mo pusok pa kayo ni si Rolly. Actually, sir, ang ni po niyan, ang base naman po sa mga plano ng evacuation plans ng mga barangay, ay man ako po kalabi-labi ang utilization ng mga eskwelahan. Ang mga nagkatira lang po base sa mga may eskwelahan po talaga mga masari. Dito lang ang gamit. Mas massive po kami abot duman sa utilization ng mga private na mga masarig na harong na nasa safe areas. May estimate ka mo kan magiging apeksado kami bagyo? Base po kang nakagi na so Typhoon Quinta, nag-abot kami pong 4,000 plus families. So by this time po siguro sa hiling ko mas napul. Kasi mas kangil medyo may pa sila na kaya kang harong niya kasi medyo ini po medyo sa hiling ko mas magiging dakol po ini. Ang mag-evacuate po kasi kabut pa pong hazard and we are preparing for the worst talaga po hindi yung yan kasi nga po sa napag-urulehan niya sa PDRRM. Baka may gusto kang ipaabot na mensahe sa mga constituents diyan sa Makati tabi Mr. Dardy? Sa kuya po enough na gabos sana maging safe po kita po. So naning makamtan ka po ang safety na sa kuya pong mamaot, kaya dapat magsunod po kita sa pagpapatok sa kuya kan sa kuya pong mga opisyalis yan sa barangay. As in, sa mga nag-evacuate na po, daya kan mga nakagibaga na ang hagat ni po mantiniron. Hanggat na iba po kita nagtataw ng order na mag-equal encampment, sana mantiniron tamang giraray po inyong katuya. Pero sayang po kang pinag-alanta kung dahil tamang mantiner tapos pag-abot ng oras na dahil pa man kumpletong talagang tapos nagigwa pa po din aksidente sa pagluluwas na masasayang po sa tuya pong effort mula sa Mr. Brian Berdin ang biyara mo kan Bakakay. Yang kami direct ang informasyon. Yomar Bian, DCTV. Mabalos! Thank you. May arestante na ba kita sa 3rd District si Jimmy Nasolita? Jim, kumusta dyan? Dali lang.
Okay na, sige, Jimmy Boy, come in. Hello, Director Yungen, maray na po, Bagi. Kumusta daw so? Kumusta daw sa mga friends sa duman sa Kwanta? Mapait ka na naman kaya na... Along Mekong River. I-post ko naman ito. Dahil mo. Wala, Director. Sige, sunang nalat-nalat na kayo sa Dumagaga. Oo, bastang, kumusta niyan sa... Normal. Kaya, nakakulor na entero? Nakakulukar. Dahil ang problema din, nasa safe na lugar na mga nasa peligrong lugar baga sa mga nakakapanatinda, nasa safe ng lugar. Ade, makinagtaragas-tagas. Ang problema itong sa Burabod, Oo, palangali. sabi ni Kapitan Erwin Perez, nagturagas-turagas lang yan o isupayo. Abo talaga mag-arali? Hindi ka sa bago. Oo. Di pwede dyan ipasunod ang forced evacuation. Ang tigaditan dyan, sa Burabod mga ipagngod, nasa ibaba sinda, kan bulod. Ang bulod dyan, nagtitiris. Nagkakigwa kay pagrampaw kan mga daga dyan. Dahil masabutan kung ano niyaon dyan, delikado sa mga residente sa Burabod. Nudi, arabo mag-arali ka ni ba? Tapig kukulukar naman ko tasinda sa barangay Bunbun. Are ni Paurog, subuhay or so hanap buhay. Yan ang sitwasyon dyan sa Burabod. Sa Libon Tabi ini. Aloy na ini, maski dahil pa ining bagyong ini, may problema talaga dyan. Dahil masabutan kung ang bulod dyan sa Eraro may tubig o kung ano minsan bigla siya nang minabulak-bugak. Landslide. Jimmy Boy, yaon ka na dyan? Okay. Dahil, mabalik ito si Jimmy. Balakan tayo si El Baba. El Baba ka rin. Tama na, permiso sa El Baba. Di, sa taas naman. El Taas na ito. Taas niya sa inuntang ka ng mapon. Ikaw yung kadirek. Ay, bago palang tabi, Direk, may kami magpasalamat ni Kuya Boy. Kay Lola Norma Barameda. Tapos kara mading Jemary Barameda, tabi, Direktor. Nagpakapi ka sa bago sa mo. Nailing mo ng pahit hindi. Nagpakapi sa mo. Dahil lamang ka mo nangaragda. Naong ka sa newsroom. Naong ka sa newsroom. Dahil may manika dapat ang talaon. Sa bagay. Mas kailangan dyan na patusura sana. So, duman nga sa bunga, pinatos mo suman? Oy. Kawayam ka. Tapos, salamat man kay Sir Dennis Borromeo, kanday ko Sabres 2000. Pinakaon kami ka sa Bago Santo Domingo. Sige, istorya. Iyo nga ni. Uni baga istorya na ini. Uni na ang istorya, tabi, Direktor. Nag-monitor kami ni Kuya Boy. Nagbisita kami personalmente digdi sa mga evacuation area. Digdi sa Legazpi Port District, tabi, Direct. Kumusta? Ngunyan sa inuton tayo ni tabi Direktor na bye-bye. Basado sa tuyang nakuha nga impormasyon tabi Direktor. Sa insin na nakakulokar ngunyan tabi? Sa Legazpi Port Elementary School. Legazpi Port. Naglaw ka mo dyan sa evac center? Roger tabi Direk Edwin. Kada kwarto, perang pamilya? Kada kwarto, may distancing man tabi Direktor, 10 pamilya. Ano? 10 individual, over. 10 individual, perang pamilya yan, dua? Oo. Kuntig 5. Roger. Mag-agom, tapos tulong aki. Oo. Kunaro kaya ng sitwasyon? Roger. Ang total families na nakaibakwar sa Sentro Canbaybay, 466, 466 families. Kung pwesto? Kung pwesto nin 866 na lalaki, tapos 820 ting babae. Ang total kaining individual, 1,689. 1,689 yan gabos dyan sa Legazpi Port Elementary School. Sa na yan. Sa proportion lang inikang building. Pero ang kwarto, ano ko pa tabi? Dai tabi Direk Edwin na ang classrooms na nagamit, 22.
22 classrooms. 22 classrooms. Mhm. Ngunyan, kung pwesto ni may pinagbabantayan pa digding pregnant women na siyam, lactating mother na 33, as in PWDs na 32. Okay. Senior citizen 159, tapos an aki 93, as in ang natatada so adult 912. Igwa dyan kay mga lactating, Lactating mothers. Aha. Oo, and pregnant women. Tapos, pero ang mga akita sa data, dapat nakabugtakan dyan. So, age bracket. O, sa Tapos, bracket, Direk Edwin. So, aki, 0 to 5 years old, 93. okay. Ang adult, 18 to 59 years, 18 to 59 years old, 912. Tapos sa children naman, 6 to 17 years old, 532. Okay. Yan ang datos kan Barangay 31, Centro Baybay, digdi sa Legazpi Port area. Na kumusta lamang, nang maranggi na lamang yan? Ayun, ata, pararongo ni Ika Noodles. Ano? Noodles. Noodles ang pinamanggihan? Siyempre, kaman daw. As usual, Siyempre naman, talangan man ni spaghetti. So mga cup noodles yan? Pwede. Tapos sa sigurong noodles. Ano ba? Yan. Dahil hindi na isiyan na antundag ka yan. Roger. Baka? Kunya naman tabi Direk Edwin, may datos man sinda sa St. Raphael de Archangel Paris. Sa simbahan na yan. Sa simbahan mismo. Kunyan, ang numero pang pamilyang yaon naman, 88. Mga taga saan man yan? Mga taga-baybay. Pera kan sa Legazpi Port, igwapan yan sa parokya ni San Rafael. Roger to the tabi Direk Edwin. Since hindi nakakolokar yan sa mismong simbahan? Sa simbahan mismo. So, pigmimisahan mismo? So, simbahan, tapos very pinagsiseminaran bagatari, Direk. Pastoral Center? Oo. May Okay. distancing, syempre. Ano yan, nagkakulibat ko, sabi baga, para kayo sa evacuation center, obserbaran man gararay ang minimum health protocols. Roger, initabi Direk Edwin ang medyo may problema. Yung mga... So iba, talagang lalo na ang mga kabataan, may naruluwas pa, nakakarawat nin mga cellphone, may mga face mask man sa iba, pero dahil in distancing. Ay, dapat obserbaran yan. Digdi sa bayay, sa sentro baybay, so partabi Direk Edwin, bako man masyado kasamok ang mga residente, taang anas ni mga tururog naman, and nagpaka-face mask man so iba. Ang medyo problema, uning sabang sa balyong building kan Legazpi Port. Nata. Data pa nakukuha, so datos kayo ito, mahihiling ta duman, talagang wala nin mga face mask. Dapat yaw dyan si Kapitan or si garo coordinator dyan na... Pinagahanap na tabi Direk Edwin, medyo alanganin pa na mahanap ta. Pero duman sa sentro kan baybay, na kompleto ta sa datos. Yun to, tabi Direk Edwin. Tarum dumuntang padagos kan mga nakaagi, may mga records nila dyan. Na-lockdown nga ni baga. Roger, kadaklan mga aki, ang mga pasaway man sana. May mga face mask man ko ta, pero din in distancing. Ano yan? Sige pang ruluwas sa kwarto? Pa? Taday pang piparalaog dyan, matanga na baga? Yan sana. Pagkaturugan na yan. Bata, pagpipicturean pati for documentation kan DCGB News, minatriwasan. Nako, Kasaba nga ba ko bye-bye? purusing. Iyon nga ni, saro pa sa mga pinag-oobserbaran niya to, tabi Direk Edwin. And so far, may mga iba man na nag-rebakwar dyan sa Sabang, may nag-observe man so iba talagang face mask. May mga nagkapira lang talagang kabataan na medyo talagang day nag-obserbar. Tinarawan pa sa nasundan ni Kong Joey kay facial buda Facebook. Nag-diswear ba? Relayan na ito. Iyan sana. Bako? Tama-tama ko na ito magaramit mo niyan. Roger to the tabi Direk Edwin. Pero dahil pang ayuda? Day pa kitang nailing duman. Okay. Oo. And tabi Direk Edwin, nagsibog man kami Kuya Boy. Digdi sa Ibalon
Central School. Yan. Direct. Mga taga-assignment ng yaon dyan. Bigdi, sa Ibalon Central School, Orosite. Orosite, Mm. 550 individuals. Mhm. Ano ini, Tabi Direk Edwin, 175 families. Mhm. Ngunyan, ang infant digdi Tabi Direk Edwin, 15. Okay. Ang pregnant, 5. Ang lactating mother, 11. Senior citizen, 13. Tapos ang PWD, 15. Mhm. Oo. And sa mga oras na ini Tabi Direk Edwin, tururog na ang mga tao duman and sa mga volunteers man kan Orosite na mga grupo ni Mr. RJ Barrios, nyarahon duman Tabi Direk Edwin, nagbabarantay man sa gate, nga ni nagbantayan man ang evacuation or center laban sa, siyempre, gaasahan tabaga, dapat na dainin biktima dyan in ano man na klase nin mga mas mararaot na elementos. Mhm. And so para sa Orosite Tabi Direk Edwin, turog na sa mga tao duman, may mga nagkapira man giraray na kabataan, nagtitiripon, dahil ano na ini, ki face mask, tapos dahil distancing, nga kabataan, mansanaan na ano na ini, medyo talagang problema na idisiplina Tabi Direktor sa tuwang Ayaw. evacuation center. Mhm. And apisar kayan Tabi Direk Edwin, digdi naman kita sa Pigkali. O nalingawan ta pala ni describe ining Pigkali na naka-evacuate man sa Legazpi Port Elementary School. 175 individuals, 3 families ang yahon duman. Mhm. Sa nasambitan ng evacuation. Dahil lang na so mga allocation in mga iba't ibang klaseng sektor. Pero so far Tabi Direk Edwin, manageable man, talagang ang mga tao duman, turog naman. Mhm. Oo, Roger. And apisar kayan, ang saro talaga sa pinakang mayormenteng naiiling tang medyo na pinakaipuan nin pag-igot kan implementasyon kan lokal na gobyerno maging kang barangay iyo ang pagtararabanan mga aki, lalo na ang mga kabataan, mga turo teenager na mag-obserbar kung nagluluwas nin minimum health protocols. Dahil na nga ni magpararuluwas. Bako may gate iyan ng mga eskwela, natadaya man titrangkaan. Sugit ka, nagruluwasin na sa room. O maski pa sa room, Oo. tayo ba ganyan yan po kaya, yan ang sa kwarto, karong team leader. Oo. O dahil na yan, saraduan na yan, tananganing magkaraturog na sinda. Malay mo pig chat man sa jowa. Nata, si Mario Sip na At sana all. sana nangyari. Oras pangineo. Ay, siyempre. Tapos sa aga, pag bungkara sa ninda, magkakasiribot lugod sinda dyan. Kasi butalobat. Mm. Roger. Okay, so yan Tabi Direk Edwin, ang mga initial na impormasyon sa satuyang monitoring, personalmenteng research ka na DCGB News, digdi sa satuyang area of responsibility sa Legazpi Port District area. Mhm. Roger, so yan Tabi Direk Edwin, malinigo ng tinampo. Unin na kami ni Kuya Boy, pasisiring naman kami sa sa Absemot, Riparon, Miduman, kung ano man ang posing kan na ini Tabi Direk Edwin. Yawan pa naman si Suntubi. Yawan pa naman si Suntubi. Ikaw daw talaga. Oo. Monitoring siya. Sige. Pasiring kami ni Kuya Boy sa Absemot. Ma-monitor kami kung pira naman ang naiibakar sa bilog na probinsya kanal by Tabi Direk. Okay. Roger, basado sa imong kasuguan, masunod kita. Ako po, si Luwens Barcena. Thank you. I love you. Sige, balagan tayo si Jimmy Boy. Jim, yawan ka na? Yes, salamat Tabi Direktor. Ilang nga, yakan ka ng gibo-gibo mo kan mga nguyen mo. Bakang pinutulan ka? Minalod pa sa nako. Kinahon, ano man daw yung mga tilkos na nim. Ano? Gusto mo ngayon din minalod pa sa nako. Kinahon, sulod ko. Na-report sa nakong 2 beses, amo na. Grabe, ano? Naload naman ako niyan. Ano yan na tilkuan na ano mo? TM. TM. Dapat ang TM, tagal matunaw. Tagal maubos. Bako? Malas na mga tilkos na Iba pala sa imo ang TM eh.
Bako ba Tama. sa kuya, TM man ako, tagal maubos. Ako, Oo. Ano sa imo? tanggal tulos. Yung alas na. Okay. Direktos na yun eh. No, Mm. nag-load na naman ako ngayon. 20 na naman. Anyway, tabi direktor, sa ngunyan, yaw pa ako sa luwas, direct. Ay, oo. Wala naman ako nasasabatan na na mga bihikulo. Solo na sana ako. Nakasabi mo baga nakakulokar naman sa mga tao. Lugar naman. Ang big monitor ko ngunyan, so bilyar. O bilyar. Taon ko si Sir Justin Luna. Aha. Siya man ang timonil duman sa lokal na gobyerno kan Mobiliar. Kinamusta ko man ko na ng sitwasyon. Ayos na da. Nakakulokar naman sa mga residentes na yaon sa gilid kan Kipia River. Santo Niño, Aurora, Mabini. Yaon na da sa mga evacuation center dapat direktor sa Espilahan. And i-reconocer taman ang versus ni Bishop Bong Bailon na susimbahan ang mga simbahan Pinagamit. pinag-ordina ni Bishop Bong Bailon na buruksan. Magayon so pagkapusong dumangkan mga tukawan baga, pig ralaom-laom. Ngaya apat na tukawan so ralaba baga. O di ginibong laom-laom. Pwede ka naman katurog sa makaigda sa tukawan tapos sa kahaw ka ito. Pwede pa. Amo. Banikan mo sana. So, bilyara mo, ginamit sa simbahan kan mga yaon sa mga gilid kan salog. Kaya river, sa mga landslide prone area. Yaon duman sa simbahan ngunyan tabi, direktor. Nasa, kumbaga, nasa harong sindakan mahal na Diyos. Iyaon. Na safe sinda duman. Sa pamamayayan tabi, direktor ni Father Jojit Borromeo. Very good. Salamat tabi. Kanhobiliar. Father Jojit Borromeo, thank you so much. And kay Bishop Bong Bailon. Okay. Dari may direktiba si Bishop Bong Bailon. Kanya na may kalamidad. Ayo, siyempre dapat. Puruksan. Yata, diga sa Legazpi Port, baga, sa, binukasan sa simbahan. Kaya ka palang kadigdi sa sa kamalig ka sa bago pag-agi ko. Gari may mga evacuees. Pero dahil man ako nagdagos, direktor. Yung gayon, parte na inikan kasuguan ni Bishop Bong Bailon na simbahan, kalaugan kan mga nasa peligrosong sitwasyon. Multipurpose na bagata. Ang simbahan, bako sa nangaya during kasal, may bunyag, may pag in terms of sitwasyon, pwede man palaan. Ako baga, No. maski nga baga ng istasyon, pwede baga, Ayaw baga. iabot ko nga ni kan mga panahon baga, dyan naka-charge, dyan nagkaraturog, Yan. garayo man sana kita. Iyan pigapod ng service to the humanity. Correct. DCGB, Oh, baga. 24/7. Hindi baga, Diba kita dyan? Sa t-shirt ko, ngayon mo, always at your service. Bagay kayo, gabo servisyo bagay ka. Servisyo sa ibang nasyon, servisyo dito sa diring lugar. Bakit perwisyo pigsasabi mo? Ayaw man sa direktor, wala naman kita nin malatalat na sa kita kain nga magaga. Kaya yan, kung hihilingon man sitwasyon sa palibot tabi direktor, kung dahil ngayang signal o bagyo, normal. Di pa man nga ni. Kaya nga niya, ang pigasabi ko, kung dahil sa nakikaot ipanahon na nagdadangadag, ang sitwasyon hilingon mo dito sa luwas, magluwas ka, very normal. Eyo. May abnormalidad nga ni, may nagdadangadang na kalamidad. Kaya pa siguro, Eyo. yan sa Barangay Manila, so mga kalalakihan, nagkawaralat, iyon, ikwanta man na mag-iringat, ayon yan si
Daw dyan si Kapitan Artemio Oxales, iyo manan namamayo dyan. Nagtataga puro paripo na databi director dyan sa may pamitisan kan Bulkang Mayon. May contact man dyan sa pamitisan kan Bulkang digdi sa Mayon unit. Kan ginabatan. Kaoron ko pa sa naman si Kapitan Artemio Oxales. So mga kababayan, mga kaakian, mga gurang, yaw na sa mga evacuation centers. Iyo. So mga kalalakihan, yaw sa mga yaw ta siyempre nawalat man sila. Kaya man itang dulag-dulag mauro i-play kan bagyo. Yaw sila nagkawaralat digde sa yaw dyan sa pamitisan kan Bulkan Mayon. Pero as of now, haros normal pa man ang pagmati nila dyan sa pamitisan kan Bulkan. Dahil pa man yung makusog na pagbagsakan oron tabi direktor. So yan tabi direct. Yung ngayon, ang sa yung mga dagdag na informasyon. Yung minasalita di si JB News. Mabalos! Sabi ni Treb SP, makibati na lang tabi kay Father Jujit Borromeo. Happy 18th Sacerdotal Ordination Anniversary sa aga November 1st. Salamat tabi. Oy, by the way pala, pasalamatan ta si Mr. Rondon Ricafort. Ta so PYDO, nanawini ki mga magayuno na face mask. Puti, washable. Salamat tabi doon Ayan, kan enot nagtao mo siya na itong sumay marka bagang wihil aswan. Tapos may panigunda, hindi akong pampira na ining ornada. So puti na face mask. Ipinanaoman kan PYDO. Salamat tabi doon Iyan ang tunay. Kalibasa, ini si Mr. Rondon Ricafort. Domina kulay niyo. Ali ini si DCGB. Kaya kabisado niya ang sistema sa pag-serbi. Laking GB si R. Kaya ang pag-serbi niya, yaon talaga. Salamat doon, Giraraya. Okay, sige, balikan ta ang mga istorya hali manggirari dyan sa luwas. Okay, hello? Hello po? Marina bang kita, Bi? Okay, go ahead, Abi Al. At tagaro medyo maluyaan na buga. Oo. Ato nata, suksok ko kimaray Ayun na. Maluya mang giraray. Putol paano ini yung... Putol ini yung panaksak. Naka-full na digdi putol na putol ining ining digdi. Sige na. Nailing ko na kasi bago putol. Anyway, tabi direct, naka-monitor mantabi ang gabos ng mga taga Mabini, Daraga Albay. Salamat, Tabi. Lumerio, Liasos, and Mendones family. Yan. At least may maratapang mambalan. Siyempre. Pero so, ibang barangay, dahil naman nag-detect. Dahil naman nag-detect. Turog na gayon. Sa bagay, ang pagandaan sa agang maaga. Katurog medyo iba. Anyway, si Kapitana Itas Olimpo, may update man digdi. Dahil sa magkapingon ako. Ano? Purti ang rup-rup mo kan kape. Sira mo ang kape? Ang masira mo niya na ako, nagbakal ako kunyan, tanglad ti. Tanglad? Tanglad. So, lemongrass. Ka na magbakal. Ginibong siya. Daranta ka na sana. Tuktukon mo na. Pwede man. Bakal ka pagaan. Nagulo man sa nadigdi. Nagulo man sa tanglad. Iyo. Kaya mo sabayan talagang manok.
Dito ako sa mo ba? Ipanao mo rin yan na mga nasa winning line? Bata ka sa bago, kaorong ko si Licky Boy No. sa Mapon. No. Mapon na kasaga. Si Pading Lexman, mapabulang, araw ka na may sitwasyon. Yung nga kaya, gari. 20% sa nada, Gari malaw sa aga, bata opening na. o 20% na attendance. Iyo da. O di paano si iba? Yaw naman sa itaas kan may tinampo sila magdudungaw. Yung gayon, baka may konman, baka may monitor. Nga pwede. Bugtakan niya naman kinakulaw na screen. Gari nasa online, ano? No. Kulang ang konselo pag kulang ang tao. Ayun. Dahil ka makakapakpak. Dahil mamailing kung pulpog kan manok mo. Tama o sala. Yun. Bako? Anyway, basta ang importante sa mga manok mo niya na nakasafety na. Ay, speaking of the tabi, naramdaman tayo na, so pagpa-evacuate sa mga tao, what about ining pigapod na animal evacuation? Ay, sa mga karabaw, sa mga baka, sa mga orig. Gano'n na overlook ta. Kasi bago may nailing ako, ano niya ako tulong mga durulagita, may bit-bit, ano niya ako yan, i-evacuate mga ining ido me. Ido. O to sa mga dira sa bagang ido. Oo. Nasa lauken kahon, ano niya ako yan, i-evacuate mga tabi. Ayun, naramdaman ko, yan, sa mga karabaw, mga baka, sa mga kanding dyan, ano, ini-evacuate man lamang ito? Bagay yan, isirong mo sana sa mga safe mo na lugar. Dahil problema yan, karabaw baka. Ne, mantakay po ang mga sindang ibugtatad. Kaya ito, naramdaman ko kan mga nakaagi, igwa kito rin na dinaramdaman kan mga baka ngayon. Iyo. O tapos nga ni, tinarawan man ki, kung ang tawo igwa ki food packs, igwa man lamang siya nakimasa sa sab. Bako? Sabon, para problema ko ta. Kundi, dahil man ang garo dahil na-overlook naman dahil aram ko. Siyempre, bakuran mga... Maray sa mga manok ta, ilaw mo sa naman sa kulungan, okay na yan. Mga manok, sa kulungan, sa kahon, sa basket. Pwede man sa kawali. O dahil mo. Yan, sa mga pangtanglad yan. Ay, pagtangla daw. Anyway, tabi, direct, sa Maslog, sa latest man na informasyon, alay kay Kapitana, 158 families ang yaon digdi. Hali yan sa compuesto yan in 780 individuals, pero iba-ibang location. Sa isin na pala nag-evacuate tabi alta, dyan baga sa Maslog, aranay ka mo dyan sa dagat. Yaon digdi sa Maslog High School, Maslog Elementary School, so iba digdi sa multipurpose. Ikaw kaming multipurpose digdi. Ano yan, covered yan? Dahil pa man covered. So sa baba. Ano pala, ano yung... Siyempre, ano ini? True intro? Building ini. Okay. Building ani. Man covered court. Kuan ini building. So covered court digdi dahil pa man na Di pa nagkukuberan? dahil pa na uubos pagka-cover. Okay. Kaya dahil pa man na ibakwaran. Pero kada clan mga yaon sa private houses. Okay. So mga maray man na residensya, yun, lipat so ibang mga residente. May dyan sa pasiring sa Puliki, good yan ki bagong arong na tulong eskalon ganito, may bakwit lamang? Yaon naman mga ko yan. Mga senior citizens. Subago dyan na mag-iyon na arong? Na-monitor ko, mga senior citizens na niyaon. Home for the aged ang pahit? Oo. Katuripon, mga senior citizens. O tawag mo na kibarata, mag-arin to 4 lamang? Turog na. Tapos, itong sa Kuan, sa Maslog Tabi Direct, 342 na, ano yun, nag-brown out na? Gari yun na? Nag-brown out na direct? Sain? Digdi? Sendo? Oo, nag-brown out na. Para di pa nga nagpaparos-paros? Dahil pa nga ni para. Warm up gadi ni warm up. Warning. 342 male,
366 female, PWD 8, dangan 32 na senior citizen, pregnant 16, lactating 16 man. So yan sabi direct, ang minakumpas to digdi sa mga nag-rebakwar man digdi sa Maslog. Sa ibang barangay, dahil nakitik sa kuya kay Kap, diyan sa Taysan, sa Turog na sa ibang mga barkada tayo sa ibang barangay. Maray man. Matabi kita direct. Makapahinga na lamang. Oo, ito importante sa aga. Pag minabot si Rolly, ready kita. At least maliwanag lamang. Naka-recharge ka na. Barangay Stanza, gising pa rin kami direct. Very good. Marina Banggi po. Ay, kikinig sa inyo till umaga. Yan. Sige, ingat daw sa lahat. Sige, tabi, mga taga-Stanza. Ingat ka mo dyan, medyo nasa langkaw na level yan. Iyo. Likadon para sa maray nagabagay amigo. Direktor Edwin, mantang grabe pa ang pag-iingat ka na kinta. Sige tabi. Si Tataruli naman, nga daw na tiglik-klikan kan apik na bibitira pa napik ni restore sa kuryente digdi sa Purok 3. Kananislag, mantang ibang presyon. Brown out na naman digdi sa area may. Kaya ayun na ini. Dahil pa nga sa Baguio, nag-run out na. Anyway, tabi, direct yan mga update digdi. Alam Mario, thank you. Babala sabi sa mga dugang na istorya, update naman dyan sa iyang area of responsibility. Meron tanto si Rans Luna, Rans Marina Banggi. Yes, Marina Banggi tabi, Director. Sin Marina Banggi itong mga prantabay. Nagpupo naman mag-uran. In makusag-kusog, digdi sa kuyang area of responsibility. Hindi sa Banwaanin Daraga. Mientras tanto, sa iba pa niya itong mga bareta na ikulas naman ni datos ang Municipal Disaster Risk Reduction Office hindi sa Daraga. Ang total na numero kan mga individuales na pinag-evacuar sa mga manlain ng mga evacuation center. Total 7,246 na mga individual ang pinag-evacuar hindi sa Daraga or total na 2,112 na mga pamilya na total na pinag-evacuar digdi sa Banwaan. Pinakadakol na nag-evacuar ini sa may barangay Banyag na maabot sa 590 na mga individuales. Asin ang iba pang mga barangay, kanya-kanya naman nalipat sa mga evacuation center na mga kadaklan digdi na mga eskwelahan na rin sa indang barangay. Umariparo niya to ang report kan MDRMO halos sining Daraga National High School ang ginamit na evacuation center para sa mga barangay kan barangay Matug, barangay Maroroy, barangay Kilikaw, asin iba pang mga barangay na harang digdi sa sentro kan Daraga. Nagapir mga barangay digdi ang harang sa mga flood prone area, magin man mga lowlying barangay sa iba digdi, asin magin man lar prone area dyan sa may pamitisan kan Bulkan Mayon. Iring datos na pinaluwaskan NDRMO, partial pa sa nainikan na total na mga evacuees na dinara dyan sa mga evacuation center kasi pinagalaw man habang nagararom ang Banggi hanggang sa mag-aga, posible pang magdag ang mga ma-evacuate digdi sa mga evacuation center digdi sa palibot kan Banwaan nin Daraga. Kitabi Direktor, ang madagdag na barita digdi sa luwas, Rans Luna, DC Jibinyo. Mapala sabi Rans sa mga dugang na istorya halin dyan sa Banwaan kan Daraga. Sabi ni SK Chairman Jordan Alpajaro, marinapon daa kay Marina Banggi kay PYDO Chief Rondon Ricafort. Monitoring siya dyan sa opisina. Dahil ko nabasahon ko na basta Marina Banggi kay RR. Okay. Ano na daw so latest kan pag-asa ato nata i-check da. Ay Marina Banggi pala dyan sa Bato Catanduanes.
Diyan sa Bato Catanduanes, Marina Banggi po. Kumusta tabi ka mo diyan? Kumusta tabi ka mo diyan sa Bato Catanduanes? So nag-text ka tuya kasubago. Kumusta makusugnaan bago nas diyan kan paros, buda oran, o manugang ko ngani diyan sa Birak. Kumusta man tabi kamo? So mga makuapo ko diyan. And sigabos na mga yaon sa Catanduanes, keep safe tabi kamo. Keep safe tabi. Ingat-ingat, pasiguro man garare tabi. Yan. Kaya pa man nga na mamati mirigdi, an oran, ay, day pa kasibot. Sabi digdi, Ano sabi sa mo, amigo? Pwede gayod? One an severe weather bulletin number 11. Ini po. I center at 10 p.m. today, October 31, the eye of Typhoon Rolly was located based on all available data, including those from Birak and Daet Doppler weather radar at 185 kilometers east of Birak, Catanduanes, coordinate 13.9 degrees north, 125.9 degrees east, moving west-southwest at 25 kilometers per hour. Makaskas. Strength, maximum sustained winds of 215 kilometers per hour near the center, and gustiness up to 265 kilometers per hour. So doon kayo ni 265. Forecast position 24 hours tomorrow evening in the vicinity of Tanawan, Batangas at 14.1 north and 121 east. 48 hours or by Monday evening, 385 kilometers west of Iba, Zambales, coordinates 15.2 north, 116.4 degrees east. 72 hours or sa Martes na banggi, ini po nasa 780 kilometros weste or sulnupan kan Iba Zambales or paluluwas na ini sa Philippine Area of Responsibility. Okay? Wind signal, areas with tropical cyclone warning signal. Tropical cyclone warning signal number 4, affected areas, Luzon, Catanduanes, eastern portion of Camarines Sur, like Buhi, Iriga City, Baaw, Pili, Naga, Bonbon, Calabanga, Ocampo, Sangay, Tigaon, Goa, Tinambag, Siro, Malagonoy, Garcia Torena, San Jose, Presentacion, Caramuan. Bot sabihin, parte area ini. And the northern portion of Albay. Northern portion of Albay, siya rin po sa Tiwi, Pulangi, Malinaw,
Tabaco City, Malilipot, Bakakay, and Rapo-Rapo. Yan, ano? Tropical Cyclone Wind Signal Number. Ito siya na-inote. 3. Affected areas, Camarines Norte, rest of Camarines Sur, the rest of Albay, Borias, and Ticao Islands, Sorsogon, Quezon, Laguna, Rizal, eastern portion of Batangas, Tanawan City, Santo Tomas, Malvar, Balite, Mataas na Cao, Lipa, Cuenca, Talisay, San Nicolas, Santa Teresita, Alitagtag, San Pascual, Batangas, San Juan, Ibaan, Taisan, Lobo, Padre Garcia, Rosario, San Juan, Marinduque, northern portion of Oriental Mindoro, Puerto Galera, San Teodoro, Baco, Calapan City, o Calapan, etc., etc. And sa iba, yan. So yan natabi, Dakulo ni sa iba, so dumang na ba ko naman sa lugar tayo ni? Okay. Ano pa yung yaon tadigdi o? Ayun na yaon tabi. So, bot sabi yung tabi, balikan tayo ito na so, northern part kan Albay, Tiwi, Pulangi, Malinaw, Tabaco, Malilipot, Bakakay, Rapo-Rapo. Ayan. So, the rest, nasa number 3 na kita. Tadi, di na digi na unabihan. Di na naunabihan digdi. So, ligas pwede na unabihan. Iyo, okay? Sige. So, yan. Balikan tayo mga istorya halig dyan sa luwas situation ng Manggararay dyan sa area. May nabalik si LBB. LBB, how are you? We're fine. We're fine. Fine, nakakapi ka na. Direk, nagdadangog pala sa imo si Engineer Michael Alagaban, Ay, marin naman kita, sir. Bicol University College of Industrial Technology. Busit, ano? Busit. Sa pamilya niya, sa Lidong, yan. Marin naman kita, Para dangog mo da. Salamat, tabi, sir. Dahil pa sa minundag, para dangog na da sa imo. Paano man na mangyari? Na dahil po siya namumundag, nagdadangog na. Tapado, so ina, si Madam Maribik Alagaban, nagdadangog na sa DCGB. Nasa tulak pa siya na pala, nagdadangog na siya. Pangyari sa matalip ni... Ibis o nga, so, pigtaram, Edwin Peralta. Pwede, ano? Pwede. Tapos, good evening man kay Kagawad Bardedo, kan San Fernando. Barnuevo. Bardedo. Kay Kagawad Bardedo kan San Fernando. Member man ng Ecosibus 2000 para dangog mo man databi direct. Tatadi didakol iyan. Permiso na 2,000. Siyempre, na 2,000 sana. 2,000 sana. Kan nagdonar ka mo, 2,000. Ito pala, 1,000 man sana. Roger, tabi Derek Edwin, sa mga dagdag pang bareta, nagpataan si Kapitan Carmen Sarona, kan barangay 22 Minanuahan is tabi Derek. Sa mga residente na dapat talagang naka-evacuate na, maski mako pa masyadong grabe ang panahon sa mga evacuation centers na naka-designate sa indang barangay. Mga evacuation center palantabi Derek Edwin, apisarkan sa Buraguis area, an evacuation center ninda. Digdi man sinda sa Kabangan Elementary School tabi Derek Edwin. Lalong-lalo na sa mga residente dyan sa Tampikan, Salog, kan Makabalo. Takon sabi ni Kapitan Carmen Sarona sa pakikipag-ulay kan DC Gibeños, Kasubago, na ining mga residente na arani sa Salog, iyo pirmi ini an natatrap kapag nagkukusog an uran, asin na kung makusog an bagyo tabi direktor na minatama sa
area. Ta mano para na talagang iuro ko par ang first floor kan arong. Yan. Tapos, ang nangyayari kaya tabi Direk Edwin, ka nakalihis na bagyong kinta, medyo makulog ang buot kang kapitana. Pirang beses na daw sinda kikakataram, kakarimay, na mag-iribakwar na. Alaga daw nag-iribakwar, tapos kansukyo na banggihan baga tabi Direk Edwin na Mapareskyo. Mapareskyo. Dahil naman, pag-aro kaya na sistema baga, nasa dalantera man dyan, so rescuer, baka pag-abot ka ng oras, so rescuer, iyo naman na nire-rescue. O nga ni tabi Direk Edwin at medyo makonsuelo. Nagduruman ako ta sa rescuer kan PNP buda, Coast Guard buda, ano na ini, so Philippine Air Force, TUG 5. Nagduruman ta si Alcalde Novero Salvaga, naglilibot man kan kapanahunan kan bagyong ito. Ngunyan tabi Direk Edwin, kan pagduruman kan mga uniform personnel, pagduman sa lugar, abo na magpa-arano, mag-iriba duman sa rubber boat. Arabo na mag-iriba. Libre ibang ko na pagluna naman sa rubber boat. Roger to na tabi Direk Edwin. Kung kaya susok kay Kapitan Sarona, dyan sa barangay sa Binanuahan, dapat na talagang ngunyan, maging adal na ito, tayo na nga nito sa pakikipagulay baga niya ko, tabi Direk Edwin, takulo na nagparapost kayo sa Facebook, na mga residente duman, na dahil man nag-iribakwar. Ay, malaki. Tawang kileksyon. Ayun na nga ni tabi Direk Edwin, ito na daw ang nagsirbing leksyon susog sa kapitana. Kaya kasubagong aga, nagpaisi naman sinda tungkol sa bagay na iyan na vulnerable nga ni sa baha, piglulubog ang mga arong dyan. Kaya dapat expected daw niya na sa mga residente na pipa-iribakwar, talagang totalmente nag-iribakwar sa evacuation center. Tangani na malikayan ng mga arong kay itong may natatrap. Muda, kundi taman baga pinagaagad, dadag para dakulaan na bulos kan tubig, diba ado magkadirisquido ini? Oo, kung kaya susog sa iya, sorry na lang kung may mga madudunong na mga residente na kakaulit na ninda ang kakataram na abo na ninda itong mount. Kung igwana naman ni may maagad din pag-rescue, dahil na sinda ma-rescue. Siyempre. Roger. Iyo man tabi Direk Edwin, ang pahayag ni Kapitana Ami Bariso kan Buragwes. Susog sa iya, sa ipinagpaluwas niya man na impormasyon na dapat pipa-evacuar man sa lugar niya na arani man sa salog, buda arani sa mga vulnerable areas, arog landslides, buda iba pa. Dapat mag-evacuar man sa evacuation center na naka-allocate sa inda. Kung kaya susog nga ni sa iya, ayun na nga nito tabi Direk Edwin na dapat mag-evacuar dahilan ayun na nga nito ang istrikto ngunyan ang mga kapitan sa pagtataonin mga ano na ini implementasyon kan preemptive evacuation. Kung kaya susog sa mga kapitay ni anday sinda na nagkulang in kaso man may madiskuido. Roger. So yan tabi Direk Edwin. Ay, nakamonitor pa lang siya. Say Say hi. Hi. Hello. Ayan. Yaman ako sa iba. Ang ngaral pa lang ito, George. George. Oh. Nato George. George, nag-text digdi, oh. Yaman ako sa iba. Unahan? Nalalawag ako. Kinorin ka talaga. Sige. Roger, and officer kaya tabi Direk Edwin digdi sa kinamatakan mi ni Kuya Boy, uni na kami sa Albay District area. Nagpupuo na ang pagkusog kan oran tabi direktor sa oras na ini. Okay. And digdi man sa Albay District area. Natamanon ng kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaning mabibiri kang kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami,
ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. DZGB Typhoon Rolly Special Coverage. DZGB Typhoon Rolly Special Coverage. Good morning! Hello! Good morning! Good morning! Aga na, adi. Good morning, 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 good morning. Oy, good morning po sa Indo ka, boss. Kumusta lamang kita dyan, mga tugang? Ya, linggo na po. Uy, sus ko, pizza uno na kang Nobyembre. Ano nga ningon niya na, November 1, June? All Saints Day, di ba? All Saints Day, Nobyembre 8 po, mga tugang Pilipinas, mga Bicolano, sa man na parte kan mundo. Good morning po sa mga uiso, mga texter ta. Kumusta ka mo dyan? Madali lang po tataw ko lang pag-asa, ha. Madali lang po, tamatanggal ako kimaskot, asarong masta. Pero kinapos ako maghangos. Madali lang, ha. Madali lang po, madali lang. Di magiro dyan, di magiro. Tatanggal lang ko eh. Ining sa kuyan sarong mas lang, ha. Madali lang po, ha. Mga tukang special broadcast po kan DCGB. Ngunyan pong aldaw nindo. Alas 12 G's na ang oras po sa bilog na Pilipinas. Good morning taon as uy si Kagawad Al. Kumusta ka amigo? Ha? Good morning kita dyan amigo sa Barangay Paulog. Naka-duty ka palang Kagawad ay. Kanan tunay. Good morning tabi sa imo. Siring man, marata pa kami. Huli kami sa gihinanyog sa DCGB. Mag-iriba kita. We're always listening here in Maoraro. Hello po kay Sharimi, Segovia, Tarasina, Echevarria at Emily Perez. Mag-iringa tabi kita, boss. Good morning tabi dyan sa mga taga-barangay Buragwis, Legazpi. Good morning. Suliton ta na ang kuryente dangan wifi ta bagong long time no sina naman ang mga ini. Iyo na nga ni.
Ha? Kumusta lamang tabi kita dyan, mga friends, ha? Yung mga nakatutok sa globe number natin, sige daw. I-check ta daw sa mga maratapang mga paraan tabay. Ito. Good morning, tabi. Nagdadangog kami sa Indo. Sabi, ay si Ray pala nito. Kabigong Ray, good morning, tabi migo. Long time no see, ha? Good morning, Tabik. Uy, si Manaytes na Opinya. Good morning from DNR. Manaytes, Ate Tess. Good morning, Tabi, sa imo. Kumusta lamang kita dyan? Siring man po, good morning, Tabi dyan. Todos Los Santos, Tabi, 12 a.m. Mata pa ako, Henry. Maray ngani, dai na ako magkaturog. Magluto ako kisinapot. Maray pa. Maray patabi manay Ales. Ales. Ano manay Ales? Ano ba yan? Manay Alice, good morning. Mga heriters daw around the world, nakamonitor kami digdi sa Ligban, Kamalig, Albay. O taon-taon ko, kumusta ang tatabi sa mga viewers natin sa bilog na mundo? Hello, good morning. Hello, good morning, sir. Yes, oy, good morning, bossing. Atapon ka magmataw dahil ka nang itarog. Dahil mga nagkaturog si Ronnie kami sa boss. Ata na nga ni. Pero rin ito kami agong kipansit. Erti yun, may nitong pa. Maray, pansit ba to? The best yan. Ang problema, naguran, tagaman dyan matudan. Ang problema, amigo, takabidigdi, may tinapay. Di kaming pansit. Uling hindi, kumplito. Ikaw, Garing, may pansit ka. Inatod di agong, arogan si agong magmahal. Marayon man si Mrs. mo, gari de halata na pigloko mo. Dua kong tarod na pag-iriba. Latasun Bata, ang bagot mga tabi, sir. Tibi, Pork chop. pork chop. The best iyan na bangot na yan. The best, Sabi ha? ni Rizalde, o sabi ni Rizalde, pero niya, wag niya ang pansit. Ang bangot, pork chop. Grabe, sarong pork chop ang bangot. The best, ha? Sabi kaya niya, Gom, nga isa din ko magkarturog, inatid niya, nagbabaga-baga pa. Yes. Sir, kaya pagkadagog mo sa'yo mo, sir, na nag-take over ka na kaya, Duranda. Ako, mas marin niya ako, hindi kay sir mag-apod da, medyo alive. Latusun pa. Ay, nasabi mo, Yusip ta kay Edwin. Sige, sir. Maray na agad. Sige, maray na agad, amigo. Maray na agad, tabi. Sa tuya ka, boss. Good morning. Stand by, amigo. CGB Typhoon Rolly Special Coverage. Good morning, tabi kay Bossing Diggs Aguilar. Garing masisentro kita tasig ang baba ni Rolly. Yun na nga ni Madali lang ta. Apudan ta na muna ang pag-asa. So latest tabi nindang forecast. Mga tugang ta paguron-urunan ta lamang kung ano po ang latest na forecast po kan pag-asa. Kasi bago may latest every 2 hours pero so latest ninda kasi bagong alas 11 mga nagluwasan mga 11:30 o 11:15. Tamang-tama. Habang nakaantabay dyan si Jonas Rosal. Good morning, migo. Si Jonas, dagod nang itong lalaking ini. Nagdadangog nga niya kami digdi sa si Ogji Dangan, si Raul tungkol sa Bagyo sa na magkaaga ka na sabay-sabay kita. Yes po. Yun ang problema ta, Jing. Yun ang problema ta na, Pagapod ako sa pag-asa. Yun ang problema ta. Di kitang ibang number. May pag-asa ka dyan na number na iba, Jing, tabi. May smart sinda eh. Iyon ay ang problema ta. Di ka mong ibang pag-asa salbatan ng pangyari sa maabaka. In compliance with the National Telecommunications Commission, Oh. the number you dialed has been migrated to 8 digits. Oh my God. Please add 3 at the start of the landline you're calling. What? In compliance with the National Telecommunications Salbatan. Oy mga busing, dyan sa pag-asa, di ko tabi kontak ang number nindo.
De ko makontak. Engineer Mer, maray na agatabi, bossing. Maray na agad para Oo. anong oras pa sana pero mo maray na agad na. Oo, kumusta ka? Kumusta sa imong aldaw? Actually, sir, maraot. Pareho kita. Actually, Dapat, mas marigil kila, sir. Kantahan mo kami. Tanganing ates makumpot lamang sa mga tao nagdisalbay. Anong kanta mong gusto sabihin? Ano naman gusto mo siya na kanta? Puro masana kaandita ng bigat ang nadadalo sa namin. Mas marin magalang i-comfort mo manggilan maski pa no. Kantahan ta? Kanta mo yan. Maski pa paano bagates masang makomfort lamang. Iyo man ang gadano. Tapos puro masana kaandita ba't kinamang magkuyan magka-problema pa magka-arrive lang pag take yung pilot mas lalo. Iyo man ang gad. Gari kumbinsido ako sa imo Mas marikin sa comfort man ang unay lugod sa mga tao na nahali. Sige sir, kaisipon kong maraya. Amo, difícil kayo magpupuro naman sa nagpupuro. Masana pag-istorya sa nagpuro ka dito. Iyo man Siyempre, ang gad. difícil man kaya. Misan kaya balatawan naman Togma man lamang. Togma. Oo. Yes, okay. Sige, Migo. Tako ng bala kayo. Salamat, Migo. Bye-bye. Thank you. Alright. Uyog-uyogon mo ang fight ni engineer. Kantang ko da. At alay panaguran. Alay panaguran. Paring Mar, pasabili daw tabi kang number mo sa smart. Pwede pagkasurat mo sa smart mo sa Pag-asa? So Pag-asang number? Glowit ang pick-upunan mo? Natay ning ibang number. Alwalay lang So number, kinatbiris kaya ang saro kung suratan na tabi itong pick-upunan mong number. Kinatbiris yung pick-upunan kong numero sa Pag-asa. Madali lang tabihan siya. Kinatbiris talaga. She knows when I'm lonesome. Madali lang ta. Tatanda mo na Sanji ki pariport madali lang po mga tugang at pariport ko na Sanji lugod. Habang pinago ko ani paring Marso saya tabing numero. Hali po diyan sa sandali lang ha. Hello, good morning. Hello, good morning, Sir Henry. Yes sir, good morning po. Nakanta-prepare kami sa imo, Sir Henry, kasi bago pa kami nagkanta. Nag-upload ganito sa imo. Oh. Palilibirin man lamang kami sa sinapot big data. Nagalat kami kang forecast kang Pag-asa. Ano? Palilibiran mo lamang kami sa sinapot. Latos nung takang sarawayon ka na. Padilibiran takang sinapot. Abang kami nagalat kang forecast kang Pag-asa. Di kita malod din, Sir Hen. Sige, hiling-hilingon ta. Sarawayon nila. Hindi sa imo. Para mo, Sir Hen, naglalas ako kang panahon. Kaya lang, di man kita pwedeng magtiwala sa kalmado ang panahon na di. Iyo. Kaya nga ipigapodang ko ang Pag-asa. Dahil nag-uran, dahil managparos. Oo. Pero di kami nagkaturog digdi arariw sa Rabayaw na sa ano. Oo. Nag-ampangan O taga-Rimigo nagbaba sa Bagyo eh. Garibo binaba sa Bagyo. Kaya kahit puhantang nagbig ng ibang direksyon niya eh. Yung nga ni Sir Hen. Iyo. Sabi ko nga ni Sir Hen, kanto kinta baga. Ang pinay number 3, siring kayo ni, makusugo na din sa muya. Iyo. Ay, actually, tama yan na forecast kang Pag-asa na nga niya, pig number 3. Abang iyan sa mga, sa pag-abot kang bagyo. Iyo, Sir Hen. Okay. Pero mo nga kami si Baluya. Sige, ipatos ta kong maray, ha? Okay? Ayun man lang, Sir Hen. Sige, Bigo. Salamat, ha? Bye-bye. Okay, sandali lang po. O report muna tayo. Ans Galero nasa linya. Ans, come in, Ans.
Angie? Yes, good morning, VP. Yes. Masiramon bagasuin sa imada mo. Ito na namitan mo, insamada pa sana. Ito pa daw ang pwedeng nag... Ano? Para man, bata nakadawag ang bilog na pamilya ko. So, nanamitan mo, insamada pa sana ito. Oo, ang ganda man sana. So, kung na po mananamitan, so, pandimonggo. Taud-taud naman mga pakalihis ka ng oras. Igwa! Susado, ang palaman, so, chocolate. Pwede ng kuha nitong bilog. Pwede. Abo ko man na, dahil sa Bagyo, nagnipis ka. Aftermath ni Bagyong Rolly. Okay, sige, kumusta dyan? Anyway, VP, nag-abot na sa 11,432 Oh, na pamilya na i-record na nakapag-evacuar na Salva dahilan ka. kay Bagyong Rolly. dakulo na. Yes. Mm. Yan na pinakabagong datos na pinagtao sa DCGB News ni Dr. Cedric Daep na pamayokan Albay Public Safety and Emergency Management Office. Pero inita VP, sarong initial evacuation report pa sana. Ngunyan na kaya kan nakalihis na mga oras digdi sa probinsya kan Albay and day pa nakukumpleto ang gabos na mga LGUs. Kung babasaran ining datos na pinagtao ni Dr. Cedric, sa Malinaw may 509 na familia. Sa syudad kan Tabaco may 1,384. Sa Santo Domingo medyo dakol-dakol ni VP 3,801. Sa Purapo may 1,376. Manito may 912, sa Daraga 396. Sa Camaligia 939. Covillara may 679 and sa Pulangi may 779. Matang sa Libon 675. Kung manunutaran digdi sa report na pinagpahiling sa tuya, ngunyan ka na apsi mo, medyo diit pa ining nasambitan ng mga LGUs na nakapag-sumitir na initial evacuation report alagad sa ngunyan padagos man na monitoring ang apsi mo. Kung individual naman ang babasaran VP, nag-abot na sa 39,000 ang individual na nagkukumpes digdi sa evacuated families sa kanya-kanyang LGU sa satuyang probinsya. And sige pinagpapagirumduman kiraray kan apsi mo sa paagi ni Dr. Daep ang bilog na mga albayanos na maski na nga ni date pa siya ng pag-uran na namamatean ngunyan sa satuyang kapalibutan dahil sa may mga nakabandera ng nasa typhoon signal number 4 dapat daw na magdoble ingat and magsunod man kiraray sa abiso kansen ng opisina asin man mga lokal na gobyerno. So far VP, yan ang update from APSIMO. Mahalat-halat kita kan kompletong detalles may kinaraman sa evacuation report sa bilog na probinsya kan Albay. Yun. Galero, Okay. DCGB. Salamat Hans Galero sa report. Hali po dyan sa PDRRMO. Update po kang mga number of evacuation. Alas 12:24 na pang oras, mga tugang sa DCGB. Ipa-analyze na po sa pag-asa ang kamugtakan kang panahon. Ito pong latest na bulletin, advisory. Mga tugang kan na pag-asa. Pakisimbag daw tabi mga bossing. An sa tuyang apod. Magandang gabi po, Pag-asa po, Legacy. Magandang umaga, bossing. Henry Maceda po sa DCGB. Okay, Renyel Mago po. Yes, sir. Sige na tabi, Sir Renyel. Dangugonta so latest na bulletin po, advisory nindo. Ali po dyan sa pag-asa, may kinaraman po sa bagyong si Rolly. Go ahead po, tabi. Okay, magandang gabi po sa inyo at ganun din po sa lahat ng tagapakinig ng ating programa dito sa DCGB Legazpi. Ito po yung ating update ng ating panahon patungkol sa bagyong Rolly ngayong ating gabi. Weather bulletin number 11. Ang bagyong Rolly nga po, kaninang alas 10 ng ating gabi, ito po ay nasa mata o sentro ng Typhoon Rolly ay nasa 185 km
east of Vera Catanduanes. 13.9 north, 125.9 degrees east. Naglay po nito lakas ng hangin na abot niya ng 215 km per hour at may pagbugso naman na abot ng 265 km per hour. Ikilos na ito pa west-southwest at sa bilis naman na 25 km per hour. So bahagya nga pong bumilis ang ating bagyo na si Bagyong Rolly. At inaasahan nga po natin na sa susunod na 24 oras o bukas ng alas 10 ng gabi, ito po ay nasa bisinidad na ng Panawan, Batangas. And then 48 hours, ito po ay nasa 385 km west of Iba, Zambales. So ibig sabihin nasa West Philippines na po yan. At pagdating ng Tuesday ng gabi, ito po ay nasa labas na ng ating Philippine Area of Responsibility. Ngayon po, nakatas nga po ang mga babala ng signal ng bagyong Rolly, signal number 4 po sa Catanduanes, eastern portion ng Camsur, northern portion ng Albay, Camarines Norte naman po ay signal number 3, ganoon din ang natitrambagan ng Camarines Sur, titrambagan ng Albay, Urias, Ikaw Island, and Sorsogon. Samtang signal number 2 naman, ang natitram bahagi ng Masbate, yan po yung mainland Masbate. So, bilanggit ko lamang po sa ngayon ay yung mga lugar na sakop ng Bicol region at halos lahat na nga po ng ating probinsya sa Bicolan ay may mga nakataas na babala ng tropical cyclone wind signal. At inasahan po natin sa kanyang sa ngayon ay ang landfall scenario natin ay sa Catanduanes pa rin. Ang sentro o mata ng bagyong Typhoon Rolly ay nasa tatama o maglalandfall sa Catanduanes bukas ng umaga. Estimated time natin is 5 a.m. So at ang kanyang paglandfall is yung current, yung peak intensity niya sa paglandfall ay ang siyang mararamdaman ng probinsya ng Catanduanes at tatawid nga po yan sa Camsur o Camarines Sur bukas din ng umaga and then aangat papunta naman ng Quezon Province at tatawid din niya, bababay niya yung Calabarzon area at hanggang sa makalabas ng ating landmass. So ang bagyong Rolly, magdudulot nga po yan ng malakas na hangin, ganun din naman maraming pag-ulan, intense to torrential rainfall, lalong-lalo na sa yung ating inner rain band ng eyewall nito na ng bagyong ito ay yun ang kanyang daladalang mga ulan, dami ng ulan. At posibleng maranasan ng probinsya ng Catanduanes ngayong gabi hanggang bukas ng umaga at ang Camarines Norte naman at Camarines Sur at northern part ng Albay kasama ang Rapu-Rapu Island at posibleng maranasan yung ganong lakas ng ulan o dami ng ulan bukas ng umaga hanggang sa early afternoon ng bukas. So yan po yung update natin panahon mula dito sa Pag-asa Southern Luzon, Legazpi City, Daniel Mago Nagulat. Bossing Greniel, alas 5 nin aga malanfall sa Catanduanes. Ano? Opo. Saan po siyang parte kang Catanduanes? Halos halos middle ng probinsya ng Catanduanes. Kang isla, kang probinsya ng Catanduanes. Maagi sa sentro kan bagyo. Yung gitna ng bagyo ay sa dadando. Halos gitna rin ng probinsya ng Catanduanes. Opo. So sa pag naglandfall ini tabi sa Catanduanes, kumusta po ang epekto kadigta? Digdi po baga sa forecast nindo, ang number 4 is yung first district ang Albay, Tiwi, Pulangi, Malinaw, Tabaco City, Malilipot, Makakay, and Rapu-Rapu, Albay. Oo. So, yan ang halos kasabay na magkakaigwanin paros na pareho kan sa signal number 4. Okay, so with that po, ano ang epekto kay digdi sa Legazpi City? So, since expect po natin naman na ang bagyong itong sa bagyong si Rolly, tulad ng ito signal number 4 yung nasa northern portion, then the rest is signal number 3. So meaning mas less na mas mababa ng bagyo yung lakas ng hangin na mararamdaman nitong mga natitirang bagyo ng Albay kumpara doon sa northern portion ng Albay dahil sa sila yung mas malapit doon sa bagyo, doon sa mula sa gitna ng bagyo na dadaan kasi inasahan na yan na
itong tracking na ito natin dyan, sa tawid dyan sa Katanduan ay sa halos gitna yung Baras, Opo. sa bayan ng Baras, then papasok dito sa may Partido area, Oo. Partido yung bayan ng San Jose, Tigaon, dyan yan, Iyo. Sagnay, dyan yan, halos north of Albay lang yan. So, mas malapit yung nasa northern part. At siyempre dito sa Legazpi, kung mag-signal number 4 nga doon sa northern portion ko, Opo. yung signal number 4 is 171 to 220, and signal number 3 naman is 121 to 170. Ayo. So, nandun lang yung ating maximum 170 ang isang signal Oo. number. So, yun yung maximum din na pwede maranasan ng mga nandito sa lugar ng ibang bahagi ng Albay. Ayun, hanggang 170. Ano po, nag-gas-stress. Opo, pag signal number 3. Pag signal number 3. So gusto sabihin mo po, ini na 215 to 265, iyo po yung mamamatian na paros sa Catanduanes. Most likely po, yung itong maximum na sustainment Maximum. ay mararanasan ng mga bayan na yan dyan sa probinsya ng Catanduanes. Oo. At lalong-lalo na doon sa, siyempre, papasok sila doon sa Aigol. Oo. At lalong higit papasok sila doon sa yung mga unang bahagi ng Aigol mula doon sa sentro na nandun yung mga malalakas na mga pagulan at Opo. saka malakas na hangin. Oo. Kung 5 o'clock po yan, maglalandfall sa Catanduanes, mga anong oras po, o ngayon ba, ramdam na po sa Catanduanes, pumasok na ba sila sa, ang tawag dyan, yung parang diameter ng bagyo? Halos nasa ano pa lamang po sila, yung kanyang Oo. Kasi yung sa diameter, pero halos nasa bandang ano pa lamang. O, naumpisa pa lang na maraan dyan sa diameter ng bagyo. Gawin na po, halos nasa middle part ng diametro. Middle Bagyo. part ng diametro. Nung kalahati po, yung first half. Oo, kasi 'di ba kung tama sa kanila yung sentro, idadaan sa kanila muna yung unang parte ng bagyo. So yung unang kalahati, halos nasa, kumbaga, sabi natin na nasa na yan, halos kalahati na. Oo. Yung unang kalahati, so 1/4 ng kabuuan, nandun na siya. Sa ngayon. 1/4. So nasa kwa na sila ngayon, nasa loob na ng bagyo ng diameter Ng Aywol, ng Aywol. diametro. Oo. Pero sa Albay po yata, sa first district, medyo hindi pa ito si Riniel naramdaman masyado ang hangin. Ayun po hangin, hindi po masyado, pero mapagulan na po yan na nararanasan. Oo. At unti-unti naman na hanggang papalapit, so doon na po natin mararanasan yung hangin. Oo. Na-maintain niya po ba yung 500 na diameter niya, yung ng bagyo? At po halos nami-maintain po niya yung Malaki. yung bagyo, yung Malaki. lawak na yan na 500 kilometro na nandun yung mas concentrated na ulat. Oo. At tulad ng sabi ng ating datos na Oo. yun nga, yung mga intense to torrential rainfall, siyempre yan yung nasa inner part, wala sa gitna, o let's say, malapit yan sa gitna, nandun yan yung pinakang mas malalaming pagulan na talaga at malakas na hangin. At mararamdaman po ng probinsya ng Catanduanes ngayong gabi hanggang bukas ng umaga. I see. Okay. Kung 25 kilometers per hour po siya ngayon, ilang oras po sir mararamdaman ito na dadaan po sa Catanduanes at sa lalawigan ng Albay? Sa ngayon, Di ba kung 500 siya, kung yung buong bagyo dadaan po sa Catanduanes, po, edi ano yan? ilan yung speed niya? 25, di ba? 25 to 20. 20 hours? 10 na lang. 20 hours. Sige nga sir. Hindi naman siguro kasi kung 20 hours. Paki-compute nga sir. Oo. Kasi yung Alas kanina kasi na yung pumasok na din 1/4, alas 5. Oo. So ngayon ay ating gabi alas 12, 5 oras. Oo. 5 oras. So halos nasa more or less 15 hours. Wala 15 sa edge hours. to edge. Oh my goodness. 15. Kasi kanina lang pa na pumapasok naman na. Ngayon ay nasa halos ka 1/4 na. So yung gitna is bukas pa ng umaga natin na-expect. So may kasunod pang kalahati. Kasi yung gitna, bukas pa ng alas 5. So 5 hours pa yun. Nasa gitna pa lang tayo.
Oo nga. Ay, Oo. ngayon ay nararanasan na. Tama, mga Mga 15 hours pa. 15 to 20 hours. Oo. Tapos kung mga 1/4 na siya, pang 5 hours na siyang nandoon, dadaan niya yung panibagong kalahati, sus ko, kawawa tayo. Ano? Grabe ito. Pero naman po, ibig sabihin, magkakaiba naman yan ang strength. Opo. Sa bawat, Opo. yan. Oo. Oo. Yung ay niya ho ba pag dumaan, mga ilang oras po siya bago dumating yung other part ng bagyo, other side ng bagyo? Since 25, at Oo. Ilang alas lang, alas 10 minutes, 15, Oo. alas 30 minutes, almost 30 minutes lang. Kasi nasa around lang yan, around 15 kilometer lang yung ating Yung ay. Oo. So, sa 25 na dalaga na speed niya, Opo. so most likely halos kalahating oras. Sabihin na natin ganun. Ayun. So, ibig sabihin, no, pag yung mga kababayan natin diyan sa Catanduanes, nakaramdam ho ng binabayo ng hangin, tapos bigla po na nagpundo siya, nagsilensyo, ang tawag diyan naglal, nagkaigwa po kilal, ay ibig sabihin po nasa sentro sila ng bagyo. Oh, dahil sila magkampante after mga 30 minutes, susunod yung other side of the typhoon sa kanilang lugar. Tama po yan. Iyon, oho. Pero sa atin po hindi natin maramdaman yun yung sa Kung hindi tayo yung yan, side ang tatama sa atin ng bagyo. Dahil kung di dadaan yung sentro, hindi po natin mararamdaman yung bagyang makakaranas ng pagkalma. Ayun. Kumbaga dito sa atin ay sa continuous na may mga bugso-bugso ng hangin talaga. Oo, okay. So, kung 5 o'clock siya tatama yung pinakamata ng bagyo sa Catanduanes, maghihimpay tayo ng mga, tama ba sir? Mga ilang oras pa yan bago lumayo sa atin. Medyo mahaba pa pang hintayin natin, ano? Mga more or less. Lalayo, mga bandang pa po yan, mga at makakalabas pa yan ng ating ng Bicol area is early afternoon pa. Afternoon. So, mga hapon pa po lalabas ng Bicol region. Oh, okay. Hapon pa. Okay. Sige po. So, dadaan siya ng Camarines, provinces, at saka papuntang Central Luzon. Yung direction niya sa ngayon. Catanduanes, then Pansur, then yung pinakang gitna po, itong sentrong pinag-uusapan natin. Sa base sa natin ngayon, ay hindi na masyado doon sa Cam Norte. Kasi south of southern part ka ng Cam Norte, then tatawid na po ng Quezon Province. And then Calabarzon. Manila. Okay. Sige, Diyos ko. Ang ulan niya pong dala, nasa loob mismo ng bagyo, ano? Pag pumasok yung bagyo, saka siya uulan. Alin po? Yung ulan pong dala niya, nasa embedded mismo. Opo. Embedded mismo. Sa loob ng eyewall, lalo doon sa tatawag na inner ring band ng eyewall. Medyo mas malalakas na pagulan. Meaning, wala sa sentro yung pinakamalapit kasi sabihin natin na around from the center up to mga it takes 50 kilometer or 75 kilometer from the center. Nandun yung yung mas malalakas na ulan, mas malakas na hangin. Iyon. Okay. Yung eyewall. Okay. Sige po, Sir Reniel, salamat na maray sa oras mo tabidigdi sa sige po, wala po naman at magandang gabi po sa inyo. Yes, sir. Yes, sir. Thank you po. Alright. Mga tugang, Reniel Mago po ng Pag-asa Legazpi. Day po nagbago so direction niya, kaya lang supigisabi ta nagbaba kidiit, ito, sa tahaw kang Catanduanes po maagi, mga tugang so bagyo. Takasubagong mga, before akong mag-onboard, boda duman nakabang nakaprograma si Pio, boda si Padingmar, pigmo-monitor ko, so inot na bareta baga jing duman sa northern part kang Catanduanes baga Manok area Garupandan ito. So buminaba siya kidiit. Estimated time of arrival tabi mga tugang kang sentro kang Bagyo alas 5. So sentro iyan. Pero de po nangangahulugan, de kita maghalatkan pag-agi kan sentro. Before na umabot mga tugang an sentro kan Bagyo, yaon po so enot na part kan Bagyo. Yaon po duman so kusog Kamparos, mga tugang na daradara niya
mga tugang na, yan na buong bagyong yan, yan po na buong bagyo na yan, yan po mga tugang daradara niya, tabi ang maabot sa 300 o kaya 215 kilometers up to 265 kilometers per hour. Kung pag-irestoryahan tatabi na nga sentro kan bagyo. Tandaan ta po mga tugang na ang gari explanation kampo ang bagyo gari donut may mga bagyong daing mata pero ini may mata siya tabi gari donut ang mata ang bagyo gari oblong na donut nagtatalibong yan bago sa imo mabot itong sentrong ito agihan ka nango na kanso sa ibong na parte so sa inutan na parte kan bagyo yeah. So pag inagihan ka kayan, biglang nagsilensyo, nasa sentro ka, yan ang pigasabi na sentro kan bagyo. After kayan, sabi ni Rainiel, makakamati ka po nin mga 6 innings si Rolly, mga 30 minutos. Na pagsilensyo kan kapalibutan, o mga 15 to 30 minutes na pagsilensyo. After kayan, yaon na naman mga tugang, sukabanganan kan bagyo. Iyo po, now. Kita digdi sa probinsya Canalbay, sa Sorsogon, sa probinsya Canalbay, mga tugang sa northern portion Canalbay, itong langilang na ito, susarong side kan bagyo, iyo po ang maagi dyan sa may parte kan Tiwi, Pulanggi, Malinaw, Tabako, Malilipot, Bakakay, and Rapu-Rapu. So, rinutan ka ito, mga tugang takita po, nasa signal number 3, ito sumaabot digdi sa may parte kan Legazpi, asin ibang parte kan Albay, namparos niya hanggang po sa 170 kilometers per hour na gustines. Iyan sa bigpapaliwanag, kaso bago tabi ni Bossing Rainiel Mago ng Pag-asa. Okay? Kaya ngunyan, pirang 1:00, 2:00, 3:00, mga pirang oras pa iyan, mga tugang. Yaw na po dyan sa Catanduanes, nasa laog na, kasbago pa, nasa laog tabi kan bagyo. Hello? Hello, good morning. Good morning, Idol. Hello, good morning po. Idol, Mr. Rinaldo B. Aguilar from Bicol University. Ay, sandali lang po. Pakitas-tas sa tabi, Jing. Hello, sir. Sisay po ini? Rinaldo B. Aguilar from Bicol University. Yes, sir. Ano po may paglilingkod? Magayon ang boses mo, Idol. Latusunta kang sarap. Uy, migo. Po. Ando na ko, dahil ka lang nakakapingon niya na aga. May umarap ka naman kay James Coffee. Oh, na James Coffee. Ika na talaga ang tunay. Ika na talaga ang tunay. Idol, Idol, po. Salamat sa oportunidad na nag-usap kita online sa radio station, you know. Oho. Dakulaw na salamat. Oho. Garong style mo, kung nahiling mo ako personal niyan, gari mapa-autograph ka, di? Siyempre naman. Ang style mo ko ta, kung nagpersonalan kita ko yan, doon ako, may kapot-kapot kang bullpen buda papel, papapirmaon mo ako. Siyempre naman. Idol. Ang lahat ng official sa oning Piña Francia Daraga Albay na nakikinig sa inyo sa oning that time Radyo Balagon. Ngayon di si GB pa rin. Ibig sabihin yan, magaling ang Migo. po. Nakapira ka ngunyan. Ay wala ako yan. Wala. Parang karga. Okay, sige. Salamat sa pagkapuda. Okay, Idol. Salamat sa mga informasyon. Ingat ka mo dyan, ha? Ingat ka mo. Ingat. Okay po. Dagulaw na salamat. Okay, bye-bye. Thank you. Pangyayari sa maaba ka. Alright. Sige po. Yan tabi mga tugang ang latest na sitwasyon. Kan bagyo. O, madali lang ha. Hello, good morning.
Hello? Yes, sir. Ray. Ay, amigo, pakibaba-baba kang volume kang radyo mo. Ta mag-feedback tabi. Dali lang. Oo. Yes, oo. Tignan lang mo ka sa bago. Oo. Sumata ko. Bagi pa ba? Ata, nag-feedback nga ni, in radyo mo, paloy-luwayon mo na. Sumata po kang bagyo. Matama sa Katanduanes. Iyo po. Siyempre, so lawas po. Bago so matang. So lawas muna. Sulawas, correct, oo. May bitis yan. Sa iso bitis matama tabi. Amigo, masira mong kalatosong kito magikitik na sarawayon ka? Masira mong kalatosong kito magik na latosong tak na salbatana ka dyan na. Wala, may namatapos na ako. Kaya namuraw-murawan ka, kanamuraw-mura, bila kang uminapod sa cellphone, yung lang sa utak mo. Latosong tak Ako yun, may bitis magamag. Sabi mo, may mata, may lawas. Di may bitis yan, may mata ma. hapot pa, saro pa. Saro pa, tasig yapoton ta ka na. Okay, Kuya Enrique. Sige, Andi si GB Baga, number 1. Sus ko, pagparataramon paan. Hindi na ako, Carl. Di si GB number 1. Ano nasasabutan mo ang bigyan sabi mo? Hindi, totoo talaga yun eh. Di si GB number 1 pa. Kung nga na, oras na yun eh. Di si GB masalamat ko. Iyon na, nasabutan ko na yan. Sige. Salamat, tabi. Salamat, bye-bye. Gari, maraot sa epekto kang kulang sa turog, kulang kiturog, gari. Maraot sa epekto pag kulang ang turog. Madali lang, tama-tama pa-reportong ko na si Lowen. Hello, good morning. Magandang morning po. Hello. Yes, good morning. Yeah. Good morning. Opo. Sir. Po. Magayon ang analisasyon da kang kang bagyo. Oo. Susunod da. Oo. Sabi baga kang pag-asa, mga alas 5, Oo. matama sa Catanduanes. Oo. Isipon da na ang diametro kang bagyo, 500. Yes. kilometer. Oo. Ang mata niya, pag tuminama sa Catanduanes, pag naglandfall siya duman, sa sentro ang Catanduanes, 30 minutos mapundo, so sa ibong naman masunod. Yes. Tama ang analisasyon tadi. Tama ka? Seryoso dahil ni siya, grabe ang uran na dara. Oo. Kaya, digdi sa tuya, ilingon ta ang sa Legazpi, ilingon ang high tide da. Sa aga ba lang? Anong oras agan high tide? Kung ilingon ta ang high tide sa kalendaryo, alas 5 aga. Alas 5. Kung magpulis ng alas 5 aga, high tide, di siyempre, di pa man yan eh. Oo. High tide pa lang yan. Oo. Di, madunaran gising ko oras. Oo. Gising oras. Baka yun, sabi ba guys, sa ibong na parte, Yes. kung 500 kilometers ang wide niya, ang diametro niya, sa ibong na parte kita, madunaran 250. si mga, correct, 250 Oh. kilometers. Di madunaran si mga 5 hanggang 7 oras. Oo. Divided by 25 yan eh. Ay, tabi sa'yo. Oo. Kaya, maghapon sir sa aga, Correct. Oo. mamamatian ta ang duros na hanggang 170. Yes. Oo. Tapos, ang oras na grabe. Anyan. Matibayan ko. Nasasabutan mo talaga, adi. Para ay kabaga sir, nakako na ko sa imo sa pag-analyze ng bagyo. Oo. Kaya, pag ikala ang mga tukaw, titutukan ko man ang radyo. Iyo. Ako sa iling ko, mag-apply ka sa Pag-asa. Gari kaya mo na eh. Seryoso na mga sata, bata kami baga. Oo. Pero magayon na ang-analisasyon ni sir, pati nga na sa mga area baga, Aha. na feeding maging signal number 4. Yes. Correct. Oo. Kaya, hindaman naman sa inaranan mo mga munisipyo nito. Parang, bago ini karaw-karaw, Iyo po. seryoson tayo nita para maiwasan ta ang pagdanyar kibuhay. Yes. Exacto.
Kaya sir, magayon ang totoo din naman ang forecast na maaga. Aha, alatong ta dyan. Tama na eh. Tama na eh. Mga forecast ng pag-asa na maaga, tama na sa bagyo. Yes. Oh. Okay. Okay, salamat Bigo ah. Salamat. Okay. Sige, thank you. Okay. Good morning, sabi Leyan. Good morning. Sabi da kan aki ni Ate Rachel. Sabi da ni Leyan, what? Already morning here it, mommy? Why is it too early? Please explain to your daughter, Miss Rachel, Ate Rachel. You explain to her the reasons why I am on air at this hour. Okay? Salbatana. Dahil ako ito mag-English talaga. Kibad ng dila ko. Kibad ng dila. Di na akong practice. Di na akong practice eh. Hello? Migo, engineer. Wala ko, palagos mo na sa English mo. Ano? Wala ko, palagos mo na sa English mo. Kibad na di. Di na akong practice. Di na practice. Kibad na sudila ko. Kinit pati. Ano na eh. Maraot si Pikto. Actually, kanina pa ko nandangog tapos oral yun ni sa pag-asa. Oh. Actually, gusto ko lang kaya i-elaborate. Oh. Ang geographical location at plane coordinates magkaiba. Ang tiga-isip kaya sa mga tao, pirmi lang sa sentro. Correct. Oh. Dapat intindihan nila sa lawas. Correct. Ang isipon sa nila, kung isipon nila, ang tabako, ang albay, ang tabako, sa Tapanduanes, pero ang distansya. Mga kwan yan, Migo, mga 50 plus kilometer, straight line na, mga 50 plus kilometers. Birak tulig ito tabako. Ang radius niya is 250 kilometer. Oh. Pero ngunyan, so sabi ni Ranger, ni Pag-asa, na ang kuyan dyan, Pulanggi lang daw, Pulanggi, Tiwi, Tabako. Di nabanggitan ang Kamalig, Yes. Legazpi, Legazpi, tapos Ginabatan. Because of the obstruction ng Mayon. Iyo. Kasi babangga ang paros doon sa Mayon, Milo naman. Pero pag babalik ka yan, pag naglagpas ka yan, babalikan man ang Ginabatan, Pulanggi. So, nilagpasan niya ba? Yung bigat ng tipo. Iyan. Correct. Pero definitely, actually, kaya din hindi pag-isipon sa Aywol o sentro. Aywol, sa sentro, pagbugso man sa na yan, bako yan permanente. Ang permanenteng paros, yaon sa lawas. Iyan ang, kaya sabi ko nga ni Kasubago, na itong parting ito na first part hanggang sa Saropang, so other side and Canbagyo, itong dapat na antabayanan ta. Doble. Di ba? Kaya din na pag-isipon, so bata. Ang isipon nila sa lawas, kapag inaabusan ka ng sa inang ka na lawas, may lawas pa sa udyan. Iyo, doang lawas yan. So, first part for the second part. Kung ang radius nga, 250, babalikan ka pa, kapag panibagong 250, 500 yan. 500, correct. At ang dalagan niya, 20 to 25 kilometers, ibababukan ka, kay 20 oras. Jesus, iyo bagat. Divided, iyo, bigapot ko rin ka sa bago. Wala, uwi ko na, no? Engineer. Iyo po, tama po yan. Kaya, mas mari po talaga, magpasigil na po. Yes. Di na po nila pagparaan na po, so bata. Kung saan malan po, isipon nila, so ringban, so lawas kang bagyo. Yes. Lawas na. Dahil na pagtandaan subitis, lawas na hanggang sana.
sa lawas na sa nata. Lawas. Iindiyan ang lawas. Ang tig-isip kaya ninda. So mata. Sentro. Oo. Sa muya, sa engineering, pag sinabing lawas kaya dyan, maintain kaya dyan ang paros. Hindi yan nagbabago. Tama po yan. Kaya magastig, sabi mga kang pag-asa, Oo. may justiness kita, tapos may pagbugso, harani sa sentro. Iyo. Gusto sabihin, kapag pagbugso ka to, bako ito maintain. Pabor bago. Padoon-doon. Padun-doon lang. Paboro-bago, depende sa direksyon. Oo. Pero bantayan ninda, so justiness, tayan, maintain yan. Iyan. Nasa lawas ka. 200 ang gastines ka nasa 215 engineer. Yes, opo. Tapos so justiness niya, pero 265. 265. Kaya po, hindi mo na pag-intindihan ng 255 tabako yan permanente. Correct. Oh. Ang bantayan mo, so 215, taduro. Ito kwan, daing burubago ito. Pusog ito sabi nga, pusog. Nakalawas ito kung paros. Pusog ito. Pusog talaga ito. Ito pa murag sulang baga. Pareho ba mga kitang tao? Pag nasan kita po nag-urag-urag. Sudan yun. Pero pag napakalma ka, makalma ka man. Pero pag nag-urag-urag ka man, mahapo yung manso kayo mo. Pero kung talagang sa urag-urag mo, minto ng urag-urag mo. Yes. Di mo yan, kaya dapat ang bantayan ninda. So sa lawas, bakit sa sentro. Amo nang gayod. Oo. Iyo po. Okay. Ang sa lawas, kaya duwang babalikan mo eh. Dua, correct. Dua. Amo. Wala to. Pag linagpasan ka kang inot na radios, pagbalik ko yan dyan yung pigasabi nila ang timog. Yan. So counterclockwise. Ang counter in clockwise, di ba? Yes po. Apo. Okay. Kaya di na rin pagparabantayan ang tayo o ang mata. Sa mata. Sulawas. Sulawas. Okay. Uno ka lang mata. Dapat dapat mo pati sa mata. Ang silensyo pati yan. Correct. Okay. Salamat, Pico. Mabuhay ka. Sige po, sir. Salamat po. Thank you, Engineer Mer Tabi. Yan ang pigasabi sa bago, mga tugang na pigasabi ng Engineer Mer na itong lawas na ito, yaon duman, mga tugang suparos. Ingat po kita ha, mga tugang pararani pa sana. I mean, data pa naman matanig sa Ligaspi yan ha. DZGB. Pero nasa laog na po kita. DZGB. Mga tugang kan parte kang ito, so langilang kan bagyo. DZGB. Typhoon Rolly. Special coverage. Report muna tayo, nasa linya po si Lowens Marcena. Alauna na po ni Naga. Lowens, good morning Lowens. Yes, BP Henry. Maray na aga. Kumusta? Okay lang. Still kicking alive. Huwag ba si Happy? Maugma, happy si Happy. Turon-turon ba si Happy? Turon si Happy. Okay, sige, go. Kumusta na sa luwas? BP. Nag-ura na, Lowens. Nag-ura na tabi, BP. Pabulso man sana. Pero sa Paros, kumusta? So, Paros, kalmado. Kalmado, Kalmado ang Paros tabi, BP, ang Redigdi sa Legazpi Port District area. And Albay District area. Nagpaparalibot kami pangunya ni Kuya Boy Mata. And kasubago, ali na kami duman sa Legazpi Boulevard. Reparon mi ko ta. So, amphibious, excavator. Sige daw, pa-explain ka na tado, garo aram na Engineer Mer iyan. Ito na kapuso ka sa bago. Sige, kumusta na pala? Hay na so amphibious excavator na ito? Nagkaturog. Sain? Sa may City Engineering Office. Duman din na ra? Duman din na ra, naka-standby sa duwang amphibious excavator tabi, BP. Oo. Dua man ang gada, tapos unalinta ka sa bago saro. Sa Saro, naghabol sa Saro. Dua pala ito? Roger. Saan hali ito? Sa DPWH Region 5 tabi, BP Henry, pero ali ini sa 2nd District Engineering. Office. Ano ang purpose kung natata dinara dyan, iyan amphibious excavator naan? Roger tabi, BP. Ining amphibious excavator na ini. Excavator? Roger, ini pong equipment na ini, tabi BP Henry. Na ini, so an objeto kay ni iyo an
pa i-desilt. So salog, mga prime na salog digdi sa Legazpi, particularmente na ining Macabalo River. Oo. Oo, Roger. And So kung sabihin tabi, Luis, maski nagbabaha, kaya magtrabaho kaan? Oo. Tayan, malusong sa tubig yan. Oo, amphibious gani. Oh, Ganun lumusong siya sa tubig, ang amphibious ay nabasa. Oo. O kung may kanta ka yan? Lumusong siya sa tubig, amphibious ay nabasa. Roger. Ngunit ang kanyang di pa rin nababasa. Habang nagkakanta ka kan, may nagdadangob. Yan ang amphibious. Oo. So naka-standby pala niya sa engineering niyan. Hahalaton Okay. gayod na bumaha, tas siyempre nganing sa mga basura na nagkaka-stock dyan, haliong kan, madali makabulos ang tubig. Roger. Okay. And kasubagong agas. Actually, Lowens, nagkaaram mo, nakahiling na ko kaan sa Florida. Iyo. Kasi bago kang inagihan ta dyan sa Rizal Street, nanggalas nga na ko, ta pinadalagan sa tinampo. Iyo nga ni. Pwede man pala na yan, adi. Oo. Para po, ito, so nagdadangog po ngunyan mga tugang, arong itsura po kang figuran mo, Lowe. Ang itsura po kayan, nakahiling na kamukan so tangke, so military tank baga. Roger. So military tank, o kaya bulldozer, Oo. military tank, arog po kayo ang klasikang rueda. Roger. So, gari kadena, Oo. arog po kayo ang klasikang rueda, mga tugang sa mag-military tank, o kaya bulldozer na gari kadena. Ang lakbang po kang rueda, gari auto kadakula, Roger. gari... Lang pa nga ni. Alang ko pa sa auto, dakula unon, duwang araw, ata, okupado ang buong tinampo. Sa two-wheeling. Okupado ng gas. So tuwili, nailimi ka sa ko dyan sa Mayville Amor, Jing. Roger. Tadtod, puminundo. Oo. Pigsibihan kitubig so irarom kang rueda, so kadena. O, nag-aso habang... Nag-aso. habang nag-abante. Duman sa Florida, nakailing ako kaiyan, sisakay iyan sa dakula uno na truck. Oo. May waso na truck. Gari, tapos duman sa kwan, sa dagat, barge ang pigasakayan niya. Pigagamit iyan, amphibious na yan. Roger. Excavator. Digdi sa to, pinadalagan sa tinampo. Oo. Pwede man pala. Roger tabi, BP. Oo. Oo. Kung kaya sa ngunyan, ano kay to, susog sa nakaulay Batang kulur baga, gari military. Ata na. Yeah. Pero ang the best one, so dyan sa taas, Oo. so driver ka ito, So driver, sa rosa ng maniwang-niwang na lalaki. maniwang na lang, papadalagan nitong dakulao na ito. Oh, saan ma-operate ka ito? Correct. Uyog-uyogon mo ito. Ikaw pala kiarog ka ng DPWH. Iga pa lang, baguhon baga adi. Oo. Iga pa lang kiarog sinda ka iyan. Napadala. Paguna ko hanggang sa naduman sa bakho. Oo. Pero okay man okay man. Saan katuyuhan kay ni Tabi BP Andre? So delta baga kaya kan Macabalo River sa dapdap. Oh. Aralion so mga debris. Yeah. Tangani ng so tubig, padabos na magbulo, so hali sa nabaha sa itaas na partikan na Macabalo, mga barangay dyan sa itaas na partikan Macabalo River. Oh. Tapos ano beto kay ni tangani nang maiwasan so pagralaog kan na mga tubig ba ali sa Macabalo. Oh. Pasisiring sa mga residential areas arog kan Binanwahan, Oh. iba pang mga barangay. Yan o, kasi bago bagay, in-interview mo, ano rin din yan matrabaho? Ang taramon nga ni BP, ngunyan da, malusong. Inda kung ano so nangyari, ngunyan baga na, hiling may turog. Nagpahingalo kayo. Napagalawang kakamani o Siyempre. halin duman sa district pasiring dyan sa dapdap. Alam ba kung ano sa tinampubagang di Oo, nalaganan? bata maluwa yun. Tada ko ni... Alangan naman ako mas kasaan. Latusunta kang sarawayon ka dyan. Alangan naman ang dalagang ka na. Ang dalagan talaga. Garibaho. Oo. Diba? Dakon ma-excavate yan, dapat gayud ngunyan pa sana. Kung nagwaki, excavate yan. Nga na pag-agi kan tubig ton-ton, makaskas. Correct na, BP. Oo. Para sa sobrang Okay. kadakulaan kay ni, susaro man na nangangaipuan na salog ni diesel. Oo. Kaya ano, to dakulaon da. Ah. Dakulaon da itong ano na ito. Sabi kan mga personnel kan DPWH. Aha. Dahil kaya nga sir na bulukar duman sa bunganga man kan Tibo River palalaog dahil ta
talagang dakulaon, day kaya so size kan salog mo niyan. Ano na buma pagkita digin ang ganda igwa ng amphibious kay na excavator tapos igwa pagkitang so uyan na ano ito so Pumping station. pumping station ano na yan? Di ba? Ano na sus kun mo ba pagkita digdi? Ayan na nga abangan ta dyan kung parauran. Oh. Roger. Okay. Oh, yan ta BBP ang sitwasyon tapos sa Legazpi City Boulevard, talagang wala na nin mga tao, binilibot mi ni Kuya Boy. Oh. Wala na talaga nin mga tao sa mga oras na ini. And digdi sa sentro, may mga nagkapirang mga may mga nagkapiraman digding mga individual pang nagruluwas. Ata nga lay sudo nga ni inatod mi ni Kuya Boy. Ano yan napait mo na allowance? Inatod mi taday nakisakayan. Nakamask itong penginatod mo. Ha? Nakamask. Iyo. Maray man. Okay. Pagparadamay-damaya dyan si Boy. Day man. Bata si Mrs. niya nagdangog ito. Day man. Yang kan na nakauli si Boy. Ano makauli na? Day man naginibo. Yang kan matraman man si Boy malib siyang sarong si Manata. Nagpapila palan. Grabe pala katarong. Nagpapila kan tama. Okay. Oni ta BBP, pabalik na kami. Oni na kami sa may pasiring sa Binanwahan. Tariparoon mi daw digdi sa mga residente digdi kung talagang nagiribakwar. sa pagpaabot ka na impormasyon ni Kapitana Carmen Sarona na Binanwahan, dapat daw talaga sa mga arani sa salog dapat naka-evacuate na sa Buragwis or sa Kabangan Elementary School tangani ng makaiwas sa pag-atakan kung magigirumduman pagkatabi Bibianre na paaragad ki rescue. Dahil taday nag-evacuate maski na nga po na sa barangay. Yes. Kaya sangon yan, riparon ngunyan ka na DCG Medyos Digdi sa lugar kung talagang nagpartisipar sa mga residente. Okay, sige. Roger, yan ta BBP, mabalik na lang tabi kami ni Kuya Boy Mata para sa iba pang impormasyon digdi sa luwas. Ako po si Lawrence Bursa Barsena, salamat DCG Medyos. Salamat, Lowen, sa report. Kaiba si Boy Mata, ali po dyan sa mobile. Sandali lang ha. Ito po experience may kasabagan ni Lowens na nailing ko talaga itong amphibious excavator na ito. Pinadalagan dyan sa Rizal Street. Okay, sabi ni 4648, good morning po, Bata Blue Moon. Daimi lamang nahiling, iyubaga, tama ka. Sabi ni 7558, sir, tama po kayan sa Katanduanes. Possible po ba na magbawas ang kusog? Aha. Posible po yan. Sabi ni Reniel. Pero, ang abakan, magpreparar po kita permit. Mas makusog pamparos kaya. Nagmamati po kami digdi sa Cruzada Chapel Evacuation Center sa Purok 3. Kay Keep Safe. Salamat po. 3304. Bro, itong garipigapod na ganina nakawan port, garo iyo bro, Brad, Charlie, itong gusto nakapod ka sa bago eh. Sabi ni Manay Mila, good morning, ship phone, bata, nag-evacuate ako digdi sa barangay hall, nagputok digdi sa transformer, kauyamon man, malingahuton digdi, ay sus ko si Manay Mila, ka-Irak man. Iyo, tapi pa eribakwar man ang garsuharan ni sa Tampikan Salog. Good morning po sa Santo Domingo Albay, kasabay sa agihan kan First District po. Yes, ayo po yan. Surapura po nga na apektado. Paki-repeat kang coordinates, luway-luway po sana. Day ko tabi na ko. Ang coordinates niya po, ito po yung coordinates niya. Sandali lang ha. Coordinates niya, tabi 13.9 north. 125.9 east. Iya po. As of 10 p.m. kasabago yan. Pero ngunyan po, iba na yan. Kuha na perang oras na siyang dalagan. Saro, 2-3. Mga 4 na. Baka may changes na po yan. Pero kasabago yan na 10 p.m. po. Susog sa forecast kang Pag-asa. 13.9 north, 125.9 east. Okay? Alam nga sa mga pakudigdi.
may mapa kami digdi, ay sumarker ta palanjing. Ilingon ta daw mo na ta. Susugon tayo ni na 13.9 north. Okay, 13.9 north. Oh, tapos 125.9 east. Okay, 125. Iyon na jing talaga oh. Yun mananggat. Paharani na mga tugang sa Katanduanes. Ikaw po kami digdigi ko aso naghiling sa Facebook. Ikaw po kami kikwan digdigi mapa na pig sa muya na pig pa-plotting kan pagdala-dalan mi lamang mag-plotting kang direksyon kan bagyo. Okay? Okay na. Another one, okay na. Good morning, Tabi, Henry M. Amigo, Jess Blanca ini. Muklat pa kami digdi sa Pulanggi. Ibanan mi ika kasabay misis ko sa Lerms. Oy, amigo. Maray na aga Tabi isendo dyan. Oy, sa Pulanggi ha. Na-mention sa Pulanggi sa forecast, mga bossing. Na-mention, sandali, tabalikan ta. Tama ba? Sa Albay area, ay sandali. Let's go na. Iyo po, na-mention yan, ha? Hello, Kuya Henry. Shai Azanya here. First time to watch DCGB online. Keep safe to all. Prayers from Cambodia. Si Shai Azanya. Oy! Oo pala. Uy, kumusta ka, Shai? Long time. Kaso rin ta ka na iling. So, pakagada ni daddy mo, di ba? Tama, ayos ulas tang ilingan eh. Hi, Shai. Good afternoon. Kinakapatid ko ini. Kinakapatid ko eh. Tabi. Good afternoon dyan sa Endo, ha? Good morning. Good evening. Good morning sa mga taga Albay PPO, Albay Police Provincial Office. Maray na banggit, Tabi. Kumusta ka mo dyan sa Cambodia? Miss Shai. Knock knock. Who is there? Shai. Shai. Iwanan ako ni Shai. Pag nagulit sa Legazpi, hindi kaya nga sarawayon ka. Knock knock. Who is there? Shai. Shai ho. Shai. Pulubi. Hinahamak ninyo. Alright, mahapo tabi sa Sorsogon tabi number 3. Okay? Ay, sandali ha. I-double check natin. Sandali lang ha. Sorsogon. Nawara lugod, Luzon, Camarines, Albay, Tikaw. Sorsogon, number 3 po. Sorsogon. Okay? Sorsogon. Okay? Barometro ko gustong sabihon. Ito. Nagbababa na po ang barometro ko. Gustong sabihon na sa laog na kita kan typhoon ban. Correct po. Tama yan. Sayang na naraot sa barometro milig sa DCGB. Good afternoon, Tabi. Good morning daw. Ang mahal, ano ito? Ang mahalaga niyan, 40. Anong 40 ml? Ang galing ng mga callers mo. Kaya ako talaga na-addict magdangog sa imo. Actually, matibay talaga sa ko. Sa mga parapod ko, ako kan masad ako ligit, churo chambaman sa nampahit. Pag sa imo talaga ako nagdadangog, nawawara ang nervyos ko, Kuya Henry, may paulok lamang bako sa permisa ng seryoso. Salamat po. 2809. Okay? Good morning. Itong nag-upload sa imo sa Engineer Mer, classmate ko yan kang high school. Ay, sisay ini. Classmate mo sa Engineer Mer pala. Okay. Good morning, Tabi. Burnout na sa mo. Ay, kung burnout na po yan, baka dahil na yan maibalik tulos kan Pag-asa o kan APEC. Kami digdi sa PNR, Purok number 3, nakamonitor sa imo, naghahalat update kan Bagyong Rolly. Salamat po. Okay, good morning. Mga taga Arimbay daw, nakatutok po sa DCGB. Yes, thank you, Arimbay. Nakamonitor po sa Buena Vista, Legazpi, Pamilya Bayna from G. Bayna. Siringman,
Good morning, Tabi from Karamuan. Uy, mag-ingat ka mo dyan ha, sa Karamuan, Tabi. Makusog, tamaan ka mo dyan kan makusog na paros. Good morning, Tabi, Sir Hen. Huna ko, 5 a.m. na. Nakabungkaras ako. Maluto na ko ta ako. Ay, ikaman, kagawad bon. Pahit sa nakagawad bon, pwede ka man kaan mag-ibo na nasa isip mong iyan. Sige sana. Pwede mo naman ipagpadagos yan na lulutuon mo. Okay? Nagdadangog kami digdi sa Barangay Binanuahan, si Daboy ini. Good afternoon, Tabi. Good morning, Tabi, dyan sa Binanuahan. Mga taga-Barangay Bugtong, Chanits, Bar Nuevo, from Dayan. Good morning, Tabi. Happy listening dyan sa Espartines Subdivision, Bagong Bayan, Daraga Albay, Glenda Arreglo. Yun. Okay. Sige po. Maray na aga dyan sa Endogavos. Sa Bagong Bayan, madali lang po. May nagte-text, San Roque Villar, Marata pa kami, Marley Morales. Okay, sandali po. Sabi ni Noids Boards, apotong kukuta kong guranok lang ang latusunta ka dyan. Hello, good morning. Good morning, Sir Henry. Yes po. Dapat tabi kami nagkaturog, nag-aanat kami kan update kang pag-asa. Oo, dahil una kita magkaraturog talaga. Opo. Oo, tama po yan. Tawa kang manito. Oh, Buda, magiriba lamang kita, magdarangogan lamang kita. Di ba? Yes po. Okay. Salamat pong maray ha. Ingat ka mo dyan sa Manito Tabi. Sige po. Namin dyan sa Opo. Manito Tabi sa Paros. Ha? Nasa Bye-bye, number 4. Sir Henry. Good Opo. morning. Sige, good morning Tabi sa Endo. Friendship, so kuan mga kapatid, so sa tuya na mga Facebook viewers ta masupog man, gari kadakol na kang mga nakatutok sa Facebook ta, bata si Shay na azan niya palan, nakatutok ngunyan sa tuyang Facebook live. Good afternoon, good morning sen. Anong oras sa Cambodia? Pareho tara naman sa nayan na area niyan. Ay madali lang po, naglag lang, so sa tuyang video nakatutok Tabi sa Pag-asa. Oy sus ko, 222 na comments. Sorry, garuday ko mababasa ini, madali lang 226 na comments. Madali lang po. Good. Uy, mga taga Qatar, watching from Qatar si Tess Rokid, Rhea Barcilia, from Paranaque, Ringa, Tabi, kita Bicolandia, sa lalo dyan sa Banao, Bakakay, Novi Granatin, watching from Evacuation Center, Missy Daraga Albay, Jennifer Quivillas, QC. Hi daw, my fellow Bicolanos, Ian Flores, watching from Scotland, UK. Number 1, DCGB always number 1. Ingat, fellow Bicolanos. Stay alert. Thank you po, Ian Flores. Sunshine De Jesus, watching from with Lola Azon and Mama Connie sa Kamalig. Daragang Magayon from Cebu. Cape Safe Tabi. Uy, kumusta Tabi, madam, my friend? Diyan Tabi sa Cebu City. Cristina Siciliano, Mariano Lagrimas from wishing everyone to be safe on the onslaught of Super Typhoon Rolly. Grinda Romero, ingat po sa kabos, watching from Legazpi Port. Ay nagkuang ibakwar ka mo Yan Tabi dyan, Brenda si Romy. Nag-ibakwar ka mo sa Legazpi Port. Camilo Espinosa, sir. Teachers Village Phase 1. Good morning, Tabi.
Barangay 18 Cabangan West, Kagawad Yay Ragero. Chineth Amaro from Karamuan, Camarines Sur. Iingat ka mo dyan sa Karamuan, ha. Rolis Solano, Keep Safe Albayano from San Francisco, USA. Yan. Margie Calios from Ireland. Good po. Regards ka mo dyan, tabi, sa Ireland. Baka kay Albay, Maria Belga, Avril Orande, live from Ginobatan. Jane Bronk, Keep Safe. Mayona Ongaria, watching from Dubai, prayers for Bicol safety. From Sir Edwin Bandol, monitoring from West Hollywood, Los Angeles, California. Also monitoring our CCTV dyan sa Azucena Building, harong pagkamuot. Habang igwa pa kuryente. Tama tabi Sir Edwin. Ang technology ngo niyan, ding ano ilingan Sir Edwin, nasa US, namumonitor niya ang harong niya. Padew si Bayaw, igaman kan si Bayaw, maski sumain siya, monitor niya sa iya tabing harong sa paagikang CCTV. Okay, sige po. Ilog ko muna ang report ni Pio. Mga tugang hali po dyan sa luwas. 1:24 na po sa Pilipinas. Staying alive, mga tugang, maski may sa marawat na panahon, dapat po ang kibuhay na nadadamay. Eloping, Maray Nabanggi, go ahead. Yes, good morning. Good morning, VP Henry. Good morning man sa mga parantabay. Nagpuuna na mamatean duman sa Catanduanes. So, pinagpaparahahalat na kurukuso na darakan signal number 4 kaining bagyong si Rolly. Digdi sa papaabot na sa tuyang informasyon na pandiit-diit na nakakalusot na sa naning signal dumantabi VP Henry sa Catanduanes. Talagang nagkukumbinar na, sabay na ang makukusog na paros, buda uran na namamatean ni Dagunyan sa laog na ni poco mas menos mga 45 minuto sa sarong oras. Roger, sa tuya pa nga padago sa pagkomunikar, nasabi ng lugar, iyo dain na ni na kuryente, so kadaklan kan mga area dyan sa Catanduanes. And sabi, na igwanin mga lugar na sustinido ang uran, asin sustinido ang paros, asin igwanin itong so bako masyado pa, pero nagpupuo na, so pinagsasabing pag dagunas kan uran Budaparos duman sa Catanduanes. Actually, kasabago mga pig, didangog taka, nagpunsin na mga alas 5, alas 6, alas 7, ano? So, Henry, copy. Sungon yan, yao na, talaga, ha? Okay. Roger. And ang sabi pa digdi sa mga informasyon, ini pa nung bagyo daw, sadit ang wind field kay itong so area na konsentrasyon kan paros, kaya arog pa kay ni sa tuyang namamatean. And sabi, permisa na talagang maging handa, tatibad kung mataraka na kita, yaw na sa pintuan, ang sabay man na kombinasyon kan paros budauran na makukusog. Yes. Roger. So yan, ang mga dagdag pang informasyon hali duman sa Catanduanes, padiit-diit na sana ang paglusot dumaning komunikasyon BP Henry, dahilan sa sitwasyon duman ngunyan sa nasabing lugar. Okay. Hali digdi sa luwas, ako po, si Pio Fernandez. Salamat, Pio, sa update. Ali po mga tugang duman sa probinsya ng Catanduanes. Madali lang, tagirin may na-forward sa kuya na may na-forward sa kong numero si amigo ko. Baka mako ako sa number ni Mayor Sarmiento kan Vera Catanduanes, ha? May na-forward sa ko si Noel na manalo kang inot na bagyo. Day na ugaring Noel, baka nagdadangog ka tabi, amigo. Baka nagdadangog ka. Pakipurwan ulo tabi sa ko sa mga number gararay, day na na-delete ko na gayod. Kang sumay bagyong Kinta, napudan ko ito si Mayor Sarmiento kan Catanduanes. Ilingan na, ha, pero confirm na po yan ni Pio sa pagi po kan mga barkada niya duman, mga sources duman, legitimate sources sa Catanduanes na pigtatamaan na. Nakakamati na duman dakulang epekto mga tugang kan bagyo ang parte po kan sinabi ng probinsya. Okay? Sige po. Good morning, Tabi Henry M.
Regards na lang dyan sa Kwandaw, Barangay 16. Yun, Barangay 16 po. Okay, so yan tabi mga tugang ano ang sitwasyon ta sa palibot. Diyan po yan pahabang pararani. I mean, yaw na sa tuya, yaw na po kita mga tugang sa Bagyo. Tabi, kaya ang mga paghahanda niya to, so ibang mga yaon dyan sa mga evacuation centers, ano? Dito silang tsaga-tsaga at tahala medyo horhalawig mga tugang ang sa tuya tabi na paghalat bago tabi tumapos ang umagi ang bagyong si Rolly. Si Pio po minabalik, Kaminping. Yes, VP Henry, good morning. Giraray sa mga paraantabay, halos bilog ng Katanduan VP Henry. Nagaka-experience ning makusog na uran. Sinining doon in Paros, basado sa nagakalusot pa niya itong mga komunikasyon duman sa nasabi ng area. And ang sabi diti na itong sa mga lugar na enot naman talagang pinagbabaha, enot naman na ipinagibakwar siring man kang pinagibot at bagat di Henry sa nasabing probinsya, lalong-lalo na dyan sa may Virac, as in duman sa may parteng norte kan Catanduanes, pero medyo nagbabagay ni so mata and ngunyan sa Virac naman ang konsentrasyon kan operasyon as in kan pagandam duman sa nasabi ng lugar. So yan depende halos bilog na area na kan Catanduanes daw ang nagaka-experience kang wakawak uran as in Paros sa mga oras na ini. Grabe. Okay. Roger, out mo na. Thank you, Pio. Sa mga follow-up report, Sintong Sentro, mga tugang an Catanduanes, tabi kang sinabi ng bagyo. CGB Typhoon Rolly Special Coverage. Oras po sa Pilipinas, 1:27 na po nin pag-aaga. Hindi po sa tuya mga tugang na programa. Madali lang tapig-text ko so baka po may nagdadangog yan sa Catanduanes ano, may maka ano yan. So sa tuya na mga barkada diyan. Kundi sabi ni Pio medyo paluya-luya na daan signal kang cellphone. Dahilan po mga tugang sa sitwasyon kan sa endang probinsya. Ipangadyi niya to, mga tugang na sana makalapwas tulos ini sa Catanduanes. Halawig ang, yan lang ilang ng kambagyo. Pag uminagi dyan sa sentro, ang buong bagyong yan, 500 jing, 500 na ang diameter kan bagyo. Diba? Sabi ni Reniel, nagpongkas mga 15 hours pa ang papatapuson. Bago tabi yan makalagpas lalo dyan sa Catanduanes. Buda, dito pa nga ni masyado na feel digdi po mga tugang sa probinsya Canalbay. Pero signal number 3 kita, buda so itong sa may 1st District area, including Rapu-Rapu, number 4 po sinda. And then part of Pulangi. Hi kay Tess Miller and Phoebe K. Herrera sa Australia. Atilong and Lot Magistrado, my sisters and nieces. Monitor po sinda sa imo. Yan, thank you. Sabi ni Kagawad King Abuedo ng Barangay 2. Maray na aga po till GB on air. I keep listening. Dahil po maghadit mga tugang ko asin pamangkin ko sa Australia at saka sa Spain. Nakamonitor po sinda sa DCGB online. Yan ha. Thank you. Sabi ni Kagawad King dyan sa Barangay 2. Okay, primerong tatamaan kay ni iyo ang distakado Catanduanes, sabi ni King Reginaldo. Okay, so yan tabi mga tugang ang sitwasyon. Ano? Kita man digdi mga tugang, siguro sa iba dyan, sabayan tapo nin pangadji. Ano? Ang satuya tabi na pagtugay guys sa bagyong ini. Good morning, Henry. Bakit di mo pinatugtog yung jingle mo sa morning hirit? Mamaya pa po. Domingo ba nga ngunyan? Makusog po ang hangin. O, ito makusog na po hangin at ulan dito sa Virac, sir. Henry, Diyos ko po. Tulungan niyo po kami. Sige daw. Apudanta daw ini. Nasa Virac siya eh. Makusugo na daatabi ang Paros. Madali lang ha. Ano daw kung pwedeng baluunta daw na apudan ini. Oh. Nagdadangog po kami uya sa Virac,
moonwalk. Ika na lang po kay Bako Uya sa harong. Nagbakwit na po mga pamilya ko. Pray for us. Yes po. Ingat po ha. 2116. Ingat po kamo dyan. Balunta daw na I cannot be rich. Cannot be rich na talaga. Naguloy-aluy ang kanya eh. 125.8 siya nag-text. Cannot be rich. Ano? 0947 Jing. Ano ini? Smart ano? Smart ba? 0947. O sige, ingat po dyan ha. O makusog na databi ang paros sa Catanduanes. Henry, good morning. Makusog na po ang paros uya kami digdi sa Virac. Nagpuon ka sa bagong mga 1 o'clock po. Pero before ka, nag-uuran, buda may mga pagdoon na po ng paros. Yun. Sige po, ingat ka mo dyan ha sa Catanduanes. Good morning, Tabi. Sa Bakakay, nag-uuran na. O, ingat man kita. Nakikinig po kami, relocation, Kamal Anislag. Bilog na dapdap nakatutok sa GB. Minaagi pa sana ang mobile kan DCGB sa outpost. Si Sir X o Jerry ini. Yes, thank you. Good morning, Tabi. Classmates, sasabayan ko kamo para magtugay-gayan si Rolly. Sabi ni classmate na Pete Perez. Oy, classmate, long time no siya. Okay? Maratahon papalan kamo talaga. Good morning, Tabi dyan. Nakamonitor kami digdis sa aki ko hanggang ngayon. Kataraning nasa pagdangog sa Indo, taga Karamuan, Tabi kami sa sentro. Eddie, Berha po ako. Salamat sa Radyo Nindo. Okay. Medyo nagkukusog na uran digdis sa Batan Island. Iyan. Okay. Hello, good morning. Good morning, Tabi. Yes, sir. Good morning po. Mahal po sabi, sir. Pasabi ng dalagan tayo kang bagyo ang direksyon. Ngunyan po, pigatamaan ang Catanduanes ngunyan kan bagyo. Pasisiring po siya sa apektado ining first district. Kita sa probinsya Canalbay, going to Camarines, and then paluwas po siya sa Quezon province, Tagalog region. So, ibig sabihin ng Tabi, parang nagwari kang dating tracking, mataas. Halos buminaba kidiit, dati ka sa bago baga, before na magliwanag, ang tracking niya, duman sa northern part, kang Catanduanes. Kanarami na siya magano yan, magtama sa Catanduanes, mga alas 7, alas 8, alas 9, kasubngunyan. So, sentro, ang bagyo, maagi na, so pag pinakasentro kang bagyo, maagi na sa sentro man kang Catanduanes. Buminaba siya, Opo, sabi ni Reniel Casabago, maagi na sa sentro kan. So, imagine mo ang buong isla kang Catanduanes. So, itong buong islang ito, agihan siya kan buong bagyo. Ta 250 km at 500 ang kanya eh, ang circumference niya tabi. So, sentro na, maagi sa tahaw kang Catanduanes. Kaya, ito, buong Catanduanes, agihan kaya itong bagyong ito. Oo, pero ang sabi nila ang pag-asa, bako manawag ka ang mga matuyang pa sa Albay. Sa Albay, iyo po. Mga hanggang 170 kita digding sa may parte sa. Pero itong sa may first district area, ta number 4 man, halos mas makusog sa 170. Iyo po, kita number 3 kita. Iyo po. Pero naman kitang posibilidad sabi, sa hindi na mag-number 4 ado eh. Ano po? Pero naman kitang posibilidad na mag-number 4. Number 4 na nga ining northern part kan Albay. Itong po dyan sa Maytiwi, Malinaw, Tabaco, Rapu-Rapu, and then sa may Pulangi area. Number 4 Sinda, kaya lang kita digdi sa Legazpi, nasa number, ano yan? Number 3. Opo. Sumalusot po yung bagyo kasi hindi ba sa Marinisor na malamig. Iyo po. Oo. Pero sir, po nangangahulugan na naligtas kita digdi tatamaan po kita digdi kiparos man. Makamati kita kimakusog na paros digdi. Habang tanaglandful na, ayaw na dumaan, namamatian na sa Catanduanes ngunyan sumakusog na paros tabi. Iyo po. So, ibig sabihin mga nasawa sa 17, ano ka, sa saparon ka. Iyo po. O, di araw ditong kinta pa lang. Iba man sa direksyon kang Kinta. Iba man sa direksyon niya eh. Ay, tabi o.
Iya, salamat tabi sa kundi nagkantabay kami. Okay, salamat tabi. Salamat. Alright, mga tugang, iyan po ang oras natin, 1:37 nin pagkaaga. CGB Typhoon Rolling Special Coverage. Si Lowens Barcena po nasa linya. Kami, Lowens. Yes, salamat tabi BP. Maray na aga giraray sa mga paraan tabay. Naglibot-libot kami giraray ni Kuya Boy Digdi sa Rizal Street sa may Kabangan area. Nata daw tabi BP ta maski pira ang pagirumdum kan gobyerno na magsararay na. Yeah. May mga nagkakapira pang magbarata-bata. Magbarata-bata tabi BP Andre na mamurotor-motor pa sagkod sa mga oras na ini. Kung sa sentro ka, motor yan. Oh, Kung sa bulod ka, napuampait ka, turo ko sa sirong kan mangga, lokomotor ito. araw gayang gaan. Actually, nakaka-relate ako dyan. Iyo. Kampanahon, mga araw gaan. So, mga barkada ko, Ah, mga araw gaan. Pero, yan dapat, taarog kayo may kalamidad, dapat wala sinda dyan. iyo nga ni tabi BP. Nangyari masanang ko ta, kung normal ang sitwasyon. Oh, Pero ngunyan ta may pig-abangan kitang kalamidad, dapat day naki nahiling na arogan ta. Kung biglang kuminusog ang paros, mapun ang rescue, oh. bako na babasulo naman sa gobyerno pag di na-rescue yan. Ang problema nga ni, taon to naguguyod na sa lalaki na platan. Ang hapot niyan, kung hain ng mga magurang kaan, then pigharanap ka ng mga Iyan nga magurang. ni tabi BP, ang dakulang kahaputan. Ibaga, isipon mo nga ni, ang manok nga ni, pag di nagkukasosiwo, pighahanap kang ina, Oo. yan pang tao din hanapon. Iyan nga ni ang problema. Oo. Oh, iyan tabi BP ang mga nagkakapirang mga nagkakairiling tadigdi. Mm. Sa likod ka na mga tugon, talagang paulit-ulit na tugon ka na gobyerno na talagang mag-iringat. Alagad ang iba talagang gari binapigbabasang-basang sana. Oo. Ang pangapuda na maging ligtas dapat sa bagyo. And apisar kayan tabi BP, kana paglibot mi digdi sa may Bitano, may mga nagkakapira mga magbarkada na buruyong na nagmumurotor-motor Oo. sa sentro kan Legazpi. Mm. Oo, kung kaya talagang mahiling niya to na sa likod ka na pagkahardit ka na publiko, Oo. digdi man sa Legazpi, may mga nagkakapira na piga-aprobitsaran na pagsararay kan tao, tangani ng sa luwas, magpararabas pa. Mhm. Oo. And tabi BP, bata digdi sa Satuya, baka dyan baga sa Birakang Katanduanes, medyo na mamatian ang bagyo, pero digdi sa Tuya, kalmado mang giraray, may pauran-uran, pero so far, kalmado man ang sitwasyon sa sa mga oras na ini. Opo. Oo, Roger. So yan tabi BP, ang mga dagdag na istorya, alidigdi sa samuyang paglibot-libot ni Kuya Boy Mata, Kana Mobile Unit, ako po si LBB. Okay, thank you, Lowens. Ano yun yung latest na nag-log sa text ko from NDRMC? Today, 1:33 a.m. As of 12:20 daw, November 1, signal number 4 sa Albay. Asahan ang malakas na hangin na may kasamang pag-ulan sa loob ng 24 oras. Lahat ay pinag-iingat. Oh. So, inibagang sa naglaog ba sa cellphone? Na notice mga tugang kang NDRRMC. As of 12:20, 1 o'clock, November 1, signal number 4 sa Albay. Asahan pong malakas na hangin na may kasamang pag-ulan sa loob ng 24 oras. Lahat po ay pinag-iingat. Okay. Maray pa po dan tagiaray sa pag-asa ka ini. Tabi. Apudan tagiaray ha. Madali lang. Apudan tauli yung pag-asa. Yan. Ipa-explain ka tagiraray. Buda ining sitwasyon sa Virac. Kauron ng tagiaray ang pag-asa. Tayong kasurog tangon yan. Mga tugang sa mga panahon na ini. As of 12, ipa-clarify ta ha. Okay. Istorbon ta naman si Bossing Riniel. Garayo naka-duty ngon yan. Hindi po sa kwanta sa Pag-asa, DOST. Okay? Madali lang po. Tanag-ring.
masimbag yan. Totoo lang. Tabaka, unless na may kahuron man wala. May kauron gayon. Madali lang po. May kauron. Hello, good morning. Good morning, baby girl. Yes. Migo. Bigo, Ano, nagkaon ka na may sinamlat. kung anong kinaon mo yung slice bread? O, nagsasanlag ako, baby girl, habang naka-Facebook live ako sa imo. Kuko, daya ko magkakaapon. Kinuha ko sa cellphone, binukasan ko sa radyo ko. Hindi ko sa ligaw tabi. Iyo. Ngano siya Mura-nura na didinig ko. Garuday ka ngunyang, maura na dyan sa ligaw? Mura-nura na. Halos pareho ang... Arin tabian, may kukumpara mo bagyo maliban sa riming kaining maabot sa tuyang niyan. Ay day akong natandaan migo na pwedeng maikumparar lalo na pag-abot sa tracking. Igwa ba kitang Ma-research kita. Igwa ang narurumduman akong kumpara ni Gobernador Mig. Hindi kong tama. Parehas tayo ni kang Rosing kang 1995. Rosing? Iyan. Sige daw, i-research ta daw. Iyan. Sige daw po. Sige po. Takaning ma-estimate man kang mga tao. Takang 1995 pa iyan, Migo. Baka lingaw na kang publiko iyan. Ika nakaramdom ka pa, taga medyo mas halawig ang edad mo gayon kumpara sa ko. Kung pa sana ako nagkaturos, si pa sana ako kang mayo. Latoson takang. Para ko saan ang pagsanlag mo? Okay. Good morning, Miko. Ingat kita. Sige, ingat na, ingat. Salamat. Okay. Diba? Okay. Madali lang po ta. I-clarify tagiraray, ito tabi na. Sa bagay, alos pareho po ito. Dahil mangki, yan. Mga taga, sandali lang, oni po, mga taga dyan daw sa Rawis. Good morning, tabi buda sa Arimbay. Barangay Arimbay, Legazpi City. Mag-iringat tabi kita. Sabi niya, sa Pilar daw. Ayun, Sorsogon. Signal number, kuwan po kita. Ang Sorsogon. Diba? Sandali. May kaurong kayo sa pag-asa. Dahil nalugo nag-isimbag. Okay, sige, later na lang po. Hello, good morning. Ay, sus. Pakibaba tabi bossing kang volume kang radyo. Medyo makusog eh. Kuya, Po. Baby po na lang, abiso sa kapos ng mga cellphone. So, in the RRNC, Opo. so, abiso ko, sa bago ko pinasa mo, ganun na, so, malakas na hangin, at malakas na hangin, at nagbuhos na ulan. Opo. Dapat, so di SWD Kuya Enrico, man, abiso sa mga tao. Dapat, asar ang malakas na pagbuhos ng bigas, at sardinas, at noodles. Migo? Yung magkatama, abiso. Dapat, so, di SWD ka man abiso. Hindi naman gayon. Ako sa ko dapat mag-inom ka kidakul-dakul na tubig. Garo dehydrated ka? Garo patang isip mo, garo dehydrated. Kulang sa tubig. Ako yun ang sinabi ko. Layo na, tama ka. Okay na. Sige na. Sarama yun. Bye. Thank you. Pasti yun eh. Okay. Alright. Save. Madali lang po ta. Good morning, Tabi. Ang curfew 10 p.m. to 4 a.m. Tama ba gano na? Tama nagat na may tao pa nagluluwasan dyan sa Legazpi na. In effect pa po ang curfew. Di ba? In effect pa ang curfew ngunyan. Mga tugang na yan? Pig-implementar kan lokal na gobyerno. Una ko pati, FB ako nag-message sa imo. Sa katakutan ko, sorry Tabi. Okay lang po yan. Di maguri. Iyo man sa nada. FB, no problem po yan. Si Rusing, ito, sabi ni King,
Rinaldo, Typhoon Angela at peak intensity nearing Philippines on November 1, formed October 25, dissipated November 7, 1995. Highest winds 10 minutes, sustained 215 to 130. 215 daw. 1 minute sustained 285 kilometers per hour. Lowest pressure. Okay, area Pacific. Iyan so tracking ni Rosing pala. Iba man so inagihan. Tama, King. Iba so inagihan eh. Kang area ni Typhoon Rosing. Oo. Okay. Thank you, Migo, Ayan. Catanduanes, iyo Mananggad. Iyo. So may part man na iyo. Si Typhoon Rosing Mananggad. Agi man sa Catanduanes kang 1995. O kaya barag yun man talaga ang ang isla kan Catanduanes. Tayo anak ang pangani sa Pacific Ocean. Kay Rakman. Okay? Sige. Ini po usot, okay. Ano yung bigong pinadrama sa ko? Tabi na picture na ini, tabi. So, sungon niya ining bagyo? O si Surusing tabi ini, tabi, King? Iyo. So, pinadra ka sa kong picture, pagkikwando tabi kong arin ini. Sunay, dahil man yung mananggad, bakaro, si Rusing kaya nasa itaas siyang parte kang ayun mananggad, garo halos parehong tracking. Ano, King? Garo halos pareho mananggad kang Rusing. Oo. Anyway, 1995, aki pa ako kay ini. Sa'yo na ako, nasa medyan ako, reporter na ako eh. 1995. Sige. Thank you, King, sa information tabi. Okay, so igwa na lang kita mga tugang in 11 minutes bago po magabot ang alas 2 in pagkahapon. Sa mga taga-Doña Mercedes, Ginobatan Albay, maura na daw. Ang unyan tabing pagkabanggi, madali lang po bago kita magpaaram. Hanggang po kita ang alas 2 lang. Mga tugang, babalikan masunod na po si Pio sa pagkapadagos tabi na kasi itong special broadcast. Diretso po kami, hanggang po kami mga tugang hanggang po na mawara, mag-declare na ang Pag-asa na ang kwantabi, ang bagyo, mga tugang, harayo, nasa luwas na po kan sa tuyang lugar. Hanggang sa day pa nag-declare ang Pag-asa, mga tugang na ang bagyo wara na sa to, padagos po ang broadcast, kang DCGB para po sa pagtugay-gay niya to kan bagyo. Okay, so madali lang. Pasadahan tagiraray so mga... Sorry po dahil ko maubusin ng mga yaon sa tuya. 286 na comments. Ining mga nakatutok tabi sa Facebook Live niya to. Mo niya na pagkabanggi. Buong mundo nakatutok tabi sa DCGB. Good morning tabi sa Indogabo. Sa Enmang Kamong area. Good morning from Legazpi City, Philippines. Sabi ni si Ate Rachel Lumibaw Bunag, matahom pa. Tabian si Leon. Jason Lorejo, watching from United Arab Emirates. Ingat ka mo dyan, pati sa pamilya ko dyan sa Daraga, Albay. Norma Serio, keep safe tabi from Pulangi, G. Barcelon, from Cagaray Island, Bakakay, Albay. Ingat po kamo, watching from Taiwan. Wela Cuevillas. Wela Broquesa Cuevillas. Naghahalatabi ako sa balita. Salamat po, mag-ingat ka mo sa Albay dito sa QC. Sheila Rognao from Taysan, Legazpi. Okay. Ito. Jennifer Balderrama. Enjoy watching from Bigaa, Legazpi City. Mayona Oga. Ay, nabasa ko na ito. Ay, sa Dubai. Hindi pa. Mayona Olaita Olaga Ungaria, watching from Dubai. Prayers for Bicol safety. Ay, gari nabasa ko na kasabago ini, ha? Sa Abu Dhabi daw, atab padigdi, 8:12 p.m. pa sana, sabi ni Sanso Bonete. Raisa Velarde from Baaw.
Oy, tabaaw ha, medyo apektado ka mo dyan, tabi. Mary Artiaga watching from Ginubatan, Aileen Bayola, ingat ka mo, dyan sa Moraro from Abu Dhabi. Pamilya da dyan sa pamilya ni Aileen Bayola, dyan sa Moraro daw. Ingat ka mo ha, from Abu Dhabi. Mapag-isa, Bicolano, lalo na sa mga Albayano, mahabaging Diyos, iligtas mo po ang lahat sa bagyong Rolly, DCGB number 1. Tendinilla, Johanna, mag-ingat po kayo dyan sa Bicol. Please pray. God is in control. Correct po. From Riyadh, si Ellen Ragos. RJ Marquez, nakatutok sa Purok 8 Market Site. Daraga Albay. Linda Olin Zrilya Benitez. Ingat po, watching from Hong Kong. Tita Daphne Garcia, good afternoon, good evening po sa imo. Ingat Tita Dap ha, bata gari so may sulo ka dyan. Pray, nothing less, no, nothing more, nothing else. Sabi ni Ate Rachel, sabi ni Lian, already morning here it. Why is it so early, Mami? Yan. Merlinda Cana, from Dunya Maria Tagas Daraga Albay, Cans Vilotino, ingat kita gabos. Jacob Robis from Barcelona, Spain. Rose Arganda from Kuwait. Raquel Aranjuez. Musta po sa malilipot, watching from Cavite. Christy Borabo, watching from Kuwait. Krista Borabo, yun, okay, nasa Kuwait pala ito. Maricel Barogo from, ayan, sige po, thank you po. Joel Sergio from QC, watching from Riyadh, si Ken Armario, Lily Ostiliano from Dapdap Legazpi. Keep safe sa po sa lahat, watching from Kuwait. Dudes Olyorgs from Campo, ako Mantabi, naka Jim's Coffee na. Jomer De Leon, good evening po from Cavite. Grace Kadag, taga Bicol po. Rhea Bersilia, prayer is the best weapon. Jane Regachuelo, Jinky Requerque, keep safe. Heart Valera, from Santo Domingo Albay. Okay? From Legazpi City Hospital, si Jose Surban. Anpa Jack, from, ingat po kamo dyan. Tita Daphne Garcia, good morning Henry, Pio Puring Almelia, Errol Portugal, Jenny Matias from Makakay, Bel Aguilar, Condi Loveres, Cap Condi now, nakamonitor sa Barangay Bujao, Kapitan, maray na aga po. Balugo Uwas Tabi, Mateo's family, sabi ni Mila Rico. Okay, ingat po sa gabos, nakamonitor from Calamba. Sir, kumusta po kamo dyan? Update po, naghaadit kami digdi sa Sweden. Asab na po, dahil pa po makusog na paros na namamatian sa probinsya Canalbay. Digdi sa, lalo na po digdi sa Legazpi City. Okay? Antabay lang po kamo padagos po na nakamonitor kami, asin padagos na nakaantabay po ang gabos. Okay? So bueno, mga tugang 4 minutos na lang bago po mag-abot ang alas 2 nin pagkaaga. Pag alas 2, sino pong maantabayanan si Pio Fernandez, hali po hanggang pong alas 4 nin pagkaaga. Sa padagos tabi na special broadcast niya to, digdi po mga tugang sa DCGB. Okay, o bueno, tandali, tabago kita magpaaram sa mga text nindo, masupog man, pagdaita na kwan ini, na tawang ki atensyon. Okay, tod po, every 2 hours, may latest po na advisory ang Pag-asa, may update po kita kayan. Wala po kaming kuryente sa MPCFI Evacuation Center. Sign that trolley is just around the corner. Ingat tayong lahat, okay? Good morning po, kapareha sa bagyong Tokso. Ay, Tokso. Gano'n nag-joke ka? Joke, digdi po sa San Jose, kan malilipot na matimi na paros, medyo makusog-kusog na asin oran. Ano po, sakop na digdi, hali sa Catanduanes, pakiorasyo imperata po muna. Yes, okay, sige po, o bueno,
Mapaaram na muna kita, mga tugang si Pio po masunod na. DZGB Typhoon Rolly Special Coverage. Sa pagkapadagos po ka ng special broadcast niya to, kunya na pagkaaga. Tuloy-tuloy ini, kunyan pong aldaw na Domingo, tabi All Saints Day. Special broadcast kita po para sa bagyong si Rolly. Hanggang po yaw ng bagyo, yaw po mga tugang na nakaantabay ang DCGB para po sa indong mga informasyon sa satuya na kapalibutan. Sa pangaran po ni Ramir Tanay, the Chief Technician, si Mark Sean Madrid sa Facebook Live, Buda kasi Jing, tuwang-tuwang andua. Bilog na tropa, mga tugang kan DCGB Mega Force Patrol. Yaw po dyan sa luwas na kaantabay, Newsroom, Edwin Peralta and News Manager Mar de la Cruz. Sa pangaran po ni Station Manager Sugar Ray kan OK FM. Nakasimulcast po kita sa OK FM. Thank you. Salamat po kasi ng pagantabay, mga tugang. GB as all. God bless us all. Ingat po. Goodbye. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dahil kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dahil mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 2:03 nin pagkaaga. Marhay na aga na po sa Indogabo sa muya po mga parahinanyog sa bilog na Kabikolan.
Sa pangaran po kan bilog na pwersa kan PBN Broadcasting Network Incorporated, radio station DCGB-AM. And syempre sabay na po ang Samuyang FM station, ang 97.1 OK FM. Gusto ko, okay ka. Ini po ang duro-diretso ng broadcast niya mo in relasyon kan pagtugay-gayta kan pag-agi ka ining bagyong si Rolly. Nobyembre 1 na ngunyan, Domingo. All Saints Day. Tama ba? All Saints Day, Bagyo. Sana po yaong kita na sa ligtas na sitwasyon. Ligtas sa peligro sa tahaw kaining bagyong Rolly. Sagkod kitang alas 4 nin aga, ikaduang turno takan special broadcast diyan sa OK FM sa pangaran ni Station Manager Sugar Asukar, si DJ Toyang, si Don Emilionario, si Nonoy Palaboy, si Aris, si Adrian, kompleto na bonjing, si Boomer, si Don Emilionario, si Toyang, si Nonoy Palaboy. Diyan man sa technical control si Adrian Rivera kan OK FM, Buda si Aris. Sa pangaran man kan bilog na pwersa kan news team sa DCGB News. Yaon dyan sa 1st District si Jomar Bien, sa 3rd District si Jimmy Nasalita, sa 2nd District si Al Armario, sa kuyang mga compadres. Katuwang si Ans Galero, Renz Luna, Buda si Luens Nabarcena, sa Manibela si Henry Boy Mata, sa opisina si Madam Muriel, Madam Chiantibola, Madam Shirley Dilumen. Bilog na tropa po kan technical control kapartner ko ngunyan si Bunjing Tanay. Siyempre yaon man si Manny Tutanyez, si Juna Pulis, asin si compadreng Nalbaldo. Yaon man sa IT si Mark Siand Madrid. Siyempre tandem sa Newsroom Production Research, News Director Edwin Peralta, asin si News Manager Mardela. Ako mampon sa indong kasarabay-sabay. Yaon po kamutabi, padagos pang pag-antabay. An sa kuyang number, si Pio Fernandez po ini. An sa kuyang number, duman sa gabos na smart subscribers, asin san subscribers, 0961 759 0888. That's 0961 759 0888. Sa mga Globe subscribers naman tabi, 0956 0126 020. Yan sa Globe, 0956 0926 0156 020. That's 0926 0156 020 sa Globe. Pwede man sa messenger account ko, hanapon lang tabi nindo Pio Fernandez. Asim pwede man sa sakuyang Facebook page, hanapon lang nindo Pio Fernandez Mangiraray. Sa gabos pong nakalag-on man sa Samuyang official Facebook page, broadcast mi sa internet ang DCGB News Online. Marhay na aldaw po hali digdi sa Pilipinas. Good morning na po hali sa Pilipinas. Netwide, worldwide, on air, online. Nadadangog po ang DCGB. Ingat-ingat lang tabi kita Ta nasa sinyal numero 4 ang nagkaperang lugares po kan Albay. Sinyal numero 4 man dyan sa Catanduanes.
Senyal numero 3 kan bagyo digdiman po sa probinsya ng Albay ang nagkapirang lugar. Nag-upod po kami, tawad taning priority siyempre ang magiging kamugtakan kan panahon pagtugay ganyan to kan bagyong Rolly. Nagre-ring po ang numero kan pag-asa. Tanganing maisihan ta ang kamugtakan na sitwasyon kan panahon. Digdi po sa satuyang area, lalong-lalo na so aagihan po kan tahaw kan bagyo and susangonyan so mga nasa laog na po kan lawas kan bagyo. Sige po, madayal giraray kita tabi, tanagring lang ang pag-asa Ligaspi, ano? Kumusta tabi ang sitwasyon dyan sa Saindo, sa mga lugar na kinamumugtakan, nindo tabi, ha? Yaw po dyan naglilibot ang samuya pong mobil, mantanggaya patabi. Yan, nasa linya po ang Pag-asa Ligaspi, ano, na kontakta ang Pag-asa Ligaspi. Pag-asa, good morning, si Pio Fernandez po ng DCGB. Okay, good morning po sa iyo, Sir Pio, at sa lahat ng listeners. Opo, who's on the line po? Si Sir... Daniel Mago po. Ay, Sir Raniel, marhay na aldaw si Pio Tabi kan DCGB. Primero po, sa ina po ngunyan, inutunta, sa ina po ngunyan, so mata, tahaw kan bagyong si Rolly Tabi, Sir Raniel. So, sa ngayon, yung kanyang location as 1 a.m., ang bagyong Rolly, Typhoon Rolly, ang sentro po nito ay nasa 110 km east-northeast of Verac, Catanduanes. Yun. 13.8 north, 125.2 degrees east. Okay. 110 kilometers east-northeast of Verac, Catanduanes, coordinates 13.8 north, 125.2 east. 125.2 east. Okay, yan po, Verac, ano po. Now, with reference naman tabi sa Ligaspi, Sa Ligaspi, umabot naman yan ng we are referring sa center of the storm, ano, yung eye of the storm sa Ligaspi. Poco mas o menos, pero kita ta nasa laog na kita kan sa iyang lawas. around 150 kilometers northeast of Ligaspi. 150 kilometers northeast of Ligaspi City. Of Ligaspi. Okay. Now, sa madaling sabi tabi, Sir Reniel, nasa laog kita ngunyan kan lawas kaining bagyo as of this time. Ano po? Oo po, nasa loob na tayo. Oh, nasa laog na kita. Ang malaking bagay ng Bicol ngayon ay pasok na sa ating eye wall. Mhm. Yung outer part ng eye wall. Okay. Nasa middle. Opo. Otron tatabi, Sir, ang ari na lugar po ang haranina sa eye wall kan bagyo. Halos lahat po ng bagay ng Bicol ay halos nasa loob na, pero halos kalagitnaan. Ayon.
lalong-lalo na pinakamalapit sentro, yung po ang probinsya ng Catanduanes. Yan, pinakaharani sa Matangunyan kan Bagyo is Catanduanes, and halos gabos na lugar sa Bicol nasa tahaw na kan lawas kan Bagyo tabi ano. Opo. Ayun, oho. Ngunyan tabi, sa tuya sa nang ihapot, sir, nasa, arin pong lugar, primero, arin ang lugar na mga nasa sinyal numero 4 tabi. Okay, ang mga lugar po na nasa signal number 4 ay ang probinsya ng Catanduanes, Camarines Norte, Camarines Sur, northern portion ng Albay, yan po yung mga bayan ng Rapu-Rapu, Bakakay, Tabaco City, Malilipot, Santo Domingo, Malinaw, Tiwi, Pulangi, Libon. At yung eastern, kesa naman yan. Dito naman, yun po yung sa bahagi ng Bicol. Yung Catanduanes, Camarines Norte, Camarines Sur, and northern portion ng Albay. Opo, ulito tatabi, ang sinyal numero 4, sa Bicol kita siyempre, ano, Catanduanes, bilog na Catanduanes, ano po? Po, bilog na Catanduanes, bilog na Camarines Norte, bilog na Camarines Sur, and then northern portion ng Albay. Opo. So, yung mga bayan ng Rapu-Rapu, Bakakay, Tabaco City, Malilipot, Santo Domingo, Malinaw, Tiwi, Pulangi, Libon. Malinaw, Tiwi, Pulangi, and Libon. Okay, next question. Nata po ta digdi sa Albay, ang nasa sinyal numero 4 sana is Rapu-Rapu, Bakakay, Tabaco, Malilipot, Santo Domingo, Malinaw, Tiwi, Pulangi, and Libon. Nata po tabi ito, sir? Base sa sa kanang direksyon ng bagyo, sa sirkulasyon, yan yung mga bayan na unang kung ating isi-shape yan, sila yung nasa northeng bahagi ng bagyo. Kaya sila yung matatamaan na una ng sirkulasyon ng bagyo sa bahagi ng Albay. Yan, sindaan enot na tatamaan kaining epekto kan bagyo digdi sa Albay. Okay. Now, iyon na nga niya, sinyal numero 4 kita. Nata po tabi, sir, Sir Reniel, arog pa kaini, generally, ang sitwasyon niya to na matrangkilo pa, diit pa sa nang oran, dai patabi nin makukusog na paros, although dai taman pigahagad na umagi yan digdi sa to, mas maray nga ning dai kita maka-experience kaan, pero nata po yan ta, despite signal number 4 na kita, arog pa po kainian sa tuyang sitwasyon. Please go ahead po, tabi. Okay, tayo naman signal number 4, since expected kasi natin na approaching din naman dito sa atin sa Bicol, sa Albay, at kung kaya't napasama na tayo sa signal number 4. And then ang isang signal number 4 naman is yung may lead time pa rin naman yan, kumbaga hindi agad-agad mararamdaman na pagka-issue ng ating bulletin ay yun na agad talaga. So siyempre papasok pa yung probinsya ng Catanduanes saka yung Camarines Sur. Since sila nararamdaman na talaga, since may distance difference naman, and then siyempre papalapit na itong bagyong itong si Rolly, kung kaya itinaas na rin natin ang babala ng signal number 4, lalong higit sa northern portion ng Albay. At actually yung mga naunang issuance kanina ng yung bahagi nga po ng ating northern part ng Albay ay nakasama na rin doon sa issuance natin na may kasama po yan sa number 4 na rin yan kanina pa na So kumbaga may lead time po na na kasi na-expect na rin po kasi natin yan na sa mga masunod na oras after ng Catanduanes, kita naman na ang sunod na mga apektuhan nung palapit na bagyo na si Rolly. Ay, opo. So dahil man nangangahulugan tabi sa Reniel na halimbawa pinaluwas ta sinyal numero 4 ngunyan, automatic pagkatapos mo pagtaramya o na so kuro ko. So igwaning lead time na mga pirang oras po pag signal number 4, igwaning lead time tabi na mamamatian ta within that period of time, anytime within that period, mga pirang oras po ang lead time na ititaw nindo kaiyan. Basta sa ating pagka ganitong signal number 4 at number 5 na sa lead time tayo na 12 hours. Ayun, So, 12 hours. Mga issuance naman na pong nainot na kanina pa ng gabi. So kaya ngayon, since papalapit na doon sa oras ng landfall,
at saka dito sa papalapit sa oras naman ng kung kailan mas malapit na rin sa bahagi ng Bicol ng probinsya ng Albay. Kung in-expect kasi natin ito na by tomorrow bandang alas 8 ng umaga nasa halos sa ganyan sa may partido area kung ito nga pong magtutuloy-tuloy na nga po at mataas na nga po ang chance na ito tatama dito sa atin sa lalawigan ng Catanduanes mamayang alas 5 ng umaga natin mga start ng alas 5 ng umaga onwards natin na nakikita na magdalandfall nga po dyan sa probinsya ng Catanduanes. At after ng Catanduanes, siyempre po tatawid siya naman dito sa may lagun dito sa may karagatan na ito ng pagitan ng Catanduanes at Albay Kamsur. In between po dyan sa may partido yan San Jose area, Tigaon yan saka sa northern part ng Albay. Dyan po kaya yan kikita natin na dadaan itong bagyong si Rolly. Yan, opo. Now, Sir Rinyal, balikan ta mo na tabi so Albay, tanganing masaramat ang maray. Digdi sa Albay, i-consider niya to so 12 hours na lead time period. Mga anong oras kita digdi makakamati nin Kurukuso na pang signal number 4, pati na po so Uran na pang signal number 4. Mga what time po, idea tabi? Ito po mga masunod na oras po na ito, mga critical time na po natin ito hanggang mag-umaga na po. Yun. Kasi alas 5 expected landfall sa Catanduanes. So halos kalagitnaan ng base sa ating forecast track ay doon sa Catanduanes. Then alas 5 yun, so tatawirin naman niya from Catanduanes to Partido or northern part ng Albay is almost 3 hours. So alas 8, ngayon sa alas 2, alas 8, 6 na oras yun. So kanina pa naman may issues na po tayo. So pasok po yun yung kasi may pauna na tayo mga issues kanina nakasama sa signal number 4 itong northern part ng Albay. Opo, ngayon pa umaga, expect na po natin yan na may mga mamamatian na po kita, lalo higit sa first district, yung mga bayan-bayan na kasama sa signal number 4. Yun, opo. So napakalinaw na po, Sir Reniel, magpuon mo niyan, alas 2, sagkod na dyan na maagahon, this is now the critical time man insofar as Albay is concerned, ta digdita man mapupo na within that period, puunin na alas 2 hanggang sa mga masunod na oras maagahon, nga mamatean ta, ang kuso na kan bagyong si Rolly na pang signal number 4 and ang enot na makakamati kayan is ining so northern part kan Albay, ining Rapu-Rapu, Bakakay, Tabaco, Malilipot, Santo Domingo, Malinaw, Tiwi, Pulangi, and Libon. Kung hilingon ta, nakasabay ang duwang lugar kan Albay, Pulangi, and Libon, it is because of the proximity kan lugar na iyan sa first district tabi, Sir Rianyel. Ano po? Opo, halos magkataib lang nga po yan, mga bayan na yan. Kung titingnan natin ng sentro kasi halos ay sa iting Legazpi, din ang mga northern bahagi, kung naka-horizontal yan, ang Libon, Pulangi, Tiwi, yun na nga po yung mga nabanggit. Nasa northern part yan. Itong Uwas, Ligaw, the rest, nasa south. Yan, opo. Okay. Now, di duman na kita tabi sa Catanduanes, Sir Rianyel, sa ngunyan, poco mas o menos, ang Catanduanes, so matakan bagyo is, ang point of reference niya to is Virac na tabi. Tabi, Sir Rianyel? Opo, Virac na. Nata po ito Virac na, nagbulusok pang lalo so direksyon kan bagyong Rolly. Ay yung lang reference lang po yun ng location ng bagyo. Ayun. Pero expected pa rin po natin na dito halos nasa middle ng yung ating forecast sa track ng tutumbukin ng landfall nito yung halos kalagitnaan ng naputol na. Sir, madayal giraray ako, Sir Renyel, medyo nagbababa kayaan tracking ka ini. Dati, northeng parte, hello, Sir Renyel. Dati baga, yung unang mga forecast track natin, so northeng parte, kan
Katanduanes an tatamaan kan sutahaw kan bagyo ngunyan sa ina po an tahaw kan bagyo maagi sa may parte kan Katanduanes. Okay. Ito po, yung totoo yun, yung ating mga nainot na forecast, yung hanggang kaninang hapon, nandun pa tayo sa may northern part kan Catanduanes. So, ang northern na bayan ng Catanduanes, yung bayan ng Pandan. Pero kanina po, ng hating gabi, alas 11, at saka yung alas 8, bagya na po yung nagbaba at nagiging gitna na, halos gitna na ng probinsya ng Catanduanes yung posibleng landfall nito. At yan yung sa mga bayan dyan ng either Gigmoto or Barasa area. Niya. So ngayon, dahil sa papalapit na po, at yung halos 3 oras na itong natin, makita natin na ganun pa rin nga po yung ating halos nasa gitna yung posibleng maging direksyon ng ating ng bagyo si Rolly kung sa landfall scenario. At yung ginamit natin po dito na reference ng location, lagi pong gano'n na Bera Catanduanes kasi yan duman yung aming istasyon ng Pag-asa Station, kaya yun ang magiging reference namin kung saan yung mga istasyon namin sa Pag-asa. Opo. Kaya East Northeast Bera Catanduanes. Opo. So sa madaling sabi, ang kadakulaan kan bagyo is pirang kilometros patabi, Sir Reniel? Yung diameter po ba? Opo. Yun po nga, tulad ng ating na nasa 500 kilometro po yan, ang diametro ng bagyo. Okay. Kung 500 kilometers ang diameter niya, ang kabilugan, kung tahaw kan Catanduanes an mata, so bilog na Catanduanes, laog sa bilog na lawas man kan bagyo. Pag landfall ka ini, ibig sabihin, pag landfall, yung center of the storm, pag landfall ka ini mga alas 5, bilog na Catanduanes, yan na laog sa teritoryo kan bagyong Rolly Tabi, Sir Reniel. Ano po? Opo. At sa mga masunod na oras nga po, sa ngayon ay unti-unti na yan diyang na base sa ating satellite images natin na nahiling, ando na halos siya sa tinatawag nating inner part ng ating rain band ng eyewall. So nandun na yung part na bahagi ng bagyo na mamamatian yung mga makukusog na paguran, then tapos na mga paguran, then makusog na duros po parot. So sa ganyan, expect natin na base sa ating satellite images ngayon na namamatian na nila po mga paguran na yan. Yan. So, ng Catanduanes. so pigbabakbaka na sinda sa may eyewall as we speak kan bagyong si Rolly Tabi, Sir Reniel. Ano po? Opo, ito pa lang po yung kumbaga unang pa lang bahagi ng bagyo. Mula sa sentro. So kung pagsapit din sa mga umaga, alas 5 expected natin. So yung kasunod na mga kalahati onwards yung kanilang mararanasan. Yan, opo. 5 a.m. onwards. Opo. So magkakaigwa dumaning lull period Tabi, Sir Reniel, sa Catanduanes. Ano po? May doon sa pag ito nga magdire-diretso doon at doon na bago kung natin magkakaroon ng null period at least yan kasi yung ating nasa around 20 kilometers, so more or less 1 hour maximum na null period, 30 minutes to 1 hour. Yan, oho. So ang kadakulaan kan mata is 20 kilometers ngunyan Tabi, Sir Reniel. Ano po? Opo. Okay, now iyo. Opo, 20 kilometers. So pagkatapos kang lal, iyo na po yan, maaribado na naman sa bagyo, ang direksyon na kaini, ang direksyon na kaini, mantang pigbabakbakan duman, mga alas 5 nin aga, nasa laog kan lawas kan bagyo ang Catanduanes, naglandfall sa tahaw, nag-epekto naman ang digdi sa Satuya Salbay, kaya sabi mo baga kasubago, critical time na kita man digdi, masunod na kita digdi hali dyan sa Catanduanes. Opo, ito talaga mga hotel. Tulad naman na nababanggit na natin yan kahapon pa na yung ito nga, yung paumaga na ito kasi yung landfall scenario is early morning. So yung paumaga, yung mararamdaman na mula hanggang bukas na po ng bandang hapon hanggang hindi nakakalabas ng kalupaan ng Bicol region ay mararamdaman ng buong Kabikulan. Yun nga pong epekto ng bagyong si Rolly. Opo. Now, pagtama kayan digdi sa Satuya, Sir Reniel, pagtama sa Albay, mga pirang puwersa kan paros an Satuyang mamamate ang Tabi. Okay, ito po.
Since ang ating signal ay number 4 at may kususan, ang number 4 is 171 to 220. So yung maintain niya ngayon yan, itong 215 km per hour. At most likely, ito na po yung magiging peak intensity nga po natin, nananatili peak intensity natin, itong 215 km per hour. So, sa paglandfall niya dyan sa Catanduanes, so, ito na rin yung daladala na lakas ng hangin. And then, pagtapit dito sa Albay, since signal number 4, although kung magkaroon man tayo ng yung distance difference nito, papasok tayo dito sa range ng 171 to 215 km per hour na lakas ng hangin na mararamdaman sa probinsya ng Albay. So magpreparar kita taod-taod na ngunyan sa taod-taod na maghawon pagliwanag sa kusugnin paros na 171 kph to 215 kilometers per hour na paros tabi, Sir Reniel. Ano po? Okay, paghali kan duman sa Catanduanes. Sa uran, sa volume kan uran, anong pig-expect niya to by that time, poon ngunyan sagkod sa magahon na yaon digdi sa satuya man, ang pinakalaog tahaw kan bagyo tabi sa mga maabot na oras. Sa uran tabi, volume kang uran. In-expect po natin na ito pong ating bagyong si Rolly sa loob ka ng kanyang lalong-lalo na doon sa bahagi ng inner part ng eye wall, inner rain band ng eye wall. Dito nandun natatapat o nakapaloob yung mga ulan na magdudulot ng mga intense to torrential rainfall. At ngayong gabi hanggang mamayang umaga nga mararanasan yan dyan sa probinsya ng Catanduanes. At maging dito nga po sa mga probinsya ng Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, and southern part ng Quezon ay mararanasan din po yan ngayong umaga hanggang itong mga masunod na oras na hanggat nandito pa po nakaka-apekto sa atin sa Bicol region ay mararanasan natin yung mga intensity of rainfall na yan na aabot sa intense to torrential rainfall. So meaning, ang intense to torrential rainfall is around more than 30 millimeter amount of rainfall in 1 hour ang marireceive. Matinding tubig uran na ibubuhos. Duro-diretso tabi yan, Sir Reniel. At natatapat ka dyan sa inner part ng kanyang eye wall. Yan. Inner rain band na yan. Okay, so kita ang Albay malaog sa inner part kan eye wall, di ba? Yan. Mare po, pagsapit dito sa may bahagi ng paglagpas diyan sa may paglagpas ng sentro diyan sa may Catanduanes, so mapapasok po tayo dyan. Yan. Sa bahagi na yun. Nakamatian po na. So, pero makakaenot na makakamati kan araw kayo ni pinag-describe tang panahon, siyempre sa Catanduanes. Ano po? Opo, siyempre siyang inot na probinsya. Yan. So, magayon iyan na naipaliwanag ta na Sir Reniel, kombinasyon na ini kan uran buda sa paros ang piglaladawan ta sa satuyang mga parantabay na mamamatean in the succeeding hours, Sir Reniel. Ano po? Opo. Yan, okay. So, ang sustained winds yang ngunyan peratabe as we speak? Sustained winds around 215 km per hour harang sa sentro po ng bagyo. Yan. Ang bugso naman na 265. Nako, 215 to 265. So, pagtama ka iyan sa Catanduanes, medyo mapapasa gayod. Kaya palan, sa tuyang mamamatean digdig paros man sa Albay is mga 171 to 215 tabi. Nasa range pang iyan. Opo. Kung ganyan na lang po yung ating kasi halos ito na rin po maging peak natin ng bagyo. 215 km per hour. Yan. Kung kaya, sa mga paraan tabay tangon yan, day magkampante, kalmante pangon yan, maabot pa sana, sukuro kuso. Although nasa laog na kita, kan teritoryo kan bagyo, Sir Reniel. Ano po? Opo, tama po yun, sir. At kung kaya sa bagay na ang atin naman po mga paalala sa kanila ay abot-abot naman at siguro naman po ay napaghandaan na nila yun. At ina-expect na nila yung tungit ng panahon na dala-dala at ng bagyong si Rolly, yung madaming pagulan o malakas na mga pagulan at malakas din. So kung mo maagi ang tahaw kan bagyo yung ay diyan sa mga naunang bitantang lugar sa Albay, malal period man tabi, Sir Reniel? Siguro kung maaabot po yung yung dulong mga bayan-bayan lang doon sa northern part na mismo, yung mga bayan ng Tiwi,
kasi halos yan na yung boundary ng kung dito tatama yan sa may maring ano nga po hindi na rin kung dito sa may San Jose Tigaon area diretso maring hindi na rin abutin. Pero kung bumaba sa Tigaon at mababa sa Tigaon, pwedeng abutin yung bayan ng Tiwi na makamati ng konting nal. Iyo. Pero bahagya lang. Oho. Iyo, pighapot kon si Reniel ta. So kadakulaan baga kang mata, halos 20 kilometros more or less, sabi mo tabi si Reniel, ano po? Now, kung makalaog kita duman sa Lal, kung makalaog ining mga lugar diyan sa may First District, Malal, and kung dai man maglaog, expect na diyan sa nakita sa may inner part kan eye wall, so duro-diretso ini, na paros na ini na 100 pira ba yun? 171 to 215. 220. 215 to hanggang doon lang yung ating maximum. Opo. So duro-diretso, talagang duro-diretsong kuro-kuso yan, sabay pa sa uran. Yun nga po, Yan, ito nga po yung ating daladalang peligro ng bagyong si Rolly. Yan, Madaming ulan, malakas ang So we brace for it. Duro-diretso yan. Once nayaon na digdi sa Satuya. Sige tabi, Sir Reniel, kung ikaw ka pang gustong idagdag gali dyan sa Pag-asa, go ahead tabi. So, naman po, dagdag natin, isama ko na rin po yung ibang mga probinsya ng Bicol Region na may nakababala ng tropical cyclone wind signal. At signal na bukod doon sa nabanggit po natin na mga probinsya na nasa number 4 tulad ng Catanduanes, Camarines Norte. Yan, sige. Sarong dial pa. Patapos na si Reniel kan synopsis. Yan, sarong dial na sana. Nawala. Go ahead po. Go ahead, Sir Reniel. Opo. Signal number 3 pa rin po yung natitirang bahagi ng Albay. So, iyan po yung halos dito sa 2nd District and part ng 3rd District. And then yung Burias and Ticao Island, na bahagi ng Masbate. And ganoon din signal number 3 yung Sorsogon. And then nananatili naman na signal number 2 sa ngayon, yung mainland Masbate. So, yun nga po ang ating paalala sa ating palagi natin pinapaalala sa ating mga kababayan sa buong Kabikulan dahil ilang oras na lamang po ang ating hinihintay ay muli inasa natin at tama na sa bahagi ng Bicol Region. Unang-una dyan sa kita natin ng Catanduanes ang kanyang unang pupuntahan at so naway nasa tamang preparasyon na po tayo at nasa mga safety na lugar sa oras ng ito dahil ito na nga po itong mga critical na oras wala na po sa tayo halos magagawa na paghanda sa oras na ito dahil halos di na tayo makakalabas sa mga masunod na oras at asahan po natin yung mga malakas na pag-ulan, malakas na hangin so doble ingat na lamang po maging alert po kayo sa inyong kapaligiran at naway tayo maging ligtas pa rin. So, yan lamang po naman ang aking huling paalala. Mga kababayan. Thank you so much, Sir Reniel. Salamat sa impormasyon at mabuhay kayo dyan sa Pag-asa. Ingat po kayo dyan. Okay, wala naman po naman at magandang umaga po sa inyo, Sir Rio. DZGB Typhoon Rolly Special Coverage. Yan tabi so sakto na bunjing, nasa laog na kita kang critical time. Alas 2 na inin maagahon, sundo dyan na magliwanag insofar as Albay is concerned. Pati naman po siyempre ang Catanduanes, tayon enot na yun na nga yan, pinagkukuso mo yan, kaya na lawas kan bagyong si Rolly. Sige, sandali. Someone is calling sa linya, aramon tatabi kung ano ang katuyuhan kaini. Hello, 873. Good morning, tabi. Sandali, taday nakasak. Yan, hello, good morning po. Good morning, Sir Bio. Yes, oo, si Isay tabi ini. Si Jerry sa Dabdab. Ay, si Kagawad Jerry. Actually, na ba ako na? Expired na ba kita? Oo, sige tabi. Go ahead pa tabi, Kagawad. Nasa duty na sa outpost. Medyo nagusog-gusog naman talaga sa Rambuda sa Paro. Bawa araw ka ng kasbago. Pero gusto ko iklaro naman kay Sir Reniel sa Pag-asa. Opo. Kasi National Disaster Risk Reduction Management Council, nagpalos kitex
na ang Albay baga signal number 4 na. Po. Pero duman sa iya, kita, number 3 pa ba ko? Iyo, arog ka ini tabi, sir, igwa kaya nin porsyon sa Albay na inirarom sana sa signal number 4 depende sa lokasyon asin kan sa iyang proximity sa Bagyo tabi ngunyan. And ang nasa signal number 4 sana sa Albay as of now is ining Rapu-Rapu, Tabaco, Malilipot, Santo Domingo, Malinao, Tiwi, Pulangi, and Libon. The rest kan probinsya ning Albay, signal number 3 over. Okay. Sabay, klarado man ito, ali. Opo. Ta iyon, So, ang Ligaste, number 3. opo, ta iyon naan mo niya ng sistema kan pag-asa, kumbaga, as pighihinguhan ni na mas maging precise sa indang pagtaoning informasyon, ta iba-iba baga ang location niya to in reference sa nagdadangadang na bagyo. Ayo. Yan, Tabi, oho. Sige tabi. Klarado man. Opo. Klarado man, tabi, sir. Opo. Sige tabi, sir. Okay, no problem. Ingat ka mo dyan sa dap-dap tabi, ha? Sige tabi, ingat ka mo dyan. Bueno, yan tabi, ha? Kumusta dyan sa Catanduanes? Kamu dyan sa Catanduanes? Kung igo dyan lamang ning nag-aantabay, tabi sa Catanduanes, apod sa sakuyang linya di telepono, tanganing masabutan taan sa indong sitwasyon dyan. Hello, 1147, good morning tabi. Hello. Yes, good morning tabi. Good morning, tayo. Ano, kumusta tayo sa Rapu-Rapu? Sa Rapu-Rapu, yan. Sa Rapu-Rapu tabi, almost arog bang kainian sa tuya pang namamatian na panahon, pero medyo maiinotsin na duman na maafektaran kan kuso, pero nasa tahaw na kita kan, nasa laog na kita kan teritoryo kan Bagyo tabi. Tabi. So, ang kusong niya tayo, pares mangrari kang sa Katanduan Oo, halos puro pareho tabi yan ta, diit man sa nabagang diferensya niya to sa kilometrahe sa Catanduanes. Sige, tabi. Ayun na po. Salamat, tabi. O, taga-saing ka tabi, sir? Taga-saing ka po? Taga Rapu-Rapu, Albay, tabi. Haing ka ngunya, nyaong ka sa Rapu-Rapu. Tabi. Nagkukusong naman tayo sa mga amparo. Iyo po, tama iyan. Ang sabi kan pag-asa, kamo na sa sinyal numero 4, and kamon harani sa Catanduanes, kamon enot dyan, na magakamati ka itong sukuro-kuso na napang signal number 4, puon ngunyan, sagkod dyan na maagahon tabi, sagkod na pagliwanag, sir. Ano po? Tabi. O, so kumusta na ang sitwasyon dyan ngunyan, an uran, budaan paros? Nagsasabay-sabay tabi ang oran tapos paro. Opo, mga pirang minutos na tabi. Mga pontayng mga alaw na patabi nagpuon. Yan, iyon, nakalaog naman ang gaduman sa projection kan pag-asa. So, ingat-ingat sa natabi ka mo dyan, ha? Tabi. Ano po yan? Ano po yan? Duro-diretso ng uran, Budaparos, Dae? Diretso tayo ang oran tapos paro. Yan, okay. Diretso ang oran nasin paros. Ang explanation kan pag-asa because nasa may perimetro na kita kan mata kan bagyo. Duro-diretso iyan tabi. Kung dai mag-agian mata mismo kan bagyo dyan sa lugar nindo, duro-diretso iyan. Pero kung mag-agi, magkakaigwayanin kalmada na mga kumpirang minutos, pagkatapos maaribada naman iyan. Iyo po. Sige. Anong oras po siya matapos? Mga konsagkod dyan na maaga sa kung pagliwanag, tabi. Tabi. Sige, tabi, ha? Salamat, tabi. Thank you so much. Ingat ka mo dyan. Sige. Si Bonjing na tanay, buhay na buhay.
Maray na aga tabi dyan sa gabos man na para antabay kang 97.1 OK FM. Ini po ang DCGBAM ang sa indong naantabayanan. Sabayan na po ang samuyang broadcast sa padagos na pagtugaygay niya to kan bagyong si Rolly. Sige po, at sa kuyang cellphone number ha, so gusto magpaabot man kan sa indang sitwasyon dyan sa indong lugar, 0961-759-0888 sa smart, 0961-759-0888 dyan sa smart. Sa Globe tabi, sa Globe 0926-0156-020. Yan, sige. Alas 2:43 nin pagkaaga. Ang oras sa continuing coverage kan DCGBA masin kang 97.1 OK FM. Uni po tabi, mag-urerestorya kita. Sandali, igwanin nag-upload sa satuyang linya kan telepono. Aramon ta, sa ayaman na sitwasyon. Hello, 307, marhay na aga tabi. Maray na aga man tabi, sir. Opo, si say tabi ini. Si Kagawad Mark po ini kang Barangay 6 Banyadero. Ay, Kagawad Mark. Ano pang apelyido ni Honorable Kagawad Mark kan Banyadero? Ay, salamat tabi, sir. Ano pang apelyido? Anong kumpleto tabing pangaran? Mark Adiki po. Ay, si Kagawad Mark Adike kan Barangay 6 Banyadero. Good morning. Anong may paglilingkod? On air kita. Sir, ano ko lang po i-announce na sa mga constituents mi po na kung sakali nagtatangog sa imo na ang action center po kang Barangay 6 Banyadero open kung na gusto pa mag-evacuate po di Gisamuya. Action center kang Barangay 6 Banyadero, saan pong eksaktong lugar yan? Barangay 6 Banyadero, Legazpi City tabi, sir. So action center, saan pong lugar dyan sa Indo? Sa may Barangay Hall. Yan, sa Barangay Hall. Gusto sabihin, abrido ang Barangay Hall, siyempre, po? Pa. So gustong mga mag-evacuar, maghagad ni asistensya, abrido, yaraong kamo dyan tabi. Opo, sir. Yaw po ako kagawad. Asin po, may duwa po akong tano din kay ba? Diyan sa Barangay 6, ano ang peligro dyan na pinag-aatubang kasi kung may bagyo tabi? Digdi po sa Barangay 6, sir. Digdi, kabubuldan man po ang samuyang nasasakupan. Balda-baga po sa Matikol, Pinarik, sindigdi po sa may Kampusan to baga. Mo po? Sa Albay Cemetery, oho. Yun po. Yung kabubuldan po, landslide po ang medyo delikado. As in sa baba man po, may mga date man na pagbabaha. Okay, yan. So, igwa man ka mong pinag-evacuar in so far as landslide sa tuyang pinag-urulayan na peligro? Yun po, sir. Sa mga kabubuldan mo po, sir, igwa po kami ki mga evacuees na may mga duman po sa may medyo ligtas na arong. Mga so slab, may maray na mga poste, asin arayo sa peligro, duman po sa kabuldan. So iba po na day na usto po duman, digdi po sa Barangay Hall. Yan, kumbaga sa iba, nakiulakit, ang apod bakan nakiulakit, nakidagos. Yan. Opo, ang iba sa Barangay Hall. Opo. Iyo po, sir. Sa baba man po, sir, digdi sa baba na medyo tigbabaha, digdi po sa Action Center, tapos igwa man po ki mga nag-evacuate, duman sa mga may maray na kaurungan man, digdi po sa may parting baba kang barangay ni. Paano halimbawa makakonektar sa Indo ang mga constituentes man kan sa East Banyadero, mahagad halimbawa aning asistensya sa laog kan sa indong barangay? Kami po, kaya sir, igwa po kami digdiki ini pong cellphone ko, araman kang mga constituents ni po, sir. Tapos, early po, sabi po as warning po ni Mayor Rosal,
na mag-evacuate na po sa mga dapat mag-evacuate. Naglibot naman po kami kusubago pa pong aga sa samuyang mga constituents na tigpaliwanag mi po so mga precautions baga po na dapat po ligtas na sinda bago pa mag-abot ang bagyo. Yan, oho. Di sige tabi kagawad. Salamat man sa pag-antabay sa DCGB. Sagkod niya nasin sa tiwala man po sa DCGB. Tuloy po sir, tagadigdi po si Direk Iyo, Edwin opo. Peralta. Iyo po. Masupog. Sige Batarang tabi. cancer, dahil pili ano. Iyo tabi. Di sige tabi kagawad. Salamat ni Iyo po, Maray. sir. Ingat ka mo Utulong dyan. ko po tabi, Sir Gilayon, sa mga nag-aantabay po na sa barangay, mga taga-barangay 6, Banyadero, na kung bako po ligtas ang sa indang na pipistuhan o ang sa indang kaarungan, igwa po kami ki mga designated evacuation areas, lalong-lalo na po especially digdi po sa Action Center, may iwas pa po digdi, pwede po open pa po para sa inda. Sige. Okay, salamat tabi kagawad. Ingat ka mo dyan sa barangay sa East tabi ha. Sige po, sir. Sige, thank you Siring so mo po much. sa gabos na tatamaan po kang bagyo. Roger, sige tabi. Salamat. Good morning po and more power po sa inyo. Likewise. Someone is calling sa linya. Hello, Maray na aga 264. Nag-beast call lang tabi. Bunchik hindi ba ya? May portion na mina off ini oh. May apod kita. Hello, hello 260. Good morning tabi. Hello po. Yes, good morning tabi. Isay po ini. Good morning, sir. Opo, si Say tabi ini. Si Joseph Villarmino. Yan, si Sir Joseph Villarmino. Taga saan si Sir Joseph na Villarmino? Ito IMS Barrio Tabi. EMS Barrio. Kumusta ang kamugtakan nido dyan sa EMS Barrio Tabi, Sir Joseph? Medyo okay man po, sir. Kaya lang, sir, ura lamang kinagalibot na barangay tsaka Kapitan Digi para kumusta ang mga nasasakupan. Dahil man gayod kay po na gabos ka mo dyan ma-saturate. Ano po? O dahil na mo na kayan tabi. Ano pa ang gusto nindong ipaabot tabi? Dahil man po kasi may mga lugar digi sa muya na arami sa kalog. Siyempre, dahil man kami makasikaso, dahil gusto nilang sa maaraman kung anong nangyari kung nag-evacuate tinda or something na balita ba? Arog kay ni Sir, pag arog kay ning may kalamidad, dahil na magparabarasulan po. Primerong punto yan. Ikadua, kung kamo naka-star sa sarong lugar na aram na nindo ang peligro, halimbawa naka-star kamo sa lugar na nasa kataning kan tigbabaha, dahil na magparahalat abiso, mag-evacuar na. Iyo po ang sistema. Ano tabi? Iya po, sir. O tamang-tama o niyo, nasa laon na kita kang critical period bago lumaog ang kuso kan bagyo tabi, sir, ha? Mag-iringat-ingat na sana. Sige tabi. Thank you so much tabi. 260 Agang-aga pigadali si Kapitan Mario Joseph naman. Huwag na muna tabi ha. Someone is calling on the line. Hello 800 Marhay na aga tabi. Maray na agad tabi. Opo, si Say tabi ini. Ruel po, patanduan ito. Opo, Ruel. Anong kumpletong pangalan ni Sir Ruel kan Catanduanes? Makapot na po yung tapos namin. Opo, Ruel, relax muna tabi. Anong kumpletong pangalan mo? Ruel Tumpak. Ruel Tumpak. Sain ka dyan sa Catanduanes eksakto? Hello, Sir Ruel? Hello. Hello, sain na lugar eksakto ka dyan sa Catanduanes? Ang Karamuran po. Karamuran, okay. Kumusta na ang sitwasyon ikamugtakan kan panahon dyan, over? Kusog na po ang butang ura. Bugso na. Ayun, oho. Pabugso-bugso na ang Uran Buda Paros. Iyo po. Opo, kasuarin, anong oras yan nagpuon tabi? Alaw. Come again? Bandang alauna. Bandang alauna. Yan. Sige, sagkod ko niyan, iyo pa ang sitwasyon dyan tabi sa
Katanduanes sa Karamuran. Po, dire-diretso na yung hangin Buda Paros. Ay, naku, dire-diretso na. So, hangin Buda Paros. Yan, nasa Tahaw ka mo tabi, kan bagyo pa naputol na. Masakit na ang signal duman paano sa Katanduanes. Palusot-lusot na lang ang signal niya to duman. Maski nga ni Kasubago, sa satuyang pakikipaghuron duman sa mga sources niya to, talagang masakit na ang signal duman. Paputol-putol na po, ha? Someone is on the line. Hello, 418. Marahay na aldaw tabi. Hello, good morning, 418. Hello. Hello. Off air ka. May nagapod po sa satuyang linya. Hello, 274. Good morning, tabi. Hello po. Yes, good morning. Si Say tabi ini. Si Christopher Braga po. Christopher Braga. Taga saan ka tabi, Sir Christopher Braga? Rapo-rapo. Rapo-rapo. Sa dyan sa Batan Island, kan Rapo-rapo. Kumusta ang sitwasyon dyan, tabi? Po, makusog na po ang Paros. Tapos ang uran. Nagpon po kaso bagong mga alas 2. Alas 2 nagpuon. Opo. Anong klaseng uran? Sustinido? Ano po? Anong klaseng uran, tabi? Sustinidong uran? Daing puro pundo? Pon po kang kaso bagong alas 2. Doon na po nagpupundo. Yan. Medyo makusog naman ang Paros. Ano so paros? Pabugso-bugso o sustinido man, tabi? May pabugso-bugso po. Yan. So ang uran so talagang sustinido, an paros so pabugso-bugso. Iyo po, iyo po. O sige, ingat tabi ka mo dyan, ha? Ingat tabi ka mo dyan, ha? Salamat po. Sige, thank you so much, tabi. Sa tuyang mga caller dyan, sa Rapo-Rapo, yun na po, makusog man ang uran, ha? Sustinido sa uran, pabugso-bugso, so paros. Someone is on the line. Oh, nag-miss ko lang. Uni tabi, sadali, may tumatawag pa. Hello, good morning, tabi. Good morning, sir. Yes, sir. Si Say tabi ini. Also, dinidictate lang. Come again. Luway-luway lang po. Yes, by Barangay 1. So, kumpletong pangaran mo, tabi, sir? Yes, sir. So, dinidictate Leo. Come again, medyo makas ka sa pagkatara mo. Luway-luway lang po. So, dinidictate Leo po. O, Benito Ecleo. Ano pong may paglilingkod? On air kita sa special program. Parang, lang, Go ahead. suggestion ko lang, sir, parang choppy lang, sir. Choppy. Sige, choppy. Sige po, choppy ang signal natin. Yan, may nagapod tabi sa satuya. Hello, 400. Hello, marahay na aldaw tabi. Okay, good morning. Hello, maura na morning, Sir Teo. Dito kasi sa Barangay Mataanag kang Legazpi City. Barangay Mataanag kan Legazpi. Kumusta ka mo dyan sa Mataanag? Medyo sa ngunyan, medyo naghahabit naman sa tuyang mga pagtara. Hindi dahil nagtusog na bagang uran, tapos may mga pabugso na kitang Paros na pupumasong duro na sa mga still out na ito. Come again, tabi na putol ka, sir? Medyo nagpupusog na bagang uran, tapos may pabugso ng Paros na nag-abot sa tuyang. Iyo. Taan sabi kan Pag-asa, nasa critical lead time na kita, na mamamatian ta na puon ngunyan, sagkod dyan na magliwanag, ining kuso kan bagyo, tamara ni man kita sa may eye wall. Sa may eye wall. Dahil kita malaog nin todo sa mata, mara na kita sa may eye wall kan bagyo tabi, sir. Ay, Roger. So, bali sa Teo ang Santo Domingo, nasalog yan kang signal number 4. Hilingon ta sa record. Santo Domingo, laog siya sa signal number 4, latest bulletin kan Pag-asa, over. Ay, Roger po. So, sige po, dako lang salamat tabi sa informasyon. Opo, sige, ingat tabi ka mo dyan. Salamat man sa tiwala sa DCGB, ha? Ingat ka mo dyan, tabi, sa Mataanag. Okay, thank you very much. Thank you very much.
Iga patabi kitang caller. Hello, 307. Good morning, tabi. Sir, good morning po again. Edi po, kasabago po sa Barangay 6, Banyadero. Opo, si Kagawad. Opo, thank you for recognizing tabi, sir. Ano po ang may paglilingkod giraray Kagawad? Tiga-apot lang po kang sa kuya pong mga pag-iriba digdi, ang status po talaga kang bagyo. Kasabago po, ang sabi mo nasa I-wall po, signal number 3 po kita, sir. Ang oras po ang eksaktong landfall po digita. Ngunyan po kaya digdi sa Muya, medyo may paros-paros na sinadit na paguran. Arog kay ni Kagawad, dai na kita magpara-interes pa kan eksaktong oras kang landfall. Ano po? Ta kita Copy. po, nasa laog na kita kan bagyo, and poon ka subagong alas 2, sundo dyan na maagahon, magliwanag, critical time na ini. Ta dyan na kita makaka-experience kaso raot talaga ning panahon, ta sa mga oras na iyan, nasa periphery kita kan I-wall. Okay, katabi. Yun na tabi. Okay, Ayun sige. po. Sige, tabi Kagawad. Sa duration lang po, mga perang oras po, mag-aagi po sa tuyang Typhoon Rolly. Maghapon iyan, poon gunyan, sagkod dyan na mag-aga, udto, sagkod hapon. Stormy weather tabi kita Kagawad. Sige tabi, sir. Sige. Okay, sige. Sige, diretso kita kan sa tuyang coverage. DZGB Typhoon Rolly Special Coverage. 2 minutos bago magabot ang alas 3 nin pagkaaga. DZGB. Nasa linya si Compadreng Jomar. Aramon taduman sa Premier Distrito Canalbay. Pading Jomar, go, go, go. Good morning. Salamat, Pading Pio. Good morning sa mga paraantapay. Maluya pa man ang paros na namamate ang mediki sa First District, particularmente sa sakuyang lokasyon sa Banwaan kan Malilipot. Dahil pa na haloy hindi pa din na medyo may minaduo na paros, pero bako pa man talaga makusog, maluwa yung pa ini. Kasabay ka ining pag-uran, dahil pa ini nahaloy dahil lang ta kasubago na mga antes mag-alas 2, dahil pa ning paros, uran pa sana. Ngunyan may kasabay-sabay na ini pa din na paros, nahali sa norte ang paros. Haling norte, na rireparo ko haling norte dahil ining tagdo kang tubig sa sagurong nagkibrada pasiring sa south. Gusto mo sabihin, tigtutulak paros ini hali sa norte. Roger, sige. Siguro tama man lang ini dahil ang dirik ang talibong man kan paros kan bagyo counterclockwise. Ini yan nagpapatunay na counterclockwise talaga. Dahil pa man masyadong makadit, pwede ka maglakaw-lakaw sa luwas, kaya pa ang paros, tabako pa man gulpiho noon. Pero sa na-obserbaran tapuon kasubago na some 30 minutes ago is makusog na ini kumparado kasubago. Indikasyon na nagkukusog so paros, nag-iisog man ang bagyo paharani dito sa sakuyang lokasyon. Okay. Uran pa din, bako man makusugon, pero makusog sa tagiste, bako pa man gulpi ang bagsak sa mga oras na ito. Roger, so igwa pa man dyan in supply ng kuryente, Compadreng Jomar? Roger, dahil pang napapundo ang supply ng kuryente, kasi ang internet, kompleto pa sa mga oras na initabi pa din. Yan. So, dahil pa nagpupundo kan supply kan sa expected tabaga pag idangadang kampagyo, mismo ang APEC, voluntaryo nang unang ipundo ang kuryente para makaibitar sa aksidente. Pero sa mga oras na ini, igwa pang supply ang kuryente sa sakuyang lokasyon. Okay, sige. So, yan nga na pa dito, mabalik sa kita taon-taon, obserbaran taan na hiro ang pagbabago kan panahon ligdi sa sakuyang sitwasyon na kinamumugtakan sa Banuan kan Malilipot. Yang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Compadre Jomar. Sitwasyon man duman sa Premier Distrito kan Albay. Typhoon Rolly
Special coverage. Diyan lang po kamo mga parantabay kang DCGB AM asin kang 97.1 OK FM. Magkakaigo muna kita ng station break asin an Horacio Imperata Dispes diretso ang stoyeng special coverage. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 3:05 nin pagkaaga. Good morning man giraray, maski po kita nasa lead critical time na po. Antes na magkuro-kuso mismo ang kusog kan bagyo na mamamatay ang taman digdi sa probinsya ning Albay. Sa pangarang giraray kan sa tuyang bilog na puwersa, nadadangog man kita sa bayan na po sa 97.1 OK FM. Gusto ko okay ka, ini po ang continuing coverage kang DCGB AM in relasyon po kan bagyong si Rolly. Pertinan timo mo dyan, Bunjing. May kapeng mainit-init. Kumusta lamang tabi ka mo dyan? So gabos man na naka-log on, naghihiling sa samuyang webcast tabi. Tatawan mimang kamunin panahon na mabasaan sa indong mga paabot. Piraman dawan mensahe ta dyan, Bunjing. Ang comments ta dyan, ano? Sige. Una sa satuyang mga callers, texters, taod-taod, standby muna yung tumatawag sa cellphone, 260, standby muna tabi, 260, standby muna. Tamay report po ang samuyang pag-iriba, 260 ha yung nasa cellphone, standby muna. Tana sa luwas, may report po si Ans Galero, dagdag na sitwasyon dyan sa palibot. Ans, good morning, please go ahead na. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa mga paraantabay. Sa mga dagdag manyatong impormasyon, nagpapamati naman daw si Bagyong Rolly sa probinsya ng Sorsogon. Yan pinaabot sa DCGB News na impormasyon ni Mr. Dong Mendoza, ang Sorsogon Provincial Information Officer, kung sa insayang sinabi na ngunyan daw sa indang probinsya, nagtatagaura naman nagpapamati naman in paros si Bagyong Rolly. Sigun sa iya, kinagayon na lang daw ta ngunyan na pagkabanggi, maski na nga ngunyan na matanga na nagpapaabot siya ng informasyon sa DCGB News,
Sa iyang sinabi na gabos daw ng mga local DRMO sa indang probinsya na kapag report na sa inda, nagabos na mga vulnerable residents kan na probinsya kan na Sorsogon na kompleto na ang evacuation kasubagong pagkabagi and nagpabot sa nin informasyon na puminatong man sa Pio sa 10,500 Gs na pamilya kaya kung peso inin 42,524 o kaya 42,524 na personahes dyan sa o individual sa probinsya ng Sorsogon ang ipinag-evacuar sa ngunyan na piga antabayan ta ini nga bagyong Rolly. Gun kay Mendoza, nakaantabay man ang sa indang bilog na pwersa sa lokal na gobyerno o kaya sa provincial government kan Sorsogon tangani na maipaabot madigdi sa mga nangangaipo kan informasyon digdi sa probinsya kan Albay ang sitwasyon kan sa indang pagantabay kay bagyong Rolly. So far sa Pio, okay pa man daw dyan sa probinsya ng Sorsogon and Uran and dit pa sa naman na Paros na mamatian man di sa luwas kang sa tuyang kinamumugtakan di sa may Imperial Court nagtataga Uran naman Sir Pio nagtataga Paros naman sa mga oras na ini. Dami Sir Pio mga impormasyon pa Ans Galero, DCGB. Salamat Ans sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. DCGB Typhoon Rolly Special Coverage. Yan, ito po tawag ko ka mo ning ideya kan mga makukusog na bagyong tuminama digdi sa Pilipinas. Yan. Ini po sa mga makukusog inutunta so latest siyempre itong so Yolanda. Yolanda ito. And then ma-dig deeper kita pababa pa sa Yolanda ang tuminama digdi sa Satuya na saro sa makusog is Riming. Nobyembre 26, sundo Disyembre 1 ito na Riming. Ang highest wind speed recorded kayan is 320 kilometers per hour. Riming, sandali, may nagapon sa tuya sa telepono. Hello 973, good morning Tabi. Sir, good morning po. Ay upo, si Say Tabi ini buda taga sain. Taga Santo Domingo Albay po. Ay, Santo Domingo Albay. Anong sitwasyon ngo niyan dyan sa Santo Domingo Albay? Medyo makusog po ang Uran tapos makusog po ang Paros na. Mga pirang oras na po yan. Siguro po nagpoon mga alas 6 pa sana po, makusog na po ang Paros. Yan, oho. Ano ang sistema? Sustinidong kusog kan Paros, Tabi, over? Iya po. Sa Uran naman, Tabi, anong sistema? Sustinidong Uran, over? Sustinid naman po ang Uran. Yan, oho. Ingat-ingat, Tabi, kamuta. Nakalaog ang Santo Domingo sa senyal numero 4 kan bagyong Rolly, Tabi. Ano ha? Ingat ka mo dyan. Iya po, Tabi. Oo. Saan ang eksaktong lugar mo dyan sa Santo Domingo, sir? Hindi po sa may central po, sa may eskwelahan po kan Santo Domingo po. Sa may eskwelahan kan Santo Domingo, ano ang piligrong pigahampang nido dyan? Apera kan siyempre suuran dara kan bagi Buda Paros. Medyo po sa oras po na ngunya, wala naman pong masyadong kaya alam po. Ambot kong sabihon baga ano pang peligro? Igwa ka mo ning ang lugar nindo peligroso sa landslide, flash flood o ano pa Tabi? Ay po kami, halit po kami sa lidong sa Purok Uno po. Hali ka mo sa Lidong Purok Uno ngunyan, nakiulakit ka mo dyan, nakidagos mo na ka mo dyan sa kinamumugtakan nindo ngunyan. Opo, nag-evacuate po kami digdi po sa may central po sa Santo Domingo Albay po. Yan, oho. Ano ang pigdudulagan nindong peligro duman? Apera kang peligro siyempre kan Uran dara kan bagi Buda Paros. Pigdulagan po duman araw po sa pagbaha. Ayun, baha pala na pigdulag. Sige. Kumusta ka mo dyan ngunyan sa central? Ang mga kasarabay mong evacuees, ang sitwasyon nindo? Medyo okay naman po. Nag-aandam lang po kami, medyo makusog po daw ang bagyong maabot mo na kaya ay. Iyo po, and yan, sa maagahon, taod-taod, sagkod na magliwanag, iyon ang critical period Tabi. Poon mo niya na alas 2, sundo dyan na maagahon Tabi. Mga pirang oras po daw Tabi ang Aren, Tabi? Mga pirang oras daw po ang po kang bagyo ta. Iyo na po yan. Poon ko yan. Ma-deteriorar na iyan. Sagkod na dyan na aga, Tabi, and sagkod na mga early na udto, Tabi, over. Okay po. Sige, Tabi. Ingat po ha. Ingat. Salamat sa tiwala sa DCGB.
sige po. Salamat. Sige, thank you so much. So, yan. Diyan sa mga taga Santo Domingo, ingat ka mo dyan, tabi man. Nasa sinyal numero 4 ang Santo Domingo niyan. Ano po, itong mga bagyong pinag-iistorya ko sa Indo, Suriming, ang international name kayan, Durian. Tuminama ito, digdi sa Kabikulan, Disyembre 26, November 26, sundo Disyembre 1, sa peryodong iyan. Ang paros niya is 320 kilometers per hour. Highest wind speed recorded. Then, pababa na kita, susining, Oktubre 11, sundo 15 ini, 1970, 275 kilometers per hour ang packing winds kayan. Sus Mario Joseph naman ano. Hello, good morning Tabi 672. Good morning. Yes, opo, si say Tabi ini. Jeffrey po. Jeffrey, taga sa si Sir Jeffrey. Hindi lang po sa UWAS, sir. Sa UWAS. UWAS, 3rd District. Kumusta ka mo dyan sa UWAS Tabi, Jeffrey? Medyo mauran-uran na rin, sir. Tapos medyo may paros-paros na yun na kabit. Eksaktong lugar mo sa UWAS, Sir Jeffrey? Del Rosario po, sir. Yan, Del Rosario. Mauran-uran na, Buda may paros. Anong klase pong pag-uuran? Sostenido? Opo, sir. Ako po may isang masasad na maray. Yan, pero diretso. Opo. Poon anong oras Tabi yan? Kasi bago po, sir, mga around 1 o'clock. Naku, maduwang oras po ko mas menos na. Opo. So paros Tabi, anong sistema? Diretso man o papurupundo? Papurupundo pa man, sir. O pero makusog na? Day pa man po, sir. Day pa. Day pa. Basta suuran sa medyo makusog-kusog na sustenido. Opo. Yan, sige, ingat ka mo dyan Tabi ha, sa inyong lugar. Anong signal na sa sir, sir, sa 3rd District, sakop na kang signal number 4? Sa 3rd District, ang sakob lang kang sinyal numero 4, Pulangi and Libon. So, dahil naunambitan, 3 iyan Tabi, over. Opo. Yan. Sir, salamat. Sige. Salamat tayo, sir, ha? Ingat man Tabi, ingat. Salamat po sa pagtawin doon ng informasyon. Sir, salamat po. Opo, sige Tabi. Salamat din Maray, ingat man. Taga-uwas, so nagapo sa tuya. Sa uwas, nag-uuran na da sustenido, pero ang paros, bako pang masyado. Paputol-putol pa ang paros da Tabi, pabugso-bugso. Pagkatapos kang sining, may tumatawag sa tuyang cellphone. Sige po, yan, may nag-upod sa tuya, nag-upod. Aramon ta kung taga sa inini, budang sitwasyon ninda. Hello, marhay na aga Tabi, 484. Good morning. Hello, good morning, 484. Hello. Okay, sige, puputulin natin. Maluyan signal, ano? Tawag ka na lang 484 kung igwa Tabi ka ning gusto mo na ipaabot. Sitwasyon yan sa Indo. Sige, sandali. Someone is calling sa linya. Nag-miss ko lang. Eto pa. Alas 3:15 na po nin pagkaaga. Diretso muna kita kan istorya pa dyan. Continuing coverage kan DCGB. Nakalinya si Ans Tabi. Sige, sandali muna. Naputol na muna. Sige, sandali. May tawag tayo sa telepono. Hello, 484. Good morning. Hello, sir. Good morning. Opo, taga sa Tabi ini. Bako. Si Say po ang pangaran. Dante Borseles po. Come again. Dante Borseles. Dante Borseles. Sa ka mo dyan sa Tabaco City. Nandito po ako naka-check-in sa Amigos Hotel dyan sa Tabaco. Kumusta ang sitwasyon kan panahon dyan? Nagbumbo na. Pabugso-bugso. Malugyan. Opo, pabugso-bugsoan arin. Uran o paros? Sabay ang orang mula paros. Ay, sabay-sabay na. Kasuarin pa po Tabi, nagpoon na arog ka na sitwasyon. Alauna po. Ay, alao na. So tama yung pigasabi kan pag-asa, no? Ang Tabaco, nakalaog ka mo Tabi sa sinyal numero 4 kan bagyong Rolly. Naka-monitor po ako. Anong number po mo sa smart? Pwede magan po. Ay, so number ko sa smart is 0. May ballpen ka Tabi dyan, sir. Yan, sige. Kung nagdadangog ka, pinutol na masurat na ito. So taga-Tabaco na nag-upload, ang smart number ko Tabi, budas iba pang gustong maaraman ng smart number ko,
0961 759 0888. That's 0961 759 0888. Yan ang sa kuya pong number sa smart. Ano po? Okay, yan ang sa kuya smart number sa mga gusto magpaabot maning informasyon sa tuyang continuing coverage. Ngunyan pong aga. Sandali, igwang nag-upload sa telepono. May nag-upload. Ito po, 6035. 6035, Marhay na Aldaw Tabe. Good morning, sir. Ay, opo, good morning. Taga sa Tabe ini. Malik, sir. Kamalig, ano pong pangaran mo, Tabe? Aaron Fernandez po, sir. Renel Bulaños, tama po ba? Please po, sir. Opo, sige, anong sitwasyon, Tabe, nindo dyan? Ay, dito, sir. Tigbumahin pa kami. Para sa tabi, sir. Come again? Ito para sa po kami dito, sir. Dito pa puro bukso na. Ay, oho, paburubog so ng anong paros, makusog na po na paros yan? Medyo ano lang. Kung pa man sa tabi, sir. Oho, yan. Anong oras nagpo nangarong ka na sitwasyon, Tabe? Alas 3:30 po, sir. Mga alas 2:30. Suoran, kumusta? Pabukso man po, sir. Sige, pabugso-bugso. So, ang Kamalig, sinyal numero 3, Tabe kita. Kamalig kasabay ang Ligaspi, Tabe. Iya po, sir. Sige. Ingat, Tabe, ha. Ingat. Salamat sa tiwala sa DCGB. Sige, salamat po. Sige, yan. Kamalig. May Kamalig kitang caller, may tabako, and may igwa nga nin uwas na nag-apo sa tuya. Meron pang isa. Hello, 343, Marhay na Aldaw Tabe. Hello. Hello, Marinaldo po. Opo, si Say Tabe ini. Si Ricardo Canbitano. Ay, si Madam Helen Aicardo Canbitano. Kumusta ang sitwasyon dyan? Mahapot lang tabi ako, sir. Kung kumusta po naman sa parting San Miguel. Tugang ko kaya po sa Rawi San Miguel. Sige, tama. Kung may nag-antabay na taga Rawis kan San Miguel Island, ano po? Opo. Maki-apodig di sa muya sa programa ta sisay po ang tugang muduman. Erlinda Borbor Paa. Erlinda Borbor Paa. Opo. Sige, yan. Kung nag-aantabay-tabi yan, pwede sindang mag-upload sa sakuya ngunyan sa programa. Ang smart number ko, 0961 759 0888. Sa smart. Sa Globe, 0926 0156 020. Mag-upload sila tanganing madangugman ang kamugtakan ni Daduman Tabi, Madam. Ano po? Opo. Salamat. Sige, welcome Tabi. Salamat man sa tiwala sa DCGB. Salamat po. Ingat ka mo, Tabi, dyan sa Bitano. Buhay na buhay ang mga parantabay niya to igo kitang uwas, igo ang Kamalig, igo ang tabako, igo ang Ligaspi, Marhay na Aga Tabi 531. Good morning po. Yes, good morning. Si Isay Tabi ini. Si James Carullo po. Si James Arroyo. Carullo po, Carullo. Carullo, taga sain si Sir James Carullo Tabe. Ligaw City po. Ligaw City, kumusta ka mo dyan sa Ligaw? Igba naman po ki padi-ipit na paguran, Buda Paros. Yan, pero bako pang masyadong makusugon ta padiit-diit sa oran Buda Paros. Ano po? Iyo po. Yan, sige, ingat ka mo dyan. Sinyal numero 3, ang Ligaw Tabe sa Bagyong Rolly. Ingat man po kamo, sir. Thank you po. Sige. Salamat din Maray sa tiwala sa DCGB. May taga-Ligaw kita, may taga-Uwas, may taga-Ginubatan, taga-Tabako, Ligaspi. Andali, meron pang tumatawag. Hello, 854, good morning. Good morning, 854. Hello. Nako, nag-testing lang.
Nagtesting lang kung dai madadangog subusis niya. Dai man ang ganda dangog subusis mo. Ano tabi, Yan, pagkatapos, ang saro pa sa pinakamakusog na bagyong uminagi sa Satuya, pagkatapos kang riming, itong surusing. Yan. Oktubre 30, sundo November 4, ang periodo kan pag-agi kayan. 260 kilometers per hour man, so packing winds kayan. Sige, may apod pa kita. Hello, 759. Hello, good morning. Good morning po, Sir Pio. Yes, isay tabi ini. Dili po yun sa Pilar. Pilar Sorsogon. Kumusta ang kamugtakan niyo dyan sa Pilar Sorsogon? Nagtaga-uran-uran naman tabi. Anong klaseng uran? Makusog o sustenido o padiit-diit? Padi-diit naman sa tabi. Then, tapos ang paros, pabugso-bugso man sana. Ayan, pabugso-bugso. Tapos, ako, Sir, kung anong sinkal ng Sorsogon. Ang Sorsogon is, sinyal numero 3 ang Sorsogon. Salamat tabi, Sir. Sige po. Sige, sandali. May message sa kuya, si Sir Jun Dalida, kan pag-asa mismo duman sa Metro Manila. Yan. May I call? I'm on board po. On board po ako niyaw. Sandali, yung tumatawag, dali po muna po. Ako now po. Salamat po. Sige, kaulayon ta, si Sir Jun Dalida, kan pag-asa, kung mag-signify ini, na makahuron ta, ngunya na pagkaaga, Sandali, may apod kita sa telepono. Hello, 680, good morning, tabi. Hello, good morning po. Opo, si Say po ini. Si Jess po sa Tabaco. Ay, si Jess kan Tabaco. Saan ka dyan sa Tabaco, Sir Jess? Sa Salvacion Tabi. Salvacion kan Tabaco. Kumusta ang sitwasyon nito dyan sa Salvacion kan Tabaco? Makusog na ang paros. Kaya lang gusto ko lang po ipaaram sa endo na paki-check sa pag-asa. Nagkari signal number 5 na po kita. Iyo nga nita, o yan, may message ko, si Sir Jun Dalida, sandali ta, ining sa iyang message, pighihiling ko ha, sandali muna, hihilingon ta, okay. Yan, salamat pong maray ha, salamat pong maray. Yun man lang po. Sige, salamat thank you. Signal number 5, ito po, Catanduanes, Eastern Samar, and Albay. Signal number 4, Camarines Norte, rest of Camarines Sur, Sorsogon, Ticao Island, and Burias. Signal number 3, Masbate. Sige, sandali po na, i-decline ko muna ining apod na initabi. Aapodan ko si Sir Jun Dalida ha. Baka lamang makuang kita. Nag-message si Sir Jun Dalida. Ito po, sabi ni Sir Jun Dalida sa sayang official na mensahe, as of 2:30 a.m. November 1, halos maglalandfall na sa Catanduanes. Almost 25 kilometers away na lang from Catanduanes. Super typhoon intensity. Maximum wind 250 kilometers per hour. Gustiness 285 kilometers per hour. Moving west-southwest, speed 25 kilometers per hour. Nako, yan na po ha. Itinaas na ang sinyal numero 5 por dahil sa sitwasyon na ayan tabi. Kaya apunan ko muna ang pag-asa. Andali muna, 686. Andali muna tabi. Please, 686, sandali muna. Taapunan tan pag-asa. Tao yan na po, super typhoon ang kategory kaining bagyo. Yan, nagre-ring ang pag-asa, Legazpi. Itinaas na sa sinyal numero 5. Yan. Ining sa tuyang bagyong ngunyan, ha? Nagre-ring po ang pag-asa. Nagkapirang minuto, 2:30 ka subago. Mantang kita tabi didiskutir kan mga istorya, ha? Yan. Super typhoon ang kategory. Hello, good morning pag-asa. Si Pio po, kan DCGB. Yes, good morning po, Sir Pio. Ay, Sir Reniel, may informasyon sa muya, hali kay Sir Jun Dalida, pipaabot pa lang, pinag-classify na super typhoon ining bagyong si Rolly tabi, Sir Reniel. Opo, yun nga po ang
ano natin na latest information na na-receive din na isa ng isang super typhoon category na. Opo. Yung complete on detalye po nito is mamaya namang mapapasama mamaya alas 5. Opo. Kumbaga, inaano na lang na posibleng mamayang susunod na issuance ay itaas na po sa signal number 5 yung Catanduanes, Eastern Camarines Sur, and Albay. Hindi, dito sa message mismo ni Sir June Dalida, ito po babasahin ko po in toto, as of 2:30 a.m. November 1, 2020 ito halos maglalandfall na sa Catanduanes. Almost 25 kilometers away na lang from Catanduanes. Super typhoon intensity, maximum wind and gust 230 kilometers per hour to 285 kilometers per hour. Movement niya west-southwest at 25 kilometers per hour. Signal number 5, Catanduanes, Eastern Samar and Albay. Buong Albay na po to, sir, Buong Albay na. Ayun. And signal number 4, Cam Norte, rest of Cam Sur, Sorsogon. Magkakaroon po ng amendment. Hintayin na po namin yung amendment na ipapalabas ng aming central office. Opo, meron lang yan. Nasa intermediate na tayong oras alas 5. Yan. So, magkakaroon po ng amendment, intermediate issuance ng bulletin. Ay, opo. Sige. Copy, sir. Sige. At tatawagan ko na si Sir June. Nag-signify pa din daw siyang magpapalabas ng informasyon po. Sir po? Opo. Sige, thank you so much, Sir Reniel. Maraming salamat po. Sige po. Sige po. Sige. Yan. Yan, nag-signify po si Sir June Dalida ng Pag-asa Metro Manila. Apudanta, standby tabi ka mo mga parantabay. Apudanta mismo, si Sir June Dalida kan Pag-asa Manila. No less than. Direkta na po kita duman sa Pag-asa sa Manila kay Sir June Dalida. Po? Yan, nagre-ring na po ang cellphone ni Sir June Dalida at this point in time, 3:30. Sir June, good morning! Good morning, Tio. Good morning. Yes, salamat sa oras at talagang andyan ka po. Nakatugay dito para sa amin sa mga Bicolano, Sir June. Yes, Pio. Thank you din. At itong latest natin sa bagyong Rolly, naging super typhoon na siya as of 3 a.m. Na issuance namin ay magiging super typhoon na itong si Rolly na may lakas na hangin sa sentro at 230 kilometers with gusty winds of 285 kilometers per hour, moving west-southwest pa rin at 25 kilometers per hour. Halos nandirian na siya sa mismong Catanduanes sa Tio, kaya ang signal number 5 ay itinaas na natin dito sa may Catanduanes, Camarines Norte, Sur, Catanduanes, ulitin ko Catanduanes, Eastern Cam Sur and Albay. Then ang number 4 ay Cam Norte, itong rest of Cam Sur, itong northern portion of Albay. Northern portion of Albay, Hikaw and Burias Island at Sorsogon. Ang number 3 ay ang Masbate, Pio, as of this time. At halos ang mata ng bagyo ay nandirito na sa may tapat halos ng Catanduanes. I'm calling our people in Catanduanes, hindi na natin makakontak, Pio, at this time. So ito na po yung latest natin. Halos talagang lumakas palalo itong si Typhoon Rolly at as of this time ay naging super typhoon na siya, Pio. Opo. So unahin natin, lumakas ito, super typhoon na, ang dala niya ng hangin is 230 kilometers per hour and may bugso na 280 kilometers per hour, Sir June. Yes, tama ka dyan, Pio. Opo. And ang distansya ngayon ng mata, sentro ng bagyo, si Rolly is halos sa ilang kilometro na lang siya sa... Kaninang 2 a.m. halos 25 kilometers na siya. Oo. So 3 o'clock ngayon halos ito na
no, medyo tinitingnan na namin sa ay halos umahalik na siya rito sa area. At of course, hindi pa natin masasabi na naglandfall. So anytime ay maglalandfall na, Pio, dito sa may Catanduanes mismo. Yan, pag sinabi kasi nating landfall, yung matayan. Pero ngayon, binabayo na sila doon ng katawan ng bagyo. Yes, tama yan. Halos ang ano na natin ay talagang malalakas at malakas na hangin at ulan ang tumatama na ngayon Pio sa kanila. Nako, may God save them, Sir Jun. Hindi to basta-basta. Super typhoon ang tumatama ngayon sa Catanduanes. And yung sentro ng bagyo ay matatapat sa kanila mamaya pa. Pero yung sentro, medyo kalmado yon. Pero ngayon, binabayo na sila ng katawan ng bagyong yan. Yes, tama yan, Pio, as of this time. At makikita natin dito sa ating satellite pic na nabigay ko rin sa iyo na halos kulay pula na ang itong parating na yung kabuuan itong si Super Typhoon Rolly, Pio. Opo. Now, pag galing yan sa Catanduanes, saan ang direction considering yung west-southwest niyang heading, Sir Jun? Makikita natin dito halos nag-westward na siya at sabi nga natin after ng Catanduanes ay itong Cam Sur and Cam Norte ang kanyang tatahakin, no, habang ito ay magbabago na ng direksyon papunta na ito sa may probinsya ng Quezon area. Ngunit of course halos ang buong Kabikulan ay talagang nakakaranas nitong malalakas na hangin na halos malapit na rito sa sa mata ng bagyo, Bombo. Yes. Si Pio, opo. So, Sir Jun, ganito po ang nakikita ninyo diyan after na yung mata ng bagyo at yung katawan ng bagyo dumaan sa Catanduanes, meron ng projection kayo na magwe-westward na po ito. Yes, tama yan. Dito pa lang ngayon at hindi pa natin at pinafinalize pa. Pero yan ang halos na nakikita na natin dito sa movement nitong si Super Typhoon Rolly, Pio. Opo. Naging interesado ako dyan, Sir Jun, kasi meron yan ng epekto insofar as yung intensity tatama naman sa amin dito sa Albay kung mag-westward siya, kung mag-westward talaga, Sir Jun. Yes, tama yan, Pio. Pero as of this time, ang northern portion ng Albay ang halos nakakaranas nito diyan sa malapit sa sentro ng bagyo, Pio. Opo. Halimbawa, mag-westward siya, Sir John, i-consider natin yung yung kabuuan niya na ilang kilometro po yung kabilugan ngayon ng bagyo, yung kabuuan. Yes, halos ganun pa rin, Pio. Halos ganun pa rin. Nasa 400 to 450 kilometers ang kanyang diametro at sabi ko nga halos hanggang summer ay umaabot itong pinaka-outer band niya sa nakikita natin dito sa satellite radio. Okay, so balikan natin yung posibleng epekto nito kung mag-westward insofar as Albay is concerned. Pwedeng nasa teritoryo pa rin tayo ng bagyo, halimbawa mag-westward to after Catanduanes landfall. Yes, oo. Tama yan. Ayun. Halos nasa northern portion kaya talagang tatamaan pa rin niya ang eastern pag westward siya ang eastern part ng Cam Sur at of course itong Cam Norte na ang susunod. Opo. So pag mag-westward, yung medyo mapapalayo-layo ng konti sa Albay yung katawan ng bagyo? Pio, pag tama nito, medyo hihina ito, no? Kasi magkakaroon na ng interaction sa landmass. So, baka halos ang pinakamatindi ay ang Catanduanes. And then, pag landfall nito nga, sabi natin ay hihina, ini-expect natin pong hihina. At of course, yung sa may northern portion nitong si Albay, ang natin ay yun ang sinasabi natin susunod na tatamaan. Ngunit hindi masyadong medyo mas mahina siya kaysa tumama doon sa Catanduanes area, Pio. At dyan sa may mismong Legazpi ay hindi pa tayo masyadong tumatama. Dahil sabi nga natin sa northern part tumatama, sa northern portion ng gagaling ang
hangin at ang diyan sa Legazpi inland na halos, no? Ang tinatamaan talaga nito ay northern part ng Albay. itong Daet, no? Daet, Daet. at saka itong Kamsur at of course itong northern portion nga ng Albay at ang itong sentro nga ay ang Catanduanes. Ayun, opo. Kasi kung magdadiretso yung west-southwest niya, Sir John, talagang bumubulusok sa pababa and yung malaking bahagi ng bagyo dadaan sa Albay kung mag-west-southwest. Now, kung mag-westward siya, parang kakambyada pataas, malilibre ng konti yung Albay. Ano po? Yes, tama yan, tama, Pio. At pinakikita natin ngayon sa animation. Yan, naku. So may indication, although hindi pa natin sinasabi na final ito, may indication na mag-westward siya after na yung sentro ng bagyo tumama sa Catanduanes. Ano po? Yes, tama yan, Pio. Naku, we pray harder. Una, para sa mga taga-Catanduanes na binabakbakan ngayon ng super typhoon, and we pray harder na mag-westward siya, malibre-libre yung Albay sa lalong mas pagpasok sa katawan ng bagyo, Sir Jun. Okay, sige. Thank you. Opo, sige. Thank you so much. Natin, ha? Opo. At, medyo busy kami ngayon. Yes, opo. At tinatano pa namin ang sentro talaga. Thank you. Sige. Salamat sa pag-antabay. Pio, ha? Opo, ingat. Okay, mga tugang yan po, fresh, mainit-init pa tabi, na impormasyon, direkta hali duman sa Pag-asa Manila, may indikasyon na magwe-westward after na tumama ang tahaw kan bagyo sa Catanduanes. Pero, ipangadji niya to, dyan sa Catanduanes, kung may nagaantabay tabi, tatamaan ka mo yan dyan, kan lawas na kan bagyo na super typhoon na angaran Rolly. Please, kung igaw patabi dyan i-contact sa Catanduanes, makiapod man tabi, dyan sa Catanduanes, makiapod man tabi, hello, marhay na aga tabi, 092, May nga man po. Opo, si Say tabi ini. Si Angie po ng Alcalas. Ang ano na po, signal number 5 na po ba kita? Yes, ang Albay is signal number 5 tabi Okay. Po, makusugo na po ang uran digdi sa mo, budang paro. sa Alcala, Candaraga. Opo, sir. O iyo, tana sa signal number 5 na kita tabi. Iyo po. Sige tabi. Sige tabi. Okay. Yan. Basta iyon ang sabi ni Sir John, ang Albay, Catanduanes, eastern portion kang Camarines Sur, signal number 5 na tabi. Ano po? Sandali. Hello, good morning, 609. Hello, good morning. Opo, si Say tabi.